Já, sæl og verið velkomin aftur. Þetta var sturlaði leikur 10 og seconds ég vona að remaining. næsti verður þannig líka. Svona spennandi og 5 seconds áhugaverður, remaining. skal ég allan að segja. Já, við erum með góðan gest líka í Dire team ban. Landir, Ágúst, sælir. Sæli, gaman að vera með ykkur einn dag. Já, sömulegis. Rím verðast alltaf kreist át sigurinn sama hvað. Vonandi gerist ekki þetta skiptið og fáum aðeins fleiri leiki. Sjá hvað gerist. Mér fannst draftið hjá TD að vera efnilegt í síðasta leik. Þeir hefðu klárlega getað tekið alveg leikinn, myndi ég segja, sko. Vandaði samt þetta furry element, sko. Finnst mér. Ég sammála. Er það ekki? Mér finnst Nagan var ekki rosalega góð hluti. Hún var að svona... Moisvar, sko, hann getur greitt teamfights. I wanted to say Hann er that. humble og segir hann ger ekki neitt. Nei. En svo einhvern veginn bara ítur hann eitt taka og breytir öllu, sko. Prepare for Hann battle. var mjög duglegur einmitt að bara hoppa inn þegar liðið hans var í vandræðum. Bara söng, hann er náttúrulega líka söngveri, sko. Þannig að þetta er alveg á við. Já, já. Hann er í kór. Hann er í kór, sko. Langar að heyra að syngja. Hann syngur örgulega vel. Svo er hann líka svæfingalæknir. Ég trúi því. Svæfir með söngnum sínum og svæfir á eldri tætan og svona. Það er endilega svæðið mig gott. Það er líka gaman að sjá þessa nýja hluti eftir hennan patch, sko. Já. Og greinilega Rím eru búin að pikka upp hvað er gott, eða allan að betra Já, á þessum hitjum, sko. er Trumpi búinn að greina þetta í draslega? Örugglega, hann er búin að Það er búið að fara í sund og já, allavega. drekka nóg á monstrum og sitja yfir dot of notes og svona. Nei, maður þarf ekki að vita allt, maður þarf bara svona finna ákveðna hluti og líka bara sem að maður er comfortable á, þú veist, hetjur sem að maður þekkir ef að þær fá einhver smá buff. Já, þetta kom náttúrulega svolítið seint í mótin, þannig að menn fara alveg ekki að breyta alveg þessu. Ég held að það sé mjög mikilvægt að halda sig svona við smá comfort, þú veist, ekki að vera að fara, já, heyrðu, það var breytt þessu sem að ég er ekki að spila í 6 mánuði. Einmitt. Þurfum að, Ég veldi einmitt fyrir mig hvort að betra þetta hafi verið eitthvað nýtt eða hvað. Ekki fyrir hann, sko. já, Hann er góður battrætti spilari, en Það er gott buff núna allavega. já, það er alveg rosalega. en hann er kannski ekki búinn að spila battinn mikið Nei, kannski ekki. undanfarið, en Nei. þetta er samt svona hetja sem að, þú veist, hann er alveg bara með rosalega, þarna, Einmitt. hvað maður að segja, reynslu á. Vingljótur á þessar hetju. Það verður komið með eitt bann. Eigum við að Draftið fá komið. draft hérna fyrir framan okkur? Já, eða hvernig er það drengir í production? En allan við getum hort hérna fyrir aftan okkur. Það er verið að, sjá, er ekki bara, þetta eru nákvæmlega sömu bönn held ég Jú. voru síðast. Já. Og Rím eru núna í Dire, þau völdu Radiant Já. síðast, sagði ég. Maður ekki sjá, hver er, ég held að Rím hafi líka verið first pick síðast. Þannig að þetta er bara eins nema sætin breytast. Já. Það ekki? Það Legion fekk náttúrulega hellingsbuff. Já. Meðan á sem er alveg Shieldin. ruglu. Hvað fekk Timber aftur? Það var Fékk eitthvað sjakram, eitthvað nýtt Já, sjakram. Já, hann sem- nýja sakram. sem þarna, slóar mjög meira. sérstakt. Já. Og á Chain sem splinterar og eitthvað svoleiðis. Já, svo hann er líka hann strength þetta og Já, hann er ekki Ó, lengur. ok. Þetta er Bara eitthvað svo, skrítið. var ennþá að catch up, sko. En þeir greinlega sjá að hann sé ofsterkur. Já, það er bara doktor. Doktor var alveg ignoraður í síðasta drafti. Þeir fóru frekar í disruptor á TD-inu. Mig grunar að þeir hafi valið disruptorinn yfir Witch-doktorinn út af því að það var Naga, það var búið að peka Nögu og Naga disruptorinn er alltaf rosalega gott kombo og Arnar líka er disruptor spilari líka, skilur, þannig að þetta var svona smá blockpick, myndi ég halda að hafi verið á þeim. Arnar er rosalegur. Hann er með gott game sense. Ég held að þetta séu öll sömu bönnin hjá TD. Nei. Bygginn er klukkan. Við fáum Bygginn, nei. Ok, ég vildi að þetta væri bygginn er klukkan. Já. En þetta er líka. I've a mind like a steel trap, Vanur and the að ferja á physique bygginu. to go with it. Eina ástæður ég er í mínu ranki. Við fáum vissu Potter með þessum klokk. Hvað breyttist með henni? I'm not ready. Dogs. Já. Þeir eru svona með stærra range núna og þú getur labið þá og þeir Og þeir kastast skjótast. áfram. Já. Það er Svolítið ein... skemmtilegt The interaction. turtle wins the race. Mm, Nei.
Nei, það var svona stærsta sem ég tók úr þessum breytingum, sko. Jú, ég hef húka vini til þín eða eitthvað. Jú, eða semst ef þú húka vin, þá er minna cooldown á húkinum og svo leiðis. Og var ekki AOE I'm stand. mechanically good for the gadget. Heyrðu, taka Disruptor aftur. Það Er hann ekki bara enda sterkur Disruptorinn? Jú. Það var óþolandi með glimpsinu sínu og últíðunum. Hann er líka bara góður á móti klukkunni. sérstaklega, já. Getur sloppið frá því sjálfur svona þægilega. Þessi blessa bjarnagrifja sem maður býr til er óþolandi. Það kemst ekki neitt. Það er líka, þú veist, svolítið náttúrulegt fyrir supporta þegar maður er á móti klökk. Maður fyrir bara í forstaff sem er alveg mjög þægilegt fyrir forstaffa, sko. Það er bara... Spurning hvort það sé verra núna og það er einsið á Cox er herra, eða meira. Já, það getur verið. En samt svona... Svo er líka spurning, sko, þegar nú er Disruptor komið með einhvern nýjan passu sem að, sko, nokkar óvinnum frá sér þegar þeir gera damage á hann. Ég veit ekki alveg hvernig það virkar með Cox, hvort að þú skjóti fólki út, sko, en það er líka eitthvað. Er það annað sem hann þarf að velja í byrjun? Nei, ég held hann þarf ekki að velja það, Hvað hann heitir bara fær þetta það. aftur? Þetta er innate, það heitir Já, facet. innate, já. Og svo er hitt þarna... Hvað heitir það þegar þú velur á milli? Facets. Facets, já. Og velur það. En þá catch up. Já, Nýrpads. allt glænýtt. Og Jugger. Já. Hann er búinn að koma mjög sterkur líka með Jugger er rosalega öflug heitir núna. Róbert hefur eitthvað verið að spila hana. Já. Það er áhverð bygg. Nei, bann segir ég. Hann er bara mjög sterkur í höfuðið, Já. ég held að það sé ekkert svona respektbann eða neitt. Ég held að Axin og Juggin sé bæði bara svona, þetta er bara ruglsterk hetja í patchinum. Algjörlega. Og jú, allir spilar Ax og Robert spilar Jugg, þannig að fínt að banna það. Það er þægilegt. Núna sjáum við næstu picks og þá fáum við svolítið að sjá í hvað áttu vilja fara, sko. Ég sá að síðasta rým var mjög mikið með control. Þú veist, mikið af hitjum sem eru að displacea aðrar hitjur eða stunna eða silence eða sleep, sko. Það er mjög mikið bara að stjórna hvernig teamfights fara. Einmitt. Ekki pick. Það er Razor, ok. Razor early. Ok. Ég sá eitt flott kombo daginn með Razor og Grimstroke. Mhm. Razor er með facet þar sem þú getur stólið frá 2 hitjum damage Já, ok. og síðan er þetta Með Link? með Link, já. Hvernig virkar það? Þannig að þú bara velur eina hitju og síðan er automatic valið aðra hitju og tekur damage frá þeim báðum. Ok, ég skil. Og síðan er þetta með Grimstroke líka, þannig að þú farið quadruple, skilja. Ykkur úr báðum, já. Það er þetta. Já, eða einmitt 4 ef Já. það hittir þannig á. Já, Ok, já. ég skil. Ég pekka Tiny og CM. Ok. Ég held að á rím Tiny er núna orðin, sko, út af nýju breytingum á Tiny. Þetta er orðin núna flex á öll leinin, sko. Þannig að Já. Trummy getur spilað hann á miðunni, Atli hefur alveg verið að spila hann offlane og Curry er alveg möguleiki líka. Er allar konin gott teamfight núna í rím sem er helviti Gabenlicious, myndi ég segja. Einmitt, mjög rétt. Supportarnir eru báðir komnir á rím, ok, þannig að eða svona, já. Þetta er að öllum líkindum support-dúoð hjá þeim. Við höfum ekki séð Crystalmaiden oft í deildinni. Nei, hún fekk nú held ég sterk buff, er ég nokkuð vissum. Hún fekk einhverja breytingu á remnantinu sínum Já, getur direktaðunum eða eitthvað Já, svoleiðis. getur valið hvert þú ferð með sjaldinu. Já, ég held, hún fekk hún ekki líka cast range á eitt af innatornum sínum, eitthvað svolítið. Jú, Cast range á... akkurat. Það er náttúrulega Eitthvað alltaf bila kastreins. Það er að taka sinn tíma að velja Já, núna. örugglega veit svo. ég. Já. En hvað fannst ykkur annars hennar Pats? Hann er skemmtileg, sko. Finnst eins og menn hafa rannsið jákvæði gagnvart honum? Já. Sérstaklega pro-playerar? Ég held að þetta sé líka bara eitthvað nýtt. Við erum búin að vera með svolítið lengi að sömu svona, Já. fannst mér. Já. Þannig að þetta er eitthvað nýtt og skemmtilegt. En ég er ánægður að þeir tóku svona meira hero focus og ekki itemir líka. Já, bara eitt í einu. Það hefði verið aðeins svo mikið kaos. Já, Eða map Frekar að byrja já, á hetjum og svo item eftir á eða eitthvað svoleiðis. það er samanlega. Og hint Það sem ég fíla líka rosalega mikið er að þú veist, já, tölum White Spirit fyrst. Þessi hetja er líka, held ég, Hún er super sterk sterk, hún er núna. með mjög hátt win rate. Svona, bara cross all pubs. Já, shieldin hennar fekk þarna gott buff. Já, hann velur, held ég, á milli
hann getur annarkvort fengið skjöld frá öllu magic damage en þá er það bara physical eða þá að skjöldurinn núna fyrir öll sources, eða ekki eitthvað svoleiðis. Jú, það passar. Og svo líka innate-in hans, ef ég man rétt, gefur hann fær meira agility meira attack speed fyrir agility og armor og meira líf frá strengthi og svoleiðis, þannig að Það einmitt komið. Þú mannst þetta vel maður. Já. Ég veit að það hugsa Maður mikið, Haldur var ennþá að spila það. maður alveg í flott, sko, en Ok, eins gott fyrir þig. Örspirit. Og var það ekki á bausli? Nei, það yngve örspirit, sannlega. Já, það ekki. Það er eitt fallast að ég sé þegar Moislan hendi einhverjum inn í Arrow á örspirit. Já. Það var fallegt. Það varst þú í að spila. Jú, ég var að spila þá. Já. En ég held ég hef ekkert verið í playinu, sant? Það var OD líka eða eitthvað? Jú, það passar. Já, held það. Með draftið svo far, mér finnst alveg svo Rím sé að fara í teamfights og síðan fara örugglega bara að leita með Tiny og Clock. Já. Og það eru örugglega að fara að farma, bara búið til plast fyrir carrion sem eru að velja. Já. Mér sýnist það Hvað finnst ykkur á Sun King? Hann er mjög sætur, Það er vengli og tetja, sko. Beginner, hann er óþolandi á hann. Það er spilað á móti beginner á hetjunni, eða? Ég hef Mid spilað á Sun móti King, beginner. já. Og ég hef tapað á móti beginner á Sun King. Ég mæli ekki með því. Ég meina, hvaða talent haldið þið facet haldið þið nú getur Sun King valið á milli þess að þarna í raun og veru sko sandstorminn eldir hann eða ekki. Og ef hann eldir hann þá er hann ekki ósýnilegur. Já, einmitt. Ég held að það sé allt í lagi, sko, ef þú vilt fara í teamfights, þá held ég velur að hann eldi þig. Já. Maður þarf svolítið bara að meta og kannski tala við liðið sitt, hvað vil gera. Ég held ég þessum high caliber leikjum skiptir ekki öllu máli kannski að vera ósýnilegur. Það er alveg að þetta fylgir manni, sko. Það er skemmtilegt ef þú velur þetta innvist, þá ertu að fórst það hitliðið til að kaupa Dust eða Sentries eða gull í hann. Já, það er enda rétt, sko. Stækka líka radius. Það er það sem færið aukalega, sko. Innvisið og stækka radiusin rosalega. Það er allan að bila teamfight sem er komið hjá Rím sem stendur. Og svo sem hjá báðum liðum mætti segja. Mér finnst, já, TDE verður með sterkt fimmana. Vitið þið, strákar, hvort að það sé einhver örspirit Dire team battle. supportunum hjá TDE? Eða er þetta 100% þrista? Er þetta ekki Ingimundur eða? Ég hef ekki séð þá spila örspirit. Nei. Svo ég meina, þá eru þeir að fara að lastpicka fjörka. 10 seconds remaining. Já. Mér finnst TDE verður duglegur að pikka kora, þannig að pikka supporta. 5 seconds remaining. Þeir eru alveg vistir á draftinu sinni, greinlega. Það eru ekkert mikið að geima hvaða kóra þeir velja. Hvað vantar carry á Rím eða ekki? Mid Tiny? Jú, ég held það. Ég hef eftir að velja fyrir dangul. Býtum nú, Rím, eru þeir... Dire team pick. Nei. Ok. Radiant team pick. Lycan. Lycan? Já, þetta er carry. Lycan? Já. Lycan fekk einhverja nýja úlfa sem eru ekki beint úlfar, heldur svona bara elta 10 seconds remaining. Hafið þið séð þetta? Nei, ekki séð þetta. Þetta er svo heitir Spirit Wolves eða eitthvað. 5 seconds remaining. Úlfa sem actually lemja og spawnar bara eitthvað svona 2 gauðra sem elta þig en þeir eru bara að buffa þig og þú basically gerir meira damage og ert með meira líf. Attacka þér? Nei, þeir attacka nefnilega ekki. Þeir eru bara... You may now select your heroes. Hvað finnst ykkur það? Þetta er mjög mikið damage, sko. Ég held að í level 7 er þetta 100 damage og 400 lífi eða eitthvað. Ég læka mikið pikku í ykkar bracket, eða? Ekki fyrir pubs. Ekki pubs. Það var mjög mikið tease eða pikkaði pubs. Maður sér þessi heiti ekki í Núbrank. Nei, svo fáum við Svennin, maður. Svennin, ok, býtu nú við. Þannig að þetta er... Ég hef eiginlega viljað sjá Spiritbreaker hjá TDE í staðinn fyrir Earthspirit. Herru, mér sýnist Yngvi vera að fara að spila support. Eða að þetta er
Já, Offlane, nei þarna Þetta- support Er þetta Razor. fjarki Razor? Ég held að þetta sé frekar support Earth Spirit og út í að PS er alveg core-spilari. Hann er alveg góður core-spilari. Það er gott að fjölbreytileikan í liðunum Já. geta breytt roles. ok. Já, mér sýnist Drömmi taka Og spirit. Carry Danny. Hann er Já. svona old school. Nei, já, sorry. Náttúrulega, já, Drömmi er mitt. Þetta er Carry Tiny, það er rétt. Ok, þannig að það verður áhugavert. Hvaða draft líst ykkur betur ástrákar? Mér finnst eiginlega að Rím vera með aðeins betra draft núna og ég veit ekki alveg hvernig TTE mun virka. Ég held að 5 menn hjá Rím sé svolítið sterkara. Einmitt. En ef þeir ná að splitta þeim upp, þá geti TTE svolítið tekið á. Sjáum hvað gerist. Yes. Við gerum það. Já, við erum komin bara í leikinn. Frábært. Þið takið veitryggir. Yes. Já, við Takk gerum fyrir Takk draftið. fyrir þetta. það. Takk hérlega fyrir draftið. Prepare for battle. I am a robot. Yeah, just kidding. Believe me, I am a robot. Jæja, Moisla er strax byrjaður að Classic. Moislæna. Við erum með pásu. Músi fokki. Hefur tekið eftir þessu breyki að það er alltaf smókað á TDE. Þetta er slöngsmókin. Hann smókar alltaf og þeir fara í einhvað mission á oftast botlane, held ég. Sitja saman og býða eftir einhver reyna að fara í rúnið. Róberti byrjar að augra aðeins. En það hefur ekki virkað oft, þetta smók. Það er alltaf, við stýttið fyrir í hinn áttina, sko. Já. Það er, Einmitt. en þeir hafa þá ekki ákveða að elda. Þeir eru oft bara vilja býða. Einmitt. Já, þetta verður skemmtilegt. Ég held að þetta verður frekar jaft, allavega í byrjun. Já. Það verður kannski meira, finnst mér svona item timings hjá TTE. Að spila í kringum items. Já, má ég nú sjá, sko. Ef við veltum bara aðeins fyrir okkur leinunum, hvernig heldur að leinin fari? Þetta er Mid Void Spirit er sannilega bara að fara að eiga fínt lein, myndi ég halda á Já. móti melee hetju. Reyndar gæti lækan denæja mikið, hann er með mikið damage. Já, er þetta like and mid? Er hann ekki carry, sann? Nei, þetta er mid. Þetta er mid lækan, held ég. Ok. Ég hef ekki séð það áður, það er eitthvað nýtt. Já. Sko, Razor og hvað þetta er vantilega Razor og Earth Spirit á móti þarna Tiny og CM. Ég held að það verður þægilegt lein fyrir Razorinn, Já, en hann þarf samt að passa sig sko upp á position. já, CM er náttúrulega rosalega sterk leining heitja, gæti Já. svona svolítið bjarga leininu fyrir þeim. En ég held að Razorinn ætti að vinna leinið, alveg öruglega. Og svo erum við með Sand King og Clock á móti Sven og Disruptor. Það er líka smá áhugavert. Ég held satt að segja að miðjan er svona sterkasta leinin hjá Rím og hinn leinin ætti alveg að geta unnið frekar léttilega, myndi ég segja. Þeir fara topp með smókin. Maður hefur einhvern veginn ekki séð það áður hjá þeim. Nei, þetta er eitthvað nýtt. Þeir eru að leita. Já, þeir virðast ekki að finna neitt. Þeir ætla bara að sitja hana, þeir vilja ekki rúta þetta, Nei. eins og við gerum oft, sko. Ég held, sko, Rím veit alveg af þessu smoke playi sem að þeir eru með og Já, þeir eru bara að kampa high ground, sjá hvort að þarna TD komið þarna upp. Búið að gera sína heimavinu. Chocada passada. Það er bara að vera að kampa sikkvort high groundi, en rosalega lítið mun gerast, finnst mér. Já, CM tók hérna einmitt cast range og AOE bónusinn. Já. Hitt var að ef þú eyðir mana þá fá hinnir prosentin af því mana. Það, þú The veist, battle begins. kast range á einhverjum eins og CM, þetta er alveg huge Já. talent, sko. Hún er með svo sterka abilities að Já, það er alveg akkurat. þess verði. Þú veist, þetta er svona hetja sem að hún væri alveg sterk þótt hún bara hefði ekki einu sinni ult, sko. Því að tveir spilarnir hennar eru bara rosalega góðir og getur spammað og náttúrulega alveg aftur í fætum. Þú veit, low cooldown, high damage og slowar og rútar í leiðinni, sko. Það er ekki joke. Nei, ok, maður sjá, Moisla er einhvað hérna sér
Slunk gæti vilja, já, hann ætlar að láta hann finna fyrir því hérna vel. Hann er líka með Ok, hann tekur glimpsi. Tekur glimpsi, það er heldur bara fínt. Já. Sérstaklega á móti klokk, sko. Hann vill vera ofan í manni, Já. glimpsi eru bara safe. Mér hlakar svolítið til að sjá hvernig þessi disruptor passi virkar út í að svona in theory, ef þetta er með nógu langt knockback þá ætti að vera mjög sterkt á móti klokk, myndi ég halda. Já. Þú veist að knocka alltaf bara í burtu þegar hann er búinn að gera eitthvað x mikið damage. Það er líka þægilegt fyrir disruptinu, sko, að fá einhvað save, sko. Þarna sjáum við úlfana, þeir basically eru bara þarna fyrir einhver svona visual effect en þú veist, eru bara að gefa buff á lækanum. Getur þá activate ability til að fá enn meira damage, er það eitthvað svolítið? Já, þú veist, þú sér, já, ok, bara smá harass á dongle. Hvað tók Razorinn síðan í hérna facetti? Ég veit ekki alveg hvað var. Já, Storm Surge. Nei, hérna, Storm Surge segi ég. Ok. Það er bara meira þrokk sem hann sá þess að passivinu, eitthvað Já, já. Meira damage. Meira damage. Leikurinn snýst damage, það er bara þannig. Já, algjörlega. Ég held að Svenni ná eftir að eiga þægilegt lane líka, sérstaklega út með klokkin, nei hérna fyrir ekki disruptorinn til að displacea ef það er farið á hann. Já, akkurat. Hann er alveg duglegur að, já, hann að sjá glimpsið aftur. Ég meina þetta er solid allavega til að byrja með að starta laneið svona, bara að láta klokkin ekkert komast upp með neitt sko. Nei. Ég held að botlane verði frekar boring, ég held að bæði munum bara vilja farma og... Já. Chocada passada. Kannski þetta muni bara snúast rotation en, þú veist, eftir 1-2 mínútur eða eitthvað þannig að supportarnir munu svolítið fara á önnur lane og... Já, náttúrulega Earthspirit er mjög góður í því. Bara takk fyrir það. Spyr inn á Robert, hann er í klandri núna. Blóðgrein Já. Hann er komin undir tower. Nei, þeir vilja ekki fara... Já, en þeir eru heldur bara sátti við þetta samt. Já. Taka hann low. Eða regen hjá þeim. Já, og því að núna verður góðið alltaf sko ennþá meira hættulegt hjá Razornum. Já. Þeir ætla sér að fá Heyrðu, þeir hoppa á sig. Nei, þarna blómið, já. First blood. Á opni. Vel gert. Ok. Þetta er hættulega toplane. Ég var að mynda að fara að segja það sko. Já. Razor er með alveg fínt damage í byrjun og Yngvi náttúrulega hann er sturlaður Earthspirit spilari. Góður að displacea Hedger og svona. Ég held að það sé líka gott call hjá þeim að setja hann bara á support út í þessi hetja svona, þú veist, getur fallað svolítið off. En þarna, ef þeir eru með hann á support, þá getur hann gert öll sömu playin í early game en verið svo bara með start backup frá karriérum sínum. Já, hann fór í þess að sandstormi sem að hreyfist þarna að sleppa. Já. Og það eltir líka þegar þú burrowstrækar. Já, þannig að ég sjá hérna, ef hann burrowstrækar út úr sandstorminu, hann er að reyna að komast í range. Já, komið í cogs. Hann er með ekkert mana eftir. Ég held að það sé bara... Já, ok. Minnaði leilu en hérna... Var hann með glimpsið, hann bara átti ekki mana. Ég held að það var þannig. Já, getur verið. Það er líka spurning, glimpsið gerir kannski ekki mikið þegar hann er komin inn í kogin og sandstormið er komið á hann. Nei, Tiny carry. Ég hef ekki séð það oft, sko. En ég get alveg trúið að það er alveg... Ég hef búinn að sjá aðeins Tiny í þarna pubs og... Þú veist, hann virðist bara alltaf byggja rosalega mikið streng. Það er góð hérna, þeir eru báðir fastir inn í cogs. Brjóta sig út, ok. Þeir eru bara góðir. Kannski að Slunk vilji... Nei, hann er ekki með glimpsið, ok. Þetta var líka undir tower. Já. Ég held að þeir ætti að... Ég held að Moisla ætti bara að fara topp. Já. Sven fær þarna allt, þeir spila. Já, heyrðu, þeir eru low glimpsa Moisliðan tilbaka. Er stönn á Sveninu. Hann missar hann manaði örugglega fyrir því. Já, hittir ekki blóðgreininn heldur. Vel spilað. Slapp hana. Ok, ennþá þarna Water hún uppi. Áhugavert. Hann er bara að ná að lemja. Sér hann þarna lækan, hann gerir rosalega mikið damage. Bara lemur. Já, hann er með Spiritual buffi, hann er með plus 58 damage. Bara permanent, basically.
Það er sturla. Eina er að hann þarf að eyða manni í þetta til að halda þessu uppi. Já. Hann er alltaf að læst þetta nóg, sko. Hann er alveg Það að gefur líka sko 300 lífi eða eitthvað, þetta er alveg bílað dæmi. 1100 HP á 5 mínútum. Ég veit að sjá þetta í næs hjá hann líka, wow. Já, Ég- þetta er rosalegt. Basically trade-offið við þetta er að þarna creepin þín fá ekki movement speedið, þannig að þú getur ekki farið í hjálminn, skilur eða eitthvað þannig. Já. Þannig að það skiptir ekki máli fyrir þessa Ólfa, þannig að þú ert ekkert að missa af því sko. Já, hann bara denier öllu. Hvað lítið kill? Power Rune eða bottom, mér sýnist Void Spirit alltaf fá það. Regen, það er þægilegt. Bara ágætt. Já, en hann er locking behind the levels alveg klárlega. Já. Spurning hvort að Sölvi kannski bara dæfa hann hérna. Hann getur það alveg held ég með... Hann með ult, já. Nei, hann er kannski hræddur við TP. Það er alveg spurning. Var það samt alltaf í lagi að forsa það svona? Nei. Frekar bara verið í lane, fá last hit. Fleiri denies, fleiri last hit. Meiri penning, meiri damage. Já. Já, mér sýnist það að allir séu bara að reyna að farma svolítið. Heyrðu, Þetta er klassísk slangplay. glimsti, Baka. já, ekki samt nóg til að... Hann nær þessu. Hann deyr líklega fyrir það samt. Nei, þarna kemur fastliðin. Nei, það er búið! Vel spilað. Nice! Og high-fiver hann. Blokkabót. Alveg með puttan og púlsinu með hvernig þetta er búið, sko. Ok, þetta er stórt. Það er rosalega mikilvægt að ná rúninu, sko. Já, líka sérstaklega fyrir liðið eins og TT, þeir virka svolítið vel á levels, Já. finnst mér. Þetta er alveg klassísk slang. Hann elskar að fara í X-Pirunni. Ég hef alveg séð það. Það fara á hann helga hann. Liberón er bara döðu sínslega til döðni, já. Æjæj. Sandkingin náttúrulega kom með einhvern nýjan spell þarna sem er basically við lefur honum að gera eitthvað AOE attack sem gerir auka damage. Það var hérna ekki. Þeir fara á slöng líka, undir tower. Það er engin TPs, en sem með fylgdi komið Ég niður. heldur þeim í burtu. Er hann með glimpse? Hann er með glims, Yngvi mættur, glimsar tilbaka. Blockgrenade. Nice. Vel spilað frá þeim. Nær return kill allavega, sko. Meðan þess að Hann skilur solo. PSA eftir. Ok. Hann lifir þetta nú af. Já, annars verður þetta bara frekar snúsveist leikur, til að byrja með. Já. En það þýðir bara að þetta verður enn meina spennandi seinna með, sko. Lúkkar eins og Tiny sé að eiga erfiðasta leini hjá þarna Rím. Já. Það líka að vera melee hitja á móti Razor, það er ekkert gaman. Nei. Finnur hann að... Náttúrinn fær hann. Power Rune. Já, Icerock er low og Yngvi er líka... Eða hvað? Sparkið hittir ekki. Hittir ekki, nei. Kastar hann að Blockgrenade eitthvað? Smá miskleik? Já. Moisla vill meira. Hann er að fara inn bara. Hann er að fara ansett djúpt. Ég held að þetta gæti verið Það er enginn að mæta. playina, eitthvað. Herðu, Yngvi, hann er bara dauður. Moisla með Cox play, sko. Slunk hefur farið vantarlega í þarna í blómið á meðan. Já, hann var ekki með þeim. Klimsar hann tilbaka. Vondi sleppur hann, kannski ekki. Það er svo ansett djúpur sko. Já, ok. Djúlir hann góður í þessu að lemja Cox. Og við erum líka búin að sjá að tvisar hann að lemja Cox og ítur hann út og síðan ítur hann aftur inn. Já, þeim langar að drepa mitt hérna. Hann er Súrla mættur, mætir. slóaðir, hann er svo komið ult, hundurinn. Já, þetta geti enda illa fyrir hann. Trömmi, hann hittir ekki. En, Slökkum með glimsti. Glimsar frekar slémina, það er heldur bara flott. Já. Eða hvað, hundurinn hann taka ógeðslega mikið damage. Er með ult, ultar út. Trömmi, hann er alltaf sem bara inn. Finnur slöng, byrjar að lemja. Ekkert smá mikið damage. Glimsti búið, Stormi komið niður en það gerir ekki mikið. Hundurinn vandræði núna, CM með rúti. Já, hann er alltaf bara út. Já. Moisla Bíddu þess að við, komið mitt. Klokkin er að koma líka. Já, heyrðu, Hann hlýtur að vera mættur. döður eða ekki? nær hún mjög Manaði Cox. búið. Allt er búið. Já. Vel gert að finna hann. Heyrðu, ég sá Yngvar líka líka í standi. rútaður. Rólið er búið. Já, hann er ekki með hátt level í rólinu.
Hann er bara döður líka. Við finna hann líka. Bara Vá. stórt. 3 kill fyrir bara ekkert. Já, vantaði spellan á Void Spiritin þannig þegar að Glimpsi kom tilbaka. Hann var búinn með E sitt sem er held ég öll skillpuntin hans Já. þar sko. Heimilt. Þannig að það var eiginlega ekkert burst þegar hann kom tilbaka. Mér finnst líka að Rými er búin að vera duglegir að mæta. Já. Svolítið að TDE vilja bara vera að farma. Herru, það er farið á pjassa topp. Tosti. Hundurinn mættur. Og hann er ennþá að sjúga hann. Targeti, en er hann ekki? Ég með döður. Spurningu frá undir tower að elda. Þessi Tiny er samt helviti tanki sko. Já, þeir eru að fara eftir honum. Já, nefnilega. Stun frá þeim. Hann er Já, það eru með nógu mikið damage. Ég vil spila á meðan er Sven að deyja verðist þér að segja. Nei, eða hvað? Helgi, hann er döður. Býtum við Moisla, drefur þú eitthvað báða? Það er með double kill. Ok, en Sandkingin dó á móti, þannig að þeir fá 2 fyrir 1 bot en tapar 2 fyrir ekkert topp eða ekki. Jú. Ok. Og meðan er Trummy bara að lemja mitt. Radiant's middle tower is Þannig að þetta er bara frekar jafn trade. Rím töpuðu ekkert miklu á þessu og þeir hafi tapað klálega Dire's svolítið structures að are þarna fortified. mikið af dauðum hjá þeim. Hann ætla bara beint í BKB, já. Beint í BKB. Vá. Hann vill bara keyra. Radiant's bottom tower is Herru, under Glimstan, hvað er hann? Á Lycan. Í Storm líka. Lycan er bara að deyja, hann er bara að lemja. Já, hvað? Hann er stannað þess að hann. Það eru 4 mætti mitt. is under attack. Hann er samt bara að hlaupa út. Já, Hlaupa hraður. það er ekkert meira til að stoppa fyrir. Hann er bara að tonta þá. Allt í lagi. GPA 5, úf, þetta er smá svona economic Já. damage sko. Herru, við finnast í hana. Yngvi. Nei, ok. Það var rútaðir. Moisla fyrir inn. Hook. Á, Hann Yngva. vantar út, já. Já. Og rúlar út líka. Rúla þó, hann var ekki fristur samt. Jú. Og Moisla Moisla hefur lifið sig. aðeins, já, aðeins svo djúpt þarna. Já, þetta er ekkert nýtt. Meira! Radiant's bottom tower Okay. has fallen. Hann er samt alveg búinn að vera að sitja topp hana. Já. Bara búinn að deyja einu sinni með 5 Radiant's top tower is under attack. kill participation svona á honum. Dongle er að fara, hann er ekkert að fara í blink á Tiny, það er bara beint í Hann er bara að lemja. damage og attack speed og eitthvað dót sko. Hann er veldig komið með einhvern talent sem að sko lætur hérna attack speed reductioni vera tölvört minna á Tinyinum. Á steginum. Það komið bara, það komið BKB á hann, ok. Heyrðu, Icefrog er farin inn einhvers þar. Ok, einhverjum mættir, þið 3 hérna. Ég ná ekki að... Býtum við, hvað var þetta sem hann nokkaði á hann? Svo? Show cara passada. Ok, ég veit ekki alveg. Nei, það er spurning hvort Yngvi ítt á mút eða eitthvað. Það komið blink á Sandking, þú sér að Ó. þeir vilja bara, þeir vilja Já. strax gera eitthvað með þessu blinkir, komið blink og BKB. Það er alveg Þetta er með, nasty fight. já. Það er 2 wardum bara á time. Þannig að finna Yngva. Þeir eru samt 4 Helgir að mæta líka. Nær ekki að Glimsta. Tilbaka Moisla, tíkinum. tveggja manna Cogs. Slöngi döður. Trömmi bara fyrir inn, poppa BKB, hann byrjar að lemja. Yngvi er alveg super low, hann er döður. PS er inn í Það verða, CM úr. Hann hittir ekki marga. Moisla er mjög low, hann deyr núna. ok. PS, hann er líka, hann er bara döður. Trömmir er ná að lemja á alla. Með Icefrog örn á Icefrog. Ok, Icefrog deyr. hoppar inn í Svennin. Ekkert Wolfform eftir. Hvað er langt í Já, úti hjá honum? hundurinn, hann er að elda. Stun. Og Svennin líka, hann er farin að lemja. Hundurinn er samt frekar low. Misskjöldin, já, ég held að Trömmið er döður bara. Já, Vel spila á þetta. vel gert. Og líka fá Svenn inn í þessa fight og fá öll þessi kills, XP og gull. Og það er alveg mjög hentugt fyrir hann. Dire's middle tower is Þetta var mjög gott fyrir Diddy. Hundurinn klárlega þarf, hann er svolítið eftir á í gulli og experience og Já. hann er mjög sáttur við þetta. Farið á. Og en Kongo, Tossa hann út og hrút. hann er svo rosalega tanki, það er auðvitað að drepa hann. Á ekkert manna eftir samt. Æ, ég hittir ekki Ég held spiritin Dire's hann. bara top komið gott. tower Já. is under attack. Ekkert fórsað á mikið. Yngvi, hann er bara að leita, hann vill meira. Rúta er... Glimst að rúta hana... Já...
mér líst ekkert á þetta. Má forced. Já, verð ég að segja. þetta er bara að fara út. Spurning hvort það sleppur, sko. Ég held ekki Já, hann er blinkinn á hann. Já, þetta var eitthvað smá. Og forsað þarna. Mér líst ekkert á þetta. Já, ég veit ekki, það er erfitt að stoppa innan Tiny frá því að farma þarna undir þessum tier 1 turni. Hann er með 2500 líf, sko. Ég veit ekki alveg hvað er að gerast þar. Já, duglegur að farma, sko. Það er spurning, sko. Mér finnst alveg svo TTE er með lítið pláss til að farma og það er með moistlu og annað stangir. Heyrðu við finna þetta. Núna ætlaði að drepa hann. Stun, glimpsi, já, hann döður bara. Heyrðu, sjá CM og það eru bara að hlaupa inn. Yngvi mætti líka. Icefrog, ultar og moistlan. Þetta svíkir no damage. Trummi er mættur, hann er ultar. Þeir eru allir low. Þeir bara Helgi, hann er að reyna að lemja. Á sandkínu samt. 2-4-2. Súrt að bæbakkar og þeir sem glimpslaði tilbaka. Trummi ennþá í últinu. Já, ég held að sé svo mikið eftir þessum ulti, það er ekkert að gera það. Það var 2-4-2 allavega. Já. En bara, þetta er svo mikið damage út allt, sko. Ég held að bæði liðin eru með alveg fínt damage. Það er bara svolítið hver verður með betra execution sem mun ráða hver vinnur þetta. Einmitt. Þessi er Trummi. Wow! Þeir ætla bara að drepa hérna. Hestir að sjúga. Trummi. Icefrog er samt hann líka. Herru, Icefrog er samt sett tilbaka. Glimpse hann tilbaka. Geðveik glimpse. Moistla komin undir turn. Moistla er alltaf djúpur. Hann er stendur, ekki? Það er meira. Meira moment. Er hann ekki döður, eða hvað? Húkar út. Hann var í vision á hann. Yngvi. Meira hann fyrir inn í 4 manns. Yngvi, hann er bara döður. Ok, þeir drepa samt líka klokkinn. Bara já. Já, þeir ná honum. Það er ekki snill. Herru. Sjá Trummi. Hann missar remnandinu. Jæja. Þessi er allir að koma. Nú er Sandking að connecta aftur. Hann er kominn að geðveik. Rosalegt svo blokki. Á! Trummi er döður. Þeir eru allir að deyja bara. En, býtu. Herðu. Rosalegt kombo hjá Róberti. Vel spilað. Þetta kombo inni. Þetta er búin að vera rosalegt, sko. Það hefur svona lítur út fyrir að einn sé að vinna og síðan allt í henni kemur einhver kombo og það er búin að snúa þessu við, sko. Já. Það tók bara svolítið tíma þarna fyrir það einhvern veginn að komast aftur inn eftir að þeir náðu glimpsinu á Sandking. Þannig að hann bara var búinn að labba mitt, fara með einhver creep og labba svo inn í fætin aftur og hreinsar þetta upp. Ég finnst TTD hefur búin að vera að halda í leikinn svolítið. Það er ennþá 6k networth lead hjá Rím eins og það var fyrir 5-6 mínútum. Ég er mjög hrifinn að hundurinn fór í Vessel. Þetta eru allt svo tanky hetjur sem að, þú veist, eins og Tiny og Lycan. Mjög gott að henda Vessel á þessa þykku menn, sko. Sniðugt. Lítið í BKB og Razor, já. Já, þetta er huge BKB. Radiant's bottom tower is under attack. Heyrðu, það er eitthvað að gerast þannig bort. Finna Dangul. Lycan getur ekki joinað hennan fær. Moistla húkar, Razor inn. Hann er low. Það er spurning. Icefrog hoppar inn með ult á PSA. Hann er ekki ennþá með BKB. Kannski aftur degi. CM er satt með eitthvað svakalegt. Vá, Helgi er döður. Þeir eru ekki að ná að drepa hana. Já, og það er komið Axe á samtíð. og Axe timing. Þið sáðu það kannski ekki. Það var ekki Lycan í þessum fight og þið töpuðu honum svona, wow. Þetta boðar ekki gott. Nei, einmitt það er alls og vant einhvern dag, það er allir að sleppa út með lítið HP. Já, þetta virðist vera svolítið svona þegar Void Spiritin er búið með spelina sína þá einhvern veginn vantar damage til að klára það, sko. Bara svo mikið kontról á restina af hetjunum. Já, ég held að það vanti bara meira að farma á hennan Sven. Já. Hann er að fara í Axe á Sven, held ég. Moistla líka fyrir Axe. Hörru, spotta hundinn. Hundurinn fer inn á CM. Já, þetta fara bara beint í CM-ina, það er ná henni og vill strax. Moistla
Það glimstar inn í Starkstorm aftur, Moislar degja líka bara af Razor. Ok, Á meðan deyr samt já, Trummy tekur hann. Helgi er að lemja. Það er BKB á Trummy en þá. Jungle er mættur. Þeir vita að þeir Ekki bara eiga deyr. enga spell eftir. Nei, einmitt. Það er bara að þeir vilja meira. Sýnist hann geta hoppað út hérna á hundi. Það sem er heist. Já, hætta alltaf. Já. Ok, 2-2. Supporta fyrir support. Já. En Rím eru svolítið bara að Finna Razorinn. Hann er bara döður. þeir eru svolítið að stinga við nættvort til Rím. Já. Það var 5k lead fyrir alls ekkert svo lengu og svo er þetta allt í einu orðið bara 12k núna. Já, búinn að finna mörg picks þannig að vinna og fæta eru. Já. Þetta er mjög skeri í raun og veru fyrir báða supportana hjá TDE, þú veist að það er komin Lycan með þarna Harpoon sem að bara étur það í sig. Two-setar það bara. Radiant's bottom tower is Ná, under Já, attack. og þú veist, ekkert BKB piercing eitthvað dæmi sem er að fara stöðvan eða neitt. Nei, einmitt. Slug var, sýndist mér áðan með bíkjóðu upp sem er svona signature item hjá honum en ekki að fara að gera mikið á móti, já, gætur svo blinka Radiant þegar are hann scanning. þarna er harpúnaður. Já, en þá að farma það. Mér sýnist að TTE sé bara að fara í BKBs. Já. Það er bara næsta Adams. Er allir disconnectaður? Já, ég veit. Ég held að leikurinn ætti að pausast automatically þegar hann disconnectar svona, já. Æ, þið þurfi ekki alla. Æ, bara heldur bara. Já, hann er bara áfram. Já, þetta er að verða svolítið strempið fyrir TTE. Já. Þið þurfa að finna einhver plays eða dodga. Það er samt mjög erfitt á móti Rím. Rím er mjög aggressiv, sérstaklega að spila mappið, sko. Já, Þeir eru alltaf að spila í kringum triangle og jungle, sko. Já. Og sigurprósentan er komin í 96 eða eitthvað. Úff. Þarna getum við eldsnögt gert check á itemum. Hvaða item er að fara að koma hjá TDE? Langt í Axe hjá Void Spirit. Já. Langt í BKB líka fyrir Svennin. Já, ég held meira að segja, hann sko, þessi Ogre Club er að fara í Axe held ég sko, ekki í, Ó, er það? ég veit ekki alveg, spurning hvað hann er með á hverjir. Það er mjög erfitt. Já, ég veit ekki, kannski er Axe allt í lagi, en samt sérstaklega með þetta Sand King. Já, Axe, eftir að sko. Axe koma Sand King, það Já. er mjög erfitt að, ok, hann er að fara í BKB, flott. Já, einmitt. Já, hann er með á courier. Ok, ég held að það væri langt í það. Og er ekki Razorinn komin með BKB? Hann er búinn að vera allavega nálægt í hans lengi. Já. Nei, ok. Hvað er Yngvi með? Hvað er hann að fara í? Hann er Hann er með bara með Aetherlands, Aetherlands. það er Með 2 skull í bankanum. klassískt bild Ég- fyrir hann. Já, ég teki eftir hann að Q-ar aldrei upp items. Nei, það. Hann maður sé aldrei hvað hann er að fara í, sko. Sjartunum og svona. Það er komið Aghanims og Sjart. Já, vá. Þessi Sjart er náttúrulega alveg bilaður, gefur sérstaklega svona daginn, gefur bara Geðveikt. bara Nightstalker ulti basically, Já. nema fyrir dag. Hann sér í gegn yfir öll tríu og allt. Og já, þú veist, núna er Moisla bara basically að hans hlutverk núna þegar hann er komið með þessi item er bara að gefa vision á allt mappið sko, eða þú veist, í fæturum. Radiant's Einmitt. bottom tower is under attack. Atli er að fara í júl. Það er bara basically komið sem þar. Já, eins og ég segi, ég held að TTE þurfi annarkost að dodga Rím eða Já, ég meina finna einhver place, sko. Hvorarnir eru bara ekki með rosalega mikið farm. Maður er kannski að bera þetta sama við Moisla, ég held að það málið sé líka bara að hann er með svo mikið farm Radiant's sko. bottom Já. tower is under attack. Þannig að þetta lúkkar svona ekstra slæmt þegar að supportin hjá Rím er bara með meira gull nánast en bæði Razor og þarna. Radiant's Oh, it's bottom been- tower is under attack. Radiant's bottom tower has fallen. Já, er það ekki bara að chuckta gaming núna fyrir Rím? Bara taka niður turna? Jú, taka niður turna og bara halda þeim af mappinu. Já, ég held að þið vita að þeir eru mjög sterkir. Það er lítið sem ekki alveg gert þannig séð Já. eins og staðan er, sko. Radiant structures Já, are þeir eru líka
Býtum við. Á Góða á. hann er svolítið innvis. Þeir sjá Á hann. vision á hann. Helgi er að lemja, hann er með BGB. Ó, hann er svo low. Eitt hit. Já, býtum. Hann dodgeaði, ok, hann er dauður allan. PC er mjög low. Lifir. Hann er komin samt út úr. Já. Icebrook, Lebron Helgi. þú er allir dauður bara. Já. Yngvi með Hvað er að Magnetize. gera damage samt Já. Hann er læstur niður á rútinu. Dremmi lefum við bara. Góður í meira. Heiðu, Moistlaði low. Slang blinkar inn. Vá, hvað þessi Lycan gerir damage. Ok, þannig að deyja bara basically allir nema Lycan og Disruptor. Það býður svo bara shield rune eftir Trummi á Dire's bot. top tower is Veit under ekki, nei, attack. það vel syns mér ekki vision að það. En þó, þetta er 4 fyrir 4 og ég held að Já, það þetta, er mjög gott fyrir TDE Mhm. að treyta svona, veist. Þeir eru behind Akkurat, og þá vilja þeir fá trades. já. Já, það var aldrei stórt þarna, Atli hann einhvern veginn datt út úr sandstorminu. Já. Sá ekki alveg hvernig, en ég sá bara að hann var alltaf í einu engin sandur þarna í kringum hann. Þannig að Sven gat svona svolítið lamið bara. Já, einmitt. Svenni náði líka alveg að lemja þarna. Þú veist, hann kom í BGB, þá getur hann loksins færri að gera damage. Þú veist, CM getur ekki Nei. rútað hann og Sand Kingin getur ekki stannað hann. Já. Reynda Moisla getur stannað hann svolítið, en hérna lappa sér bara út úr koks, sko. Þeir ætla bara að fara beint í Rose. TD verðast bara alls ekki vera klárir í þetta, sko. Heiði, mér finnst að Sand King sé með eitthvað active ability á E-inu sinni. Já, hann sem sagt gerir bara svona AOE árás fyrir í raun og veru bara, þú veist, þetta er ekki með langt range en eitt þarna og þetta basically gerir bara damage hans plus einhvað 160 held ég í max level og ef ég man rétt á að playa þetta líka kostikinu, þannig að þú veist þú one-shotar bara creepwaves með þessu í max level. Já, er þetta eins og Sjaldin hérna sem hafa með, sem að kemur svona automatic eitthvað, eitt puls af ult? Nei, þetta er meira svona bara, þetta er meira bara svona eins og Lightning Striker eða eitthvað þannig, fær bara svona AOE, nema þú veist, þú getur bara sett þetta í melee range. Já, ég skil. Mjög stutt, sko. Já, ok. Mjög stutt kast range á þessu. Spotta Sven hana, Æsokkur í stuði, með blink náttúrulega, Moisla fer á Lebron Helga, Trummi úllar, Lebron, hann er bara dauður. Herru, já, það er komið tveir hundar. Já, 3 teknilega sér. Allir bara dauðir. Wow, þetta er damage. Þess vegna gamalt stratt að setja Tiny inn í Úlf. Já, þess vegna byggum við Tiny. Þarna kom það. Hundurinn er stannaður. Kastaði tilbaka. Æsbrók, hann er frekar djúpur. Og hann stormar og sarf. Sandstormar, sterkstorm. Ok, hann deyr. Á Tiny. Hundurinn lifir allan af. Glimpsi tók hann eiginlega bara betri stað. Yngvi fór inn, hittir ekki neitt. Hann er fastur núna. Rosalega damage á Tiny maður. Wow. Moisla finnir slang líka. Hoppar inn. Hundurinn fyrir inn. Tilbaka. Razorinn er að spána. Þeir eru að bæbakka. Það er bæbakka á Lebron Helgi. En hann er ekki með BKB á Lebron. Silence á CM líka frá... Hann gerir svo fullt af damage. Trummi er döður með Aegis. Já, en hann er ekki með Úlf núna. Fínt. Ég held að það sé bara döður aftur. Já. Svo að segja. Það er mjög CM er döð. Endar því á BGB en þeir eru bara allir döður. Einu sem sleppur Moisla. Það er tippi út. Ok. Wow. Hvernig lítur topplaneið út? Náðu þeir rax? Ekki alveg eftir. Jú, þeir klínuðu þetta bara alveg. Það er svo mikið building damage. Já, Tiny náttúrulega bara skemmir þetta á 1 sekúndu. Komið SNY á PS. Núna fara að fá einhver items, syns mér, ég er búinn að vera að treyta vel, sko. Verðu, hundurinn, það er spottað nú döður við... Damage er ekki það hratt. Jú, ná hann með kókinu. Það var... Moisla tekur... GT? Þetta var unlucky. Hann er að fara í 8 rýnkól líka, hann er eiginlega komið með það. Já. Já, ég meina þetta er bildið, bara að halda öllu pussuðu og þarna fá vision og sér alltaf þegar hinir reyna að komast eitthvað út. Sér líka að TD að reyna að finna hvaða fann sem er. Já. Það er eitt sko, núna hafa þeir spurning hvort að Rím
fari, eða þú veist, vilji halda áfram að fæta, eða þú veist, allan að reyna að dæfa baseið út af því að þeir eru náttúrulega ekki með Aegis núna, en að mínu mati gerði þetta Aegis ekkert svo mikið fyrir þá í þessum fæt, sko. Já, ég held að það er rétt að bara spila í kringum ult og síðan bara bakka þegar það er búið. Þú veist, ég held að væri rétt play bara að halda áfram í raun og veru bara að reyna að fara hægna, sko. Já. Ég held að það geta alveg léttilega, sérstaklega með Tiny og Lycan í ultíinu sínu, sko. Þeir þurfa bara að vera rosalega agaðir að dæfa ekki hægrándi, þú veist, ekki að blinka og það frekar að bara forsa hina í að engagea inn á þig, sko. Hvað var alltaf að gera það? Show Calabas. Það þarf að droppa búttinu sínum, alltaf að vera efficient. Bottom tower is under attack. Lítið Axe á Svensa. Já. Það mun kannski breyta, veist, þá getur hann eitthvað lag með, hann er samt ekki komið level 3 ult, en þá bara level 2. Já, Axið sko, hvað gerir þetta Axe? Það er að dispella júlin á Ice Fog ef að... Já, og ég held að þú ferð með stunninni, þú getur farið með það, þannig að þú byrtist hjá þeim í melee range, sko. Já, ég er bara svona spá hvað þetta dispellar, sko, ég held að það sé líka Ghost Scepter á CF, þannig að það væri fínt að... Já, ég held að þessi strong dispel á Axe. Já. Mjög þægilegt. Er það ekki innate ability hjá Sven að hann gerir meira damage á stun target? Eða er það fast? Jú, ég held að það sé innate, það gerir 15%. Það er einhverjum að finna Static Storm en að labba bara úr því. Hann fer innvist, þeir sjá hann samt. LeBron Helgi poppar últinu. Hann er að hlaupa út samt. Við? BGB já, BGB, ok. Þeir ná hann allan að finna 1 kill. Þetta er rosa fínt fyrir á, nú kaupa þér sér mínútu sem að Rím er ekki að fara... 1500 gull fyrir Tiny-in. Já, wow, ok. Bara algjörlega worth it, sko. Herri, þeir eru að finna einhvern hann á mitt. Hvað er að gerast? Pestin. Pestin? Hann notaði alveg BKB á hann, Já, hann er ekki með BGB. Misti þess að bara vera dauður. Moislaði low. Þeir notuðu mikið nefnilega. Já, Yngvi er farin út 100, Træmi í ulta. Hann er samt fastur á. Hann endar á því að ulta. Þannig að það er smá í það aftur. Já, mér finnst þeir ekki fara að reyna að gera eitthvað high ground. Það eru 2 dauðir hjá þeim. Moisla endar á því að deyja líka. Úlfarnir eru, eða þú veist, formin eru að klárast hjá þeim. Hvernig hjá Lycan. Ok, þeir ætla að reyna að sjá eitthvað. Stunnar, hann er enda með Axe. Með stunnaðir. Já, hann er smá að gefa þessu leikinn, sko. Það deyja svona svo alltaf. Búinn að finna 2 mjög góð picks núna í röð. Kaupa sér aðra myndu. Já, sjá CM líka, það er að slá eitthvað. Vill ná... Heyrðu, finna CM-in. CM-in er að deyja á topp. Finna Klimsti. Hún er bara deyð. Já. 3 picks. Þetta er comebackið, sko, sem við viljum sjá. Þetta er huge. Huge fyrir þá. Fá loksins einhver items líka, ná örugglega kláraði með þessum picks sem við fengu. Já, ég held líka sko eins mikið af þessi Lycan er sterkur, þú veist, hann er ekki jafn sterkur og, þú veist, Razor eða eitthvað í late game, sko. Já, hann er mjög, mér fannst hann vera mjög svona early game hit eitthvað, þú veist, hann er mjög sterkur early og mid game, en síðan svona dettur hann aðeins af í ef það er fyrir late game. Já. Hann er alltaf bara í basher. En hann fær í einhvað carry build. Hver segirðu? Moisla. Á klukkunni. Já, þetta er, hann náttúrulega fær alveg 200 attack, alveg fullt attack speed, ég man ekki alveg hvað er mikið. Já, inn í Cogs, eitthvað. Nei, sem sagt þegar hann er með Axið. Jú, ætlaði að sé ekki bara inn í Cogs þegar hann er með Axið, eitthvað slags. Ok, þeir spotta TT hann að bottom. Þeir eru að Træmi byrjar að ulta að finna hundinn, en Static Storm hittir ekki neitt. Træmi BGB, Slunk, hann er bara dauður. Já, það er bara að taka Slunk út, hann náður svona spilinu sín. LeBron Helgi BGB, Razor BGB, Icefrog. Já, LeBron er ekki að ná neinu. Hann er ekki nálega. Pestin er að... Þeir líka. Náðu getur ekki út. Og 2 ekki með buyback. Ég held að þetta gæti verið game, satt að segja. Ennþá með buybacks og Rím er búið með allt. Já, ok, Razorinn fekk hann að buyback. Herðu, við finna Yngvar líka. Hundurinn ennþá, það er buyback frá LeBron Helga. Yngvar hann er low, hann er bara dauður. Hann er dauður núna án buyback, sínst mér. Hundurinn klandrar BGB stand.
Dong BKB er út. Já, en núna er Tiny öflugur að drepa þessar byggingar. Það Radiant's er bottom rosalega. tower is under attack. Hún level 20 líka í næsta talent. Ég held að þetta sé bara næstu rax, sko. Moisla finnur 2. Þeir eru hvoruðið með BKB, ég held að það sé bara dauður. Já, þetta er ekki eitthvað. Þetta er game. Þeir eru með svo rosalega sterkar fæð þegar BKB-nir eru búnir, sko. Já. Radiant's bottom barracks. Þeir eru líka miklu betri að byrja fætana í raun. Þeir kólaði hana. GG. Vá, vel spilað rím. Já, algjörlega. Ég held að það spila þetta mjög rétt. Já. Svona nokkur klúður hér og þar, en það gerist, en annars var það alveg bara... Já, þeir voru náttúrulega líka bara góðir svona að... Þeir voru ekki, þú veist, þegar þeir dóu þessi klúður þarna, þá voru samt ekkert eitthvað svona chain-feeta liðið sitt inn eða eitthvað Nei, alls ekki. Tremmi og þarna Dongle fóru bara og förmuðu, einhvers þar aftarlega. Biðu bara eftir að resetta og komu svo sterkir tilbaka. Þú voru ekkert að fara að reyna að bjarga hittunum sinnum og... Nei, það er rétt. Og þeir voru með network-lítin ennþá allan tíman, sko. Já. Já. Herðu. Ég held ég að... Mér hafa sagt að gera þetta áðan. Ég ætla bara... Nú. Koma á mic 3. Við erum með surprise. Fyrir einn mann í stúdíónu hérna. Það eirist ekki til þér. Hér, hingra aðeins. Má veita verðlaun fyrir hann sem að lýsti flestu leikjum. Við ætlum að veita verðlaun fyrir hann sem lýsti flestu leikjum. Og það var á sjálfsögðu Breki, eins og held ég flestir áttu von á. King Breki. Þannig að Breki, Geggjað. þú færð frá Monster, heyrnartól, til að losna við robot. Já, ég veit, ég var nefnilega að segja. Monster. Geggjað. Takk fyrir mig. Takk fyrir að lýsa svona mikið. Takk fyrir okkur. Já, minni á þeim, sko. Þetta er alltaf gaman að lýsa leikjunum, sko. Mér finnst alltaf gaman að sjá chatið og alla sem eru að horfa og... Já, gaman að þessu. Já, algjörlega. Já, takk fyrir mig. En, já, þannig að næsta dagskrá viljum bara fara að sína núna All-Star-leikinn og meðan leikmennir borða og svona og síðan bara Game 3 eftir All-Star-leikinn. Frábært. Geggjað. Kyrrsla. Meira. Nennið plís að ná í eyrnabinna og þrífina skít í eyrun.
þetta var easy mid, en þetta er ekki flókið sport. Þannig að vinna Gondor, sko. Pappa minn fannst ég að mæta. He brummed his way along the pavement. Brumi, vakna. Já, ég er ekki búinn að kaupa öllum. Það er mitt. Já, betur. Immortal Brumi, sko. Hei, að meða við sko signature leik þá ekki Radiant miklu herra mastery level overall eða? Average mastery level? Nei, kannski ekki. Ég ætla að vera með hero level alltaf tíman. Já, Brumi samt low-key að griffa, sko. Þú að gera eitthvað? Já. Ekki bara labba hérna í slug-smokin. Do we have a smoke or? Nei. Þeir koma. Okay. Yeah. True. Og þeir breyka smókin! Doing. Má ég vera í James Webb teleskop alltaf tíman? Það er verið að góða Icefog. Það er, Icefog er sparkað í burtu. Moisla, gefa Moisla high five. Nei, Moisla, ég voru að enda meira. Yes! Nice, bro. Yes! Nice fog. Brumi, Icefog, Brumi. Hann betar. Það er allt út allt að gerast hérna. Rufflu. Þetta er alveg Ruffalo er döður, sko. Ruffalo er látin. Slöng líka döður, eða? Maria er að fucking, nei. Hann byrjaði stikk, hann var bara með 10 stikk charges. Einhver að gefa manninu fucking high five. Já, maður, guður, what the fuck, maður. Stórlega leit. Herri, ég er búinn að skrolla hérna alveg inn, bara já. Guður. Chromium! Já, go. Hjálpa Chromium! Meira. Hjálpa! Bang! Nei. Rúmsteif double kill. Næsa. Fucking Ingvi, sko. Ég náði hann ekki, sko. Gæði veit, sko. Ó, nei. Þetta er æðislegt. Hann sparkaði honum. Geitin í leiknum. Hvað er Moisla húkin? Það komið last hit á eitthvað? Doomstefið með 9 AA-settið, maður. Aha, það töff, eða? Já, hann lukkar fucking gamall, low-key. Það er svo langt sér ég spila hann leik, ég veit ekki hvað myndavel á að vera skrolluð. Doomstef. Þú voru að kalla ef ég að fara með kamerun upp eða eitthvað, ég er að horfa bot. Já, ég skal vera topp. Hvaða þú veist, hverjir eru búin að spila þessar hetjur í deildinni í ár? Engin. Ég held að séu allir nema Chromium, eða ekki það? Chromium er búin að spila sína hetju, held ég. Er hann búin að spila Prophet? Já. Ég veit það ekki. Ég held að Icefog hafa ekki spilað Upwarden. Chromium er búin að spila Death Prophet. Ok, en ég held að hann sé ekki búin að spila Furion, sko. Akkur ekki? Því að ég bara held ekki. Ég held að það sé rétt, sko. Ég er svo mikill Chromium fan að ég held að ég sé búin að horfa á alla leikinn hans og ég held að hann hafi aldrei spilað Furion. Það er alltaf að gerast þetta? Ég sé nú sponsorn á skjánu, þá er hann ekki að vera brjála þegar hann rannar. Það skiptir enga máli, það verður hvort þið er sýnt á finals og það verður einn Komatsu beltavél fyrir framann skjáin, sko. Lögð inni núna, ekki úti. Já, og þú ætlar ekki að mæta, Jökull? Nei, ég ætla ekki að mæta. Ég mæti ekki nema Jökull mæti. Nei, við reynum aftur næst. Ég er á feiminn til að fara að hitta þetta fólk. Stórhættulegt fólk, ég veit bara hitta Jökull. Þessi kann nú ekki dása klukku um þér. Já, sjokkar. Næsti. Þetta er svona rare leikur þar sem að Moisla spila án trommi, sko. Já, þá hlýtur hann að tapa. Það er eiginlega ekkert beisli, það er ekkert beisli á manninum, sko. Ætla hann russi Aganus. Bara no boost. Ingveldur, död!
Brummi, hlaupa, slöngarinn, low, nær að skýla sér baka tré. Ég held að sé líka að það væri alvöru vesen ef Icefog og Moisla veru saman í liði ekki með Trummi. Nú, heldur það verður bara að rífast? Nei, ég held að það færi bara allt í bál og brennistein. Þeir eru alveg meira enjoyer, sko. Ég veit allavega að það var verið að fleima mig fyrir að láta Ruffalo þurfa að spila á móti 1v1 á móti Arkvardina, hann bara þannig sér vel samt. Já, Fólk var að tala um að þetta væri eitthvað stomp matchup, sko. Þetta samt bara eitthvað sem þú þarfst að taka inn í myndina þegar þú velur þína signature hetju, sko. Þegar þú þarft að spila í All-Stars. Já. Það er rétt. Slönk, við ræðis ruglinn á topp hérna. Ég var að horfa á Moislu, ganka Courierinn. Já, þetta var ekkert spennandi hvort þið er. Nei, ég vildi frekar horfa á Courier, hann var líka að reyna að high-five-a Courierinn. Já, það virkar ekki. Nei. Gæinn er með 15 tíma og veit ekki að það er ekkert að high-five-a Couriera. Trén eru að góa á Björnin. Ruffalo er líka í moldinni mitt, sko. Já, hann dó, ég náði honum hérna dauðum í trjánum. Bergur tók gott Casters curse á þetta, sko. Takk fyrir þetta, Bergur. Skora. Chromium Farm, Enjoyer. Brummi farma, Brummi minn. Það er sko, Brummi, spilar hann ekki mitt í TSR eða? Banna að segja. Nema þegar það þarf að pikka slark. Já, það er búin að vera eitthvað að skipta þessu aðeins, ég held samt hann er búin að spila með Karri með það í seinnileikjunum, sko. Aha, og eitthvað annað en slark eða? En hvað er að frétta í þessu móti? Er ekkert verið að spila þessa leiki eða? Það er að leikur TSR á móti TD á morgun. Ok, og hver vinnur? Það er þetta mjög steikt að segja á morgun, sko, þegar þetta er broadcastað á finals, það verður enginn á morgun nema bara einhverju pubbar, sko. Við erum að breyka immersion í hana. Já, þetta er eitthvað alvöru fortfól break. Þetta er timeless stream, þetta er podcast. Tímavélin í gang. Þetta er podcast. Já. Ó, þetta gallið, þetta fattu í búrið litli dákur. Gumi minn. Hlaupa og hoppa. Sjá þetta tríant micro-maður, þetta er svo þreytt, sko. Kemur brúm. Kemur Gumi, það er verið að góða dólsteg. Rúflu mættu líka, sko, já, flott. Rúflu. Og Chromium típja fyrir framann og fær killið, nice. Brummit er líka. Furion er líka svo passlega hero fyrir fannar, sko. Þetta er alvöru nörda hero fyrir alvöru nörd player, sko. Það er svo rétt, sko. Hann er allavega bara að hita upp í turboleik. Þetta er líka eina ástæðan hverju Bergur er að kasta hann leik. Það var bara nice. Já, Chromium dead, vel gert. Hann glemdi að Örsa vera að spóna sann. Já. Heyrðu, það var góð topp. Já, Slönk, Enjoyer, död. Brummi, Yngvi stönna Brumma. Hann er maledikt, sko. Og eitt tek eftir, getur hann döður. Hann er döður. Eitt tekinn og grillið hérna bótt. Já, þannig með þetta. Út að fókusa eiginmanniðin í þessu leik. Það er bara kyrsla. Vá. Tipp. Get ég tippað? Næp. Þú getur samt, sko, Tipp rúmi, það var að góða mitt. Tipp rúmi. Það vantaði eitt M hann hjá mér, Brumi, Bruma. Brumi, þú. Ef hann væri ítalskur, þá væri bara þetta. Það er verið að fara að sökkva Wonderkidinu. Þetta er Yngvi líka að kúka en eitthvað. Já, við erum að horfa á Wonderkid gangi. Allir ekkert smá döður, sko. Allir lifir, ég held að allir lifir, nei. Þetta er bara döðast allir sem ég hef nokkuð tíma síðan, sko. Allir minn, er mækinn eitthvað bilaður eftir maður fara að orra? Halló. Hann er maður fara að orra. Ég veit ekki hvort þeir séu búin að skipta með ról. Heyrðu, það er doppul skann á Wisdom-rúnuna. Já, þeir vilja bara vera vissir. Já. Og Yngvi, doppul. Heyrðu, sjáu hvernig fallir samvinna. Slönk og Moisla ná í Wisdom saman. Það er búið að grafa öxina. Yngvi, Örsa er satt mætt hérna behind enemy line, sko. Chromium. Er það? Það er ekki fannar bara. Chromium dáinn. Jú. Alveg keislaða.
Nei, hann var ekki kosinn, sko. Nei, hann er í hundakónum eins og ég. Já. Þeir vilja ekki entertainment, bara eitthvað boring shit. Þið félagarnir á bekknum. Já, ég fekk ekki einu sinni að vera á bekknum. Ég ætla að vera MVP. Ég held með þér. Þú gæti að koma 1 vót, þú kom 1 vót. Ég með 1 vót á MVP á sjálfa mig. High five! Enda kallinn fyrir og hittir Secret Shop kallinn. Fullt af köllum þarna. Doomsday, hlaupa. Hvert er Moisla eins og fara, maður? Hann rocketaði eins og sig. Hvað er Moisla með? Með slangu vinni sinum. Ó, ég sá ekki gangi. Ég var að horfa á Moislu. Herru, þetta er enda góð innlögn á Rúfaló, maður. Herru, það var að góða Yngvatopp. Helvítis fiskurinn. Steinakalli. Ó, næs. Það var að góða botfullu. Ó, þetta var geggjað búr inn í kaskið hjá Moislunni. Slangdeir. Er ekki Moisla á últ eða þeir geta gert eitthvað? En það er fullt af creepum í kringum hann. Moisla langar svo að húka. Hörru, Marja er mætt. Chromium dead. Nice. Og TP í burtu. Það er ekkert að stoppa það. See ya, don't wanna be ya. Það var þetta gott rotation, sko. Ég held að þessu Ursa var í stunduð. En þetta var gallinn við þennan Furion. Hann var búinn að svarma björnin, hann að Moisla gæti ekki húka. Já, smá counter synergy. Á hverju dröftuð er þetta svona? Ég veit það ekki. Hey, Brummi Ló, það var að rúlla á hann, hann ultar. Og Sindri í burtu. Það er að verða búið. Já. Ói. Æj, hann næri þetta spennuna. Næslöng. Hvernig? Yngvi deyr hann. Hann á tikk eftir. Já, þetta sleppur. Hann dotsaði tikkið. Moisla missa húka mitt. Metworth. Æi. Það kemur fyrir á bestu bæðum. Yngvi er að safna bláum itemum. Það er coil á topp. Ég kikka þær ekki, Ernir, við erum bara í pásu. Já. Yngvi deyr. Við fórum til hjónabandsráðgjafa og sett okkur í pásu. Það er rétt. En ég veit samt að sannleikan þetta mál allt saman, sko. Ég má bara að segja hann. Ernir hætti í Frændablaða þegar það kom umsókn í Rím. Hann bara komst ekki inn. Ég bara komst ekki inn. Og meme-klúburinn vildi mig ekki heldur. Nei. Ég er eiginlega bara kominn, sko. Já, þú gætir eitthvað, sko. Hann er ekki með klónin allavega. Vá. Ég ætla að suicida fyrir það. Ég ætla að suicida sem refsingu. Hvað er Doomsday með? Hann er með eitthvað sexy, hann er með fullt af vordum. Dippa Moisluna. Sjá þeir það sem við skrifum með það? Já, ég held það. Þetta er kosturinn við að vera in-game, sko. Já, en ég er bara í bullandi yfirvinna á músinni, sko. Nú ætla ég að vera James Webb teleskop. Herru, þetta er Moisla stream hérna. Við horfum að alla frá tunglinu. Jó. Við varum Moisluna að lappa út í leina. leina. Rúfalo er með blink, hann er góð bot. Rúfalo, Courier er eldaði, vinnur. Hvað er Courier með? Hann er með haste of glove haste. Eiga það á Dyer, þeir eru með ekkert eðlilega nice vision, sko. Já, þeir eru með flotta vorda. Chromium sá ekki þá. Nei. Þetta er slangin, maður. Er það slungin? Slungurinn. Já, Moisla ná eitt hinda góðan líka. Það er bánt í rúnnu. Chromium push bot. Chromium fíblast ekki. Það er allir að skemmta sinum á Chromium. Hann er hér til að vinna. Ég er líka ánægð með bildið af Chromium, sko. Hann er ekkert í þessu, þú veist, sleppa taka points í, Triants dæmi eins og þetta hinnir, sko. Hann er Triant enjoyer. Já, beint bara í maxið. Já, sannarlega. Góð top. Skot top. Það er fullt að fight top. Það er að góða Brummi Ló. Marja Ló. Marja látin.
Chromium líka lár, Chromium dáinn líka. Já, hann er döður. Abin er komin í búr sem er Björn. Búli Yngvi. Búli Yngvi. Hörru, þeir geta að drepa hennar Stark, sko. Hvað er Yngvi? Hann er Yngvi. Hann er Yngvi, hann er enda svo lár. Hanna. Drafslag, nice. Og Rúfló líka, maður. Rúfló. Hann er dáinn. Hörru, þetta var helviti gott fyrir Radiant, maður. Það er bara eitt Baldún eftir. Nei! Helvítis Yngvi! Easy, maður. Og Chromium TPR. Herru, hann er komið með... Hann er ekki komið með Desolate og eins og Baldur var í komið með. Nei. Hann kann ekki, hann þekkir þetta ekki lengur. Nei. Hvernig er hann ekki level 30 í Furion? Hann er bara Diamond Noob. Er hann ekki búinn að spila þetta bara áður en að Dota Plus var þing, eða? Já, Chromium spilaði leikinn áður en hann kom út, sko. Já, hann væri eitthvað svona level 380 í Furion eða það væri í boði Dota Plus bara síðan 2010, sko. Það var grandmassa tier í Dota 1, sko. Já. Garena Master. Já, það er mitt. Ok, Arkvarðin samt hæsti networth. Herru, það er þetta, sko, við erum ekki búin að nóta eitt, það var, sko, roll swap, er þetta inn í reglum eða? Hvað var roll swap? Maria er að spila bara Thrist og Yngvi Fjarka. Já, hvað ætla mótorstjórnum að gera í þessu? Já, spurning. Já, ég held að þetta svona sleppi. Já, bara þetta eru þau. Ef þetta væri ég og Jökull þá bara hamarinn og hendurnar af. Já, þetta er bara, það er ekki sama hver er. Nei. Það er ekki Sera Jón og Jón, það er bara... Þetta er þetta rótt á offlininu, sko, sá sem deyr fyrst, hann þarf að vera svo gott. Hann hitti húk, ítur hann í burtu, vel gert Moisla! Vippa Moisluna. Já, vel gert Moisla! Og Coilið, og hann ultar, vendakallinn. Ég kikkaði hverjum sem út úr Coilinu maður. Og Maria kemur inn, lemur Chromium, hann deyr. Maður, hann kom... Rúfló friðinn! Hann er friðinn! Hann deyr! Vá! Var eins og hasshaus í 101. Í hvoru liðinu er Moislan eiginlega? Er hann Radiant eða Dire? Ég er eiginlega ekki viss lengur, sko. Hefur hann aldrei spilað þessa hetju oft áður, eða? Það átti ekki að vera Signature All-Stars. Jú, hann bara ítir fólki í lífið, sko. Hann er linda friða sinni, sko. Já. Hann líka, ég sá að hann var búinn að leggja inn á friðaframbóðið í Ásþórði Magnúsinni, sko. Já, hún langaði í bílinn. Já. Chromium TPR botnar aðeins dýpri vordum. Já, Bjössi vill drepa trjómanninn. Hann var ekki TP. Hann var svona 3... Æi, maður, hættu þessu. Fokki Facebooksinn, maður, annars hefði þetta verið skemmtilegt. Brummi deyr, topp, menn við vorum að horfa á það neltingaleik. Moisla, húk, Moisla húk, Moisla húk. Sjá hann. Moisla húk, Moisla húk. Moisla þor ekki, hann er ragur. Pussi, maður. Hann heyrði það og varst að flemma sig. Já, Ég sá það í chatinu. Já. Moisla, Moisla. Ekki, við framtölum bara. Moisla. Já, ég elska framtalið, sko. Moisla. Ó, ég veit. Rollinn í búr, flott búr. Maria er mætt samt. Hann hitti húk! Komið Gleipni á... Hver er með Gleipni? Vindrens er það? Nei. Já, Arkvarðin. Arkinn. Moment of silence fyrir hann á húk. Damage, maður, shit. Rúfala döður, Yngvi. Döður. Gott EI-ult! Geðveikt EI-ult í maður. Vá. Mjög mættur í bak. Fætta undirkittinn. Slöngt döður. Hörðu, clean up að næla Örsa, sko. Brummi kemst í burtu. Hann er sleipur á þessum fiski. Fiskinn minn! Þetta... Og Chromium fyrir burtu. Samt fínt fyrir Radiant, held ég, sko. Já. Hvernig hefur sko iteminn á? Doomstave? Nei.
Ég er endakalls enjoyer, sko. Já, ég held að endakallan geti karriðan leik, sko. Þetta er líka örugglega ógeðslega næs, skilurðu. Þú ert með einhverja geggjaða hetju, búinn að spila deildinni í 3 mánuði, búinn að banna hana á móti í einhverjum einasta fokkin leik, færð aldrei að spila hana. Síðan núna má leika lausum hala. Já, þóttu sért ekki með hala eins og Björnin. Björnin er með hala. Delivery! Holy, þetta delivery, sko. Þetta var geggja kombo, maður. Ekki þessi Björn, hann er með stél. Ertu ekki að horfa á skinnið það? Jú, en þú veist, þetta er samt, ég myndi alveg flokka þetta sem hala. Nei, þú ert ekki Róbert að flokka apa, sko. Já, ok, sorry. Ég nenni ekki að tala um apa, sko. Nei, þetta er Björn með stél. Ég er að... Ó, geggja í ult, maður. Er ekki fleiri hana? Shadow Blitz. Komdu með eitthvað hérna, Yngvi? Nei, bara ekki með hana. Þóttu sem ég það. Þetta ekki með döst, þetta ekki 8 á stæmi mér? Það hjálpar ekkert þessi tala. Yngvi er náttúrulega bara eins og voltstarsmaður hérna á þessum Earthspirit, sko. Hvað, menn hann rati ekki það? Jú, hann er kunnugur staðháttur við mappinu, sko. Já. Ó, var drepa slöng, það var að góða móslu. Já, tippa mósluna eftir smá. Já, mósla. Ekki friðinn. Ekkert hass þar. Nei, kínverska klukkan, maður. Oh my. Var Yngvi að leika í Tokyo Drift, eða? Já. Takk. Ég held að Yngvi sé Vin Diesel. Nei, hann var ekki í Tokyo Drift, nefn ég hendan. Yngvi er DK. Og Ruffalo, þú ert látin, þú ert ekki DK, þú ert bara dauður. Sko, ég er að reyna að fylgjast með playum hjá Yngva hérna, mér er bara illt í hendinni, sko. Já, ég er bara saman pakka, sko. Herru, það er þetta gáðið bot hérna, eitthvað. Yngvi er bara, já. Windrancer, go, Shadowblade og... Boring! Þannig er kannalega splittpussu, sko. Mætir aftur, já, drepa Marju. Hörðu, húkinn hittir maður. Æ, hún er steindauð. Það voru bara 4 mættir allt í hennu, what the hell? Hörðu, það er Tormentor, það er eins gott að Róbert var ekki að valin í þetta. Það er lítið tæpir þetta. Já, það er ekkert nefnir til það. Já, nei, við getum tekið þetta með Enrage'inu örgulega og svona. Það eru mitt, sækja. Skal follow up, já. Já, allir mættur. Hoppar á hann. Yngvi! Já. Dreipur hann. Shit, Þarna var hann 8 á stæmi mér. Já. Yngvi er bara bordikolli í smalamennskum, sko. Bara sækja kindina. Koma! Radiant's top tower has been denied. Herru, við erum með 2 orkita. 2 orkita, gott íslensku. Við erum með aðeins að farma, ná í sækja peningin. Hver er með orkit líka? Marja? Windrancer og hvað? Og Furtjón. Furjón. Já. Ruffalo! Nei, hann eldir ekki kúluna. Já. Hann er samt tæpur. Hann er silenced, hann... Og orkitan, blinka bara. Herru, það kom Axe á mósluna. Geggja coconut! Geggja í ult! Geggjar húk! Sexy húk! Tippa mósluna! Furjón mættur. Móslan er svo góður, sko. Furjón, Bass og inn í trén. Nei! Þeir eru ekki inni, sko. Við getum fæta. Já. Þeir eru samt mögulega með vision, sko. Geðveikt. Slank gaming, maður. Úsh.
Arkvartni. Double. Kemur hérna. Já, meira. Easy. Flott. Worth. Nice. Geggjað fight Dyer. Já, þetta var frekar epic. Já, þetta var good shit sko. Mér að rusha Disperser sem mér. Ok. Hvað? Vil það dispella eitthvað sérstætt eða? Já, kannski silence eða eitthvað. Já, það ég veit það ekki. Orkitið. Já, vindrunnið. Já, virkar ekki á sjálfa þig. Já, bæði. Það spillar óvinninn og þig sko. Kannski ætlar hann bara að bíða í 4 mínútur viðbót eftir Vistorrúninni. Það er rosalegt vision topside. Erðu, Moistan, alvöru góð sko. Meira, segir hann. Nú skrólum við út hérna. Koma, Icefog döður, Marja döð. Fullt að deyja. Ok, Yngvi kemst út. Eða ekki, kannski, Ruffalo með heist á eftir honum. Ruffalo er galinn sko, holy. Ruffalo! Þetta er alveg Ruffalo play. Já. Og hann er lifandi. Geggjaður. Þetta var ekki eins og tæft stráka maður, hvað er þetta? Já, ég er klár sko. Ertu með Tiffy á Prophet? Já. Ég er að koma líka. Góðum þetta. Já, ok, þeir eru allir hérna. Ég er með alla. Já. Það er flott. Fluttu. Höldum áfram. Ég dör henni að það Náðu mér að. Bara fuck Yngvi, hann er absolutely useless. Þú veist, það aðeins sem hann gerir bara að komast út, sko. Olli. Þetta er alltaf bara, þetta veikast í maður Ísland, sko. Þetta er svo hárrétt, sko. Hvað er ég flott, sko. Ég er að fá minnumættakend, sko. Ok, Ruffalo og Yngvi hinn og gæðinu með tier 1 neutrals. Þeir sjá samt örsuna sko. Það er ward þarna eftir að Slöng var að chilla þarna aðan. Geta það drepið hann, það er spurning. Já, þeir geta drepið hann sko. Hann er með blíð. Já, það er TP. Já, hann er stundauður. Geggja ward þarna á Slöng. Geggjað, vel gert Slöng. Egil, nepp. Hvað er langt TP þitt? 20. Yngvi, hvað er að þér? Hann sér mig ekki, sko. Herru allir. Það er veikur. Brumi, látin. 3 silence. Hún langaði ekkert smá mikið í þetta Ancient Camp sko. Új! Nike, Meira, spirit að sækja. Það komið glimmer á eigin. Hvað er komið meira enn skemmtilegt? Herru, það er komið orkið á Arkvarten. Allir fokkin látið þegja hérna. Akkur pikkaði enginn bara silencer maður, hvað voða blætt er þetta? Þetta er Slöng bara búinn að búa til með að vera að pissa út í hotni. Já, blast. Allir freðnir. 27 manna ulti. Já, allir fokkin freðnir hana. Það er verið að kýla í fötu topplane. Þeir ná samt held ég ekki sko, þeir eru smókaðir. Ok, þeir ætla að bakka. Ruffalo. Endakalli breykar, hoppar inn í trén, sér engan. Rúllað, sér engan. Skrólum út, Yngvi er steindur. Yngvi döður, já. Og Moisla döður, nei, geggjar Júllur! Júls, húk út. Á, beint inn í... Vindrens er það sem hann er ennþá lifandi. Annað, silence. Chromium er látin. Brumi, sækja. Ruffalo stunnar. Og endakallinn. Og Örsan sko. Doomsday verður endara helviti vígalur hérna á. Nú þarf endakallinn bara að sníka Rós. Það verður svo sketchy stað sko. Döður. Já, Slöngarinn var líka á sketchy stað og hann var gripinn líka. Nú þarf endakallinn bara að sníka Rós. Koma svo, getur þetta? Hörðu, gæti ná pökkinum. Pökk og hann og Júllur. Júlsið. Hann er döður. Annað. Ush. Wow, micro god. Hefur við ekki gleymt þér bróðum? Nei. Brumi últar.
Þetta var mjög vel spilað hjá Radiant maður. Björn brjólaður samt. Já, og þarna kemur Bordikolín mættur. Sækja! Þetta er stratti sko, hann vill frekar vera low level, svo mætir hann hraðar eftir íspáni sko. Já. Nei, já, Brósir að fara bot, ég fara bot með honum. Gamli trókarlinni mætur, sant? Já, og þeir eru líka með þetta helvitis flare frá móislunni, sko. Já, mér líka. Já, það er örsanir dáinn maður. Úff. Atli, býtur frá sér. Yngvi sparkar fólki. Staur, lítið staur, Brummi dó. Sjálf priggaður. Döður samt sem maður. Hann dó? Hvernig dó Brummi? Malidik? Sjáðu Chromium maður. Chromium er bara, já. Hann TP-ar út. Í maður. Æja, ekki Jackals. Það er ekkert frýtt Rósi sem lengur allavega. Nei. Rósin chilla bara með 1/4 HP. Húk. Marja döð. Flott. Coil á Alla. Júlur upp í loft. Heldur Rúfalo degi bara fyrir það sko. Já, Rúfalo, Alli upp í loft. Alli svo lár, hann er döður. Alli döður, en klónin lifir og Marja. Chromium lifir ekki. Nei. Buyback á Marju. Rúfalo, Blink. Doomsday, vakna. Holy moly. Vel gert, Marja. Þetta er rosalega leikur. Hvað er búið að vera bætt lengi maður? Shit. Marja er solo á Rós. Kemur Bjössi. Moistlaði með húk. Baldvin er með blink. Já, Baldvin á prik líka sko. Doomsday er að blokka húkin, vel gert hjá Doomsday. Nei, húkin kemur! Ói, aðeins og sett. Aðeins og sett. Close. Það var good try. Tippamóislu, endakallin er kominn BGB-in sinn og er að fara í Abyssal næst. Já. Brummi, hvað er Brummi að fara næst? Ekkert, hann ætlar ekki að kaupa meira. Það er líka að koma BGB á Windrangerinn sko. Skiptu við Tóta hetju, ég skil ekki. Er slöng Tóti eða? Já, slöng Tóti. Já, ok. Slöng the movie 20. Mér finnst að mætti remova þetta timingið á prófa að hitta spells. Er hann að gera grín á bordikolíunum mínum eða? Ég held það. Hann sækir, sko. Aldrei þreyttur. Heyrðu, það er cancel TP í fountain. Hver cancelaði TP í fountain? Moislana? Vissum þú að reyna TP út og eigi öll. Já. Ég húltar það með sjartinum. Það er þetta fokki gott. Heyrðu, það er double damage á Brumma. Hann sér Icefoginn. Últar. Icefog, hoppa. Hann er komin í gafgalan. Yngvi er þarna hliðina á honum sko. Já. Hann nær honum svo. Hann er döður. Deyr á móti, það ekki. Hann á selin. Veitu? Hann er döður. Hvar var liðið? Sammála því. Chromium var að botta splitbúsa. Þetta er rat game. Það er bara Admiral Uldok hérna á þessum Furion. Endakallin púsa topp. Hvað er hann að fara inn núna á Furion með Vitali booster hérna í kvikkbæðinu? Bara Gleipni. Það var í Gleipni. Já. Þeir eru bara allir að kaupa það sama. Bara Orchid, Gleipnir. Já. Þetta gerist þegar patchið er búið að vera svona eins í 8 mánuði sko, þá eru fólk búið að finna út í hvað maður á að kaupa. Verst þú ekki hér til að dæma Wolf? Nei! Úlfinn. Hörruðu, hvað er Furion? Gummi minn. Gummi. Björnin. Gummi á últ. Gummi búinn BGB, þeir þurfa að hörfa. Hann er samt Aegis líka sko. Já. Bordakolíun samt fór bot. Já, Doomsday. Doomsday, hann er döður sko. Já. Flott kask, ulti maður. Geggja BGB hjá Marju til að losa kaskið. Hann er Aegis á Ursa.
Border Collieinn inn. Border Collieinn mættur. Hvar kvöttinn? Hanna, Moisla dauður. Ruffalo er Það ekkert dauður. Enrage, ekkert Jacobi, sant? Nei, ég skiptir engum bara. Chromium. Drepa alla. Alltaf tríinn. Hann átti ekki spark, roll, eitthvað. Það er Wisdom. Enda kaklinn vin og minn. Enda kaklinn berja klípur. Er ekki inni í þessari reglum á þessum leik að fara í signature items. Moisla er ekki til dæmis Meithelens. Og ekki Ghost eftir. Já, ég hefði það. Heyrðu, Chromium er að TP inn í liðið þeirra. Inn. Hann felur sig með skuggasverðinu. Finnur Doomstave. Doomstave. Og hann er TP-un út. Gott TP. Það er kult á gleiminum. Og líka ósynlegur. Ruffalo. Já, Ruffalo er aðeins hérna. Já. Þetta er eitthvað Ruffalo play. Ruffalón er inni. Brummi, disperser hann. Ekkert mál. Support Brummi, let's go. Það klippa allan að hósta út með þér. Já, flott. Hvað hósta? Heyrist ekkert með hósti í þér. Það er búið að finna Moisluna, klóninn fann hann, Sámur, 100 og Solos Ragnars. Bói. Solos Ragnars. Og Friðrik. Nice. Það er Border Collieinn að koma. Hann er að rúlla hérna. Sækja. Finnur leitina. Ok, hann típið út. Eitthvað þreyttur kviti. Já, það var að svæfa hann bráðum. Verja vardinn. Vel gert. Það er vard hér þegar ég ætlaði að devolta þá með bara sparkaði burtu. Alveg veikur sko. Meithelens sko. Moislubildi. Og svo fleimaðir. Eru það topp? Já, takk. Finna gamla manninn. Já, þetta er samt bara klónin. Það er bara eini sem er að deyja þessi klóni sko. Já, 300 gull í vasan. Hann lemur hratt þessi Furion, hann er að fara í Bloodthorn næst. Já, það er alveg að dagspeed-bild með þér. Já, það er mér alveg aðeins ræðar bara. Já, Butterfly gefur base attack speed percentage, þetta vissi ég ekki. Nei, þú ert líka nýbyrjar í leiknum. Ég er bara múinn að spila Assassin's Creed. Þú spilar heldur ekki Butterfly carries. Reyndar. Þú ert þetta sjúkur, Londruð Butterfly, sem er að builda Butterfly á offline, sko. Butterfly Enjoy. Hann er komin í level 25 líka á Prophet, sko. Hann er TP núna bara út allt. Já. Fyrst verður hann óþólandi. Já, við spilum á móti þessu hernir. Við unnum hann, eða ekki? Jú. Það var því ég var í liðinu, sem tapiði bara þegar ég er ekki. Vá, ég man eftir þeim leik, djúvel var hann leiðilegu maður. Takk fyrir það. Var það ekki því þið voru með Spectre-inn hann? Jú. Já, takk. Þið skuldið mér bara 73 mínútur á mínu lífi sem ég fæ aldrei tilbaka, sko. Það er kanonleikur samt, sko, fyrir liðið okkar. Já. Líka að vera með Dubious að spila carry, ég veit ekki af hver. Það gekk upp. Já, much. Við náttúrulega erum á móti Dubious ennþá held ég. Já. Þeir eru hættir að vera á móti Dubious. Ja, mannin sem má ekki nefna nafn. Já. Nokkulega. Það var alveg smá drama síðan í Craftful del 2, sko. Við erum alveg heldur langræknir í frendunni, sko. Já, það er ekki búið að grafa þá öxi ennþá. Nei. Heyrðu, það er Rós. Já. Sprengi sérfræðingurinn er hérna að sjá flugveldasýninguna. Hörðu, Doomstave mættur hérna. Holy moly. moly. En vitað samt á honum, fleiri honum. Ó, nice hook! Veitu hvað er þetta á Chromium? Hvort það við burtu... Hörðu. Þetta beitið. Vá, vel spilað maður. Og bass. Ó, first bass. Shit, hvað hann er góður maður, hann bassaði hann bara í fyrsta. Brummi lemja. Alvöru player. En nú er hann held ég bara dauður. Hex. Nei. Og Brummi. Jú, hann er dauður. Og Ruffalo, nice júlur. Ekki að pásjót. Brummi er að ná að byggja upp alveg feita stakka núna, sko. Ó, nice hook á Chromium. Þetta var Chromium dieback, by the way. Chromium dieback. Hörru.
Það kemur æsplast hérna. Hann er hérna, sko. Ok. Hérna? Þeir eru mér, sko. Þeir eru... Já. Já, þeir náðum mig ekki. Nei, Hann er byssalóki. Passi ykkur, sko. Hann er ekki með BKB, hann er ekki með BKB. Ekkert BKB á þessu. Og ekkert úr því. Þessu. Nice. Getið þið fókusað á akkordin? Nice. Nice. Meira. Ég er hjálp. Ég er dieback, sko. Ég er drast. Ég gaf þér hana spel. Hún er að sleppa það. Nei. Chromium er dauður í mánuð. Arkvordin klónin bara... Oi. Soloða þetta. Hvað er Arkvordin frendiðinn komið með? Hann er með Bloodthornin og er að fara í MKB næst. Þetta var 18.000 XP fyrir... Þetta var líka dieback á Chromium, sko. Já. Það er rosalegt. Yngvi komin alveg 24 allt í henni. Brummi næri örugglega að snæpa hann að Rósjan, sko. Hann er með 31 stakka, hann tekur hann heldur fljótt. Já, sælir. Þetta er alltaf slöngur að mæta til að klára hann. Já, gott. Herðu, hvar pleysaðir bannernum? Það er það einu sem ég er að spá. Já, nú þurfum við að sjá... Nú sjáum við bannerinn, sko. Herðu, Yngvi er að spila Vord. Hann rúlar. Double damage. Úi, blink burtu. Get out. Herðu, hann er komið með Moonshard á Brumma, sko. Já, hann er búinn að geta axið sitt, maður. Holy moly. Já. Finnur Yngva. Uss. Það er hex. Nice hex og inn í hassið. Freðhaus. Hann myndi ekki BKB fyrir þetta. Það er mages. Hann er döður. Ok. Þeir drepa hann. Kaskið, það er dautt. Og Baldvin... Það er ekkert. Nei, út bara. Akanum sinn virkaði ekkert þarna. Alveg sagum og Moisla segir þetta er ekki meira. Doomsday er að safna itemum, hann er með svona 30.000. Hún vantar stærri bakpoka. Hann er að fara í hex líka, það á að vera svínabondi hérna með Yngva. Já, það á smala svínunum á bortikólinum. Já, bortikólin er smala svínum. Já, hún er auðvitað hann. Það er Puck líka með sko Axe og Daedalus, þannig að hann er ekki með helviti damage á coilinum. Ef hann er einhvern stórum svoleiðis, það geti enda illa. Hann er líka með Nemesis the Curse. Já. Yngvi går inn en þeir... Vá, hvað er lásan? Þeir býðu bara hérna kemur bortikólin, hér er kindin, hér býðu við. Slarkin samt BKB, hann á ekkert BKB. Endakallinn, búm, er að nota BKB-in sitt. Húki hittir ekki. Og fristur, bang! Hann er samt að gefa svo mikið vision á þessum... Nei, hann er að hoppa út. Það verður að góa inn. Og verður að góða allstaðar. Chromium er dáinn! Boy, Rúfalo, döður. Hver er með Lotus? Moislan er með Lotus. Moislan er að fara í Basser. Moislan er að fara í Basser. Já, flott. Það fær auka attack-speed frá Axe, sko. Já. Það er ekki menn inn í koksunum fær hann attack-speed, eða ekki? Meðan hann er að... Jú, í... Já, Cox bonus attack speed 250, holy. Það er rosalega mikið. Það er eitthvað ógeðslega gaman að láta Basser Battery Assault lemja sig inn í Cox. Það er eitthvað geðveikt. 150 attack speed en þetta er rosalega. Já, það er fokki mikið bara. Ég vil þá tier 3 items í sem... Nei, tier... Hvað? 4 items? Það er 5. 5? Svo langt sinni spilaði leik. Tier 5 items. Það stefnir allt í það, sko. Herðu, go! Herðu, þetta var enda geðveikur húk, sko. Herðu, Ursan fyrir inn. Er það komin AA? Ekki blast. Já. Það er bakka bara. Bortakóli inn.
Þessi Earth Spirit, hann fer bara svona 5000 units per sekundu. Og þeir fara allir í burtu. Já. Það er komið á slarkinn. Hann er með frýtt slott núna. Hann er að fara bara í... Sansa Yassa? Já, Sansa Yassa. Á 50 stu. Öll sæli sinn. Er enginn að fara í... Mute-itemið? Er maður ekki hvað heitir? Nullifærin? Brummi er búinn að leggja hérna inn á geipen fyrir DT-rúnunum. Heldur fínt að vera í DT áskrift sko. Já, það er hérna $15 subscription eða á Dota Plus. Ekki hérna $5 eins og við erum með. En Brummi er náttúrulega nær að stakka agility af klóninu líka. Herðu, það er einn búinn að kjóa Vindveikar, það er Rufflan. Ok, það er gott. Sko, ef þið tekka fight núna, þá er Brummi stór hættilega, hann er með 30 stakka. Herru, það er svín og Björn er að bæra svínið og svínið döð. Rufflo góðar inn. Hitt er bara klónin. Það er einin sem er hitt. Klónin er levandi. Þetta var ekki alveg nóg gott. Rose er upp eftir 2 mínútur. Ok, þið vita hann sé ekki komin upp á Radiant. Hann ætlar ekki að fara í Axe-borðið, Furion, hann ætlar að fara í Octarine. Hvað ætlar hann að placea með Octarine? Shadowblade eða? Það sér Brumma. Já, Shadowblade öruglega. AA stórhættilega low. Brummi! Gott stun, gott stun. Brummi látin. Maður. Náðu Ruffalo líka. Hann er, passar! Já, þeir ná honum minna. Nice. Ok, þetta er þá Aegis fyrir Radiant líka. Er ekki Rose að spawna núna bara... Herðu, fyrst er tier 3 Lamjan maður og það er klónið að Lamjan. Já, hann er bara að destroy honum. Hann er djúvill hann að jarða hann turn maður, what the fuck? Herðu, já, hann tekur hann bara. Sko. Það er bara að tapa Axin líka. Það er náttúrulega ekki lægi þetta damage á þessum klóna maður, shit. Það er kannski ástæða okkur þetta alltaf bannað. Ega allir bæbæknum að Moisla Yngvi og Rufflan. Samt, þú veist, vantar eiginlega ekkert upp á hjá þeim öllum, sko. Smá gull. Hvað var slönkarinn að kaupa? Hann á allavega ekki bæbæk. Það er topp og það er Akanims. Hann er bara ekki að kaupa wards eða eitthvað, ég veit það ekki. Klukkan er 1 hérna. Já, maður, það gæti allt á ratt. Er ekki refresher á þessum eða var þetta ekki þriðji? Var þetta bara annar? Það var Axe. Já, var þetta Axe? Hver tók Axinn? Það er með hann eða endakarinn sko. Ég hugsa hver á að fá hann. Það er Yngvi fara. Flott. Er hann aftur hann í fjarki? Nei, þristur á... Já, núna, fyrst núna. Ég hefði reyndar látið Doomsday fá hann og Axe leitt honum að karja hann að leik sko. Kannski endar þetta einhvern tíman. Já, true. Hann er að safna gulli, ekki vera buggan. Já. Þetta er bankinn þeirra. Hann er bara njóðinn. Sjáu þið creepin hérna bort. Klónin er gangar. Klónin döður. Brummi! Inn. Það var hoppa samt. Ruffalo stunnar, hann kemst samt í burtu. Ok! Æ, maður. Meira. Þetta er svo mikið maður. Hann á blink hérna á Earth Spirit. Gött. Hvor er sterkari? Ríi eða klónar? Og Hex! Spark! Herðu, já, hann er döður. Gott pick. Herðu, vá. Endakallinn tippar hann bara. Tók sig. Bara liðsfélaga sinn hérna. Herru, Doomsday var að kaupa mítið sinn. Hann er tilbúinn í... tilbúinn í tier 5, sko. I'm hoping we can find the prophet.
Someone farming. Hana. Ok. Já, ok. Moislan að chilla. Það TP boost 2 á... Takk á því trjánum. Heyrðu, Ark Vortenin með 16.000 gull. Já, líka hvað á hann að kaupa? Hann búinn að kaupa allt sem hægt að kaupa, sko. Moonshard. Hann ekki með það? Já, það var ekki Moonshard að borða það. Hann ekki búinn að konsuma Moonshard, það rétt. Moonshard á liðið. Láta einhvern annan borða það. Gefa mann fólkinu Moonshard að borða það. Hann að... Ég ekki að allir maður. Forsöðu allan bæbaki á Chromie. Það eru þreytandi spilunum Furion. Það hefur komið ekkert cooldown á TP, sko. Það er bara endalaust að íta út allt, sko. Það er allt í einu eftir farin að spila tingar, sko. Já, basically. Eitt item. Hvað tekur hann? Ok, það er 1 tier 5 komið. Hvað tekur hann? Atli, hvað ætlar að taka? Bam. Ekki pæra þetta. Mirror Shield á Windranger. Atli með valkviða. Það var bara svo ég að hauka upp. Aldrei að fara svangur að peka neutral. Magic Lamp. Stygian Desso og Puckin, þannig að þetta Dreamcoil ekkert grín lengur, sko. Ég að fá starta af klónanum. Akkur var ekki bara að segja með þetta. What the fuck? Vissuðu það? Vissuðu það ekki? Nei. Bara að perma? Ég er ekki einu svona plattinu til þess að hetja, sko. Já, það er saman. Já, örugglega senda það er örugglega þegar spawnar nýjan klóna, þá Já. Já, hann er með Magic Lamp núna, sko. Hann myndi núna triggera þetta ekkert, þetta Magic Lamp á klónanum. Gött. Alltaf 70 senu cooldown í þessu, sko. Er það sérað það? Á milli klóna og hetju? Spurning? Nei, er ekki öll cooldown sitt hvort? Ég veit það ekki. Þannig að ef hann býr til klóna með Magic Lamp og það er cooldown, þá er sticky hann klónin á með þetta ekki pökkunum. cooldown. Já. Hvað er Brummi með? Byrju, Chromium er með Mirror Shield og Brummi líka. Það er þetta ógeðslega gott fyrir slarkinn, sko. Eitthvað, það eru bara þessi Silence og Haxu og Abyssal, já, það er nú samt mjög gott. Allt saman. Já, það er gott. Það er komið grænt blinkdagger á Ursuna. Já, gott. Akkur er hann ekki að kaupa Moonshot fyrir liðið, Atli? Hann er að sofna. Hann er líka með slott opið, sko. Hann er með mítaslottið. Hann er að fara beint í greiðslumat bara eftir hennar leik, sko. Hann má ekkert vera að eyða í eitthvað rugg núna. Og líka, Megum við taka það? Spurðu Hannes. Herru, Brummi! Herru, Brummi inn. Á klónunum. Aftur klónan. Þeir eru samt nálægt, sko. Brummi! Hann er dauður. Hann næri ekki einu svona klónunum. Fuck, maður. Vitið, það er fætið hérna bot. Deathwardin er niðri og Shardið og hann er farið hexi í grímuna. Já, herðu, þetta er helviti vont fyrir dæjar, sko. Það er allir steindauðir. Já, flott. Já. Nema Chromium, hann var einhvers staðar annars staðar á Hesla. Hann fór ekki hagkvæm. Hann var í öðru. Hann var í Það er læka smálkampið þetta. Hann var í erindagjörðum annars staðar. Mér frændi bara eitthvað að taka neutral, sko. Já, það er flott. Það eru báðar vistabrúnunar uppi. Akkur kaupa hann ekki bara BKB og leið með turna? Chromium er að típa tilbaka núna.
tippar Moisla. Hörru, Yngvi er inn. Já, Yngvi er... Ó, hann er grjót. Moisla er dæbak. Hörru, ekki er Yngvi að fara að lifa þetta af? Nei, hann deyr. Moisla deyr líka. Brum inni, brum inn og brummi. Ok. BKB-in er að klára það samt. Krómi. Brummi út. Klónin er að berja Krómi. Oh my god. Krómi á bæbak. Jú. Jú, hann á. Nei, hann á ekki. Hann er á cooldown. Síðan áðan. Já, 2 mínútur eftir. Já, þá enginn í dag er bæbak, sko. Þetta er orðið helviti dagir fyrir þá. Moislan fær aldrei basserinn. Hann getur keypt hann út núna. Herri, Moislan var að fara tier 5 item. Ok. Hvað ætla hann vilja fá? Ég vil að það stendur á tier 5 á tókinu hans Moisa owned by Chromium, sko. Það er með láni bara. Sko, hann er til að fá Pirate Hat og kaupa út basserinn. Book of the Shadows, maður. Leim. Ég var til að sjá Pirate Hat Basser Clockwork. Það var einn sem vildi. Búkuð Shadows bara svo flókið. Það er með eitthvað aktíft út sem þú... Herri, byrju, hvað var Icefoginn að kaupa? Hann var að kaupa BKB-in. Já, hann var líka... Það er búið að kaupa Moonshard á einhverja, sko. En hvort það hefur gert það sjálf eða... Hvort það allir hefur gert það, veit það ekki alveg. Endakallinn situr líka á 10k og með Moonshard... Herri, það var góð brumma. Brummi er inn einhvern veginn. Icefog, Magic Lampin. Icefog. Æ, nei. Brummi, nei. Arðu, Icefog. Dauður. Slöngdur. Það var að góð Krómi hexaður, hann á bæbak. Krómi döður. Það er að koma AA blast from downtown, sko. Og Mirror Shieldin poppar. Elda Brummi. Fiskur, þú ert í matinn. Shit, maður, hörðu. Hann döður. Brummi á ekki bæbak. Þetta er dæbak eftir. Og Chromium á bæbak eftir núna. Þetta er ekki gott. Chromium er frá Ég ætla ekki að vera leiðilegur, þessi leikur er búinn. Er ég með Moonshard? Jú, ég hef keypt fyrir. Ó, guð, ég er meitt í bakpokanum. Give it to me. Bara. Ég það Ei. En það er samt eða allt í vasanum bara á arkordinu Örsu. Herðu, þetta er alltaf lagi. Clockwork er komið með basser. Let's go, Permast. Ef hann væri með Pirate Hat, Imagine, maður. Imagine Dragons. Engin boots. No boots gaming. Þeir eru að pússa án arkorden. Hann var alltaf líka slag. Jó! Góður húk, maður, góður húk. Ursa dauður. Þetta var coil plus húk sem draf þá bara. Sáu þið basserinn, maður. Bæbak frá Ursu. Hex á Krómi. Krómi. Doomsday-dur. Krómi. Herru, maður getur dáið líka þetta. Það er sem Travels 2. Ruffalo. Hann á ekki blink, hann á ekki neitt, hann er döður. Og Júlsið. God. Here we go, boys. Þú verður að kóla alla hérna. Ég get kólað alla. 5 manna kól, let's go. Huge, ekki alla, sko. Wow. Ok, þetta er rusl buyback. Chilli bara, chill. Hjálpa honum. Nice. Ég er með. Inn við satt ykkur starf. Yngvi dó líka. Pökkinn okkar smá rugli. Oh my god, shit. 10 í mig. Já, bara bíð slang. Ok, Moisla og Chromium. Okkar allra bestu menn hérna. Slöngarinn er lifnað við líka. Já. Slarki kemur til 30. Þurfa að drepa hennan Icefog, sko. Já, það er helviti erfitt að komast að honum samt. Rose er uppi eða þeir vil taka hann og vera safe.
Endakallin var náttúrulega að bæbaka, sko. Klukkan er farin að ganga, sko, þeir nenni ekki að taka hann rós. Já. Það er bæbak. Alli vill enda, hann endur þessi ekki meir. Herðu, húkinn á Arkorden. Nei! Hann er úti. Moisla er döð. Bassa hann. Fuck. Fuck sími. Geggja ský á Brumma. Drepa þetta fucking Ursa dæbak. Yngvi dæbak. Chromium dæbak. Vá, hvernig leikurinn endalausi maður, holy. Klóninn má ekki drepa Baldvin. Nei, Baldvin! Holding on by a thread hérna, sko. Það er... maður. Það er eitt lítið síli hérna sem er að halda þeim í leiknum. Það er ekki 300 gull fyrir að drepa klónan? Örugglega svona 1.15. Jú, XP líka. Já. Það er no joke að hann drepa hann klóna 10 sinnum, sko. Og refreshar á Doomstave. Brummi er að fara að refresha næst. Brummi á buyback núna. Það er að vera að koma buybackin að tikka inn aftur. Fyrsta sett af buybackum hjá Dyer. Ég vil sjá Aghanims Rapier á þessum sko. Ég held að þessi leikur það langur. Já, sammála. Hann hefði viljað þurft að fá Aghanimsin á hann og Roshan, sko. Hvað er samt málið með enginn sem búinn að kaupa Rapier nú þegar? Það er alveg 70 mínútur í liðinu. Hann er queuaður upp hjá pöknum en hann er komið með vindvekarinn og er að fara núna í, hvað er þetta? Parasma? Já. Það er núna þarf... Góða, Brumma! Þarf hann að spenda... Nei, honum er sparkað í burtu! BKB! Út! Rút! Og honum er ítt út um allt. Hann er bara... Holy shot! Hann sparar BKB-en samt maður á slark, shit. Yngvi eiginlega bjargaði Brumma þarna með að sparka honum í burtu. Hversu stóra hreðjar þarf maður til að íta ekki á BKB þarna maður? Holy... Hvað? Hann hefur verið að öskra á Moisluna að bjarga sig með Book of Shadow, sko. Kannski hefur hann vilja bara eiga hann fyrir buybackið. Þú veist, til að meira eint. Nei, hann fær ekki permanentint, ok, hann fær bara... Já, hann fær bara... stökkinn, sko, já. Samt heldur gott. Hex næst á Moislu, ég hefði viljað fá Moonshard. Eða Daedalus. Já, ég er bara all in í attack-speedið, maður. Já. Butterfly kannski? Já, jafnvel. Það er heldur gott. Eitthvað sko base attack speed á Butterflyinu. Það er ekki sko það er bonus attack speed náttúrulega inn í Cox, þannig að það myndi nú ekki virka. Þannig að það væri stemming. Heyrðu, fiskurinn er að leita. Já. Það finnur Voffa. Það sílt á móti hundi. Kvuttin er farinn. Og það er Úfál að fara inn að Rapier. Þetta er góð mitt. Hann er að... Endakallinn, Ég finna... Hann bjargar honum vel gert Yngvi, maður. Vá, maður. Breytir honum í grjót. Hvað er peningurinn Arkorden núna í vasanum? 20.000. Hvað er lengsti leikurinn sem nú verið í deildinni? Erum við ekki bara að horfa á hann núna, eða? Ég held það, sko. 75 mín. Nei, byrju, við spilum einhvern 80 mínúna leik. Ok, það er komin hörður samkeppni. Það er Eiondisk á Vittsdóttur, ég veit ekki hvað hann er búinn að vera með hann lengi. Það er góð top á klónin. Á klónin döður. Ok, erum við vinna hart fyrir þessi 300 gulli. Target down á klóna. Ok, eru smókaður Radiant. Hvað er Ursar með í gulli? Það er útrúlega að séu ennþá með þetta 20.000 nettorlít með alls að klóna sem hann á, sko. Já, ég held að bara nettor skipti fokkin engu máli núna, sko. Það er reyndar alveg rétt. Það er allir með allt sem við vilja. 21.000 networth og, nei, ekstra gull að þessum ark, sko. Já, einmitt, það er bara networth lítið. Herðu, Yngvi dó! Yngvi dó! Heyrðu nú mig. Meðan við vorum jeppinn. Æ, ég gerði þetta. Þetta var eitthvað Moisla-múf, hana? Já, leittist smá.
Yngvi á buyback eftir 6 egg og 16 gull. Ég ætla að segja að þeir ná ekki að gera neitt með þetta, við þurfum að bíða aðeins, sko. Við þurfum að bíða eftir að EA fái ripjara maður. Já, EA geti klárað þennan leik, sko. Það er allir buyback í leiknum eftir 10 sek og 50 gull. Já, gett. Fannar er bara... Já, hann er bara own woods enjoyer, sko. Já. Hann elskar að vera í triangle hjá... Bara með... Fannar TPR inn til að setja djúpa vorta. Spicy move, sko. Já, þetta er samt vel gert, sko. Já. Hann er líka fyrir að Detti verið bara 9-slottaðar á þessum arkvortum. Nei, á þessum, Prophet, segi ég. Já, hann var að kaupa Silverheads núna. Svo var hann ekki búinn að selja Shadowblade fyrir eitthvað annað á þann, eða? Ég held að hann pocketaði bara, eða backpackaði. Já. Það er ekki tímt í, gott að eiga. Gott að vera með oktar inn í backpackinu líka, sko. Já, sammála. Hvernig væri ef hann myndi kaupa all órætti minn, þannig að skjöldinn og... Það er að tala um bara gulubönninnar og grænubönninnar og... Nei, það er að tala um hérna... Fiskibúðingin, dós. Crimson Guard og Pipe. Já, nota það saman og backpacka það bara. Já, poppaði bara fyrir teamfight. Bara backpacka það. Það er bara sama veginn á með arkvortinu, það vantar bara að taka á lyklaborðið. Þau þurfa að hafa svona old school svona World of Warcraft lyklaborð með þú veist 20 röðum að G-tökum. Ertu að tala um gömlu góðu G15 bara frá Logitech? Já, það vantar svoleiðis. Ég er að koma í mynd. Travis 2 síðan á. Hann er aðna, sko. Ef við sjáum með... Ég get jumpað vind. Hann blinkar. Ég get jumpað vindin. Hann er að ratta hérna á vortin. Þeir góða mig núna, Sérðu, kól þessa! Nice. Ég er að koma. Ég náði undan hans. Sorry maður. Bæ. Það eru beysið okkar. Beysið þeirra. Já, glemum það, þeir eru með... Ert þú með þetta á fjöru? Hann er tepjað, jú. Hey, hvað var hann jumpin? Hörðu, sjáu ég klónan maður. Ok, ná glyffinu frá Dyer. Það er verið að spila hérna á Dyer maður. Hörðu, finna Moislu. Ok. Moislu down. Hann á buyback. Hökkin á ekki buyback, hann keypti út. Hann var að kaupa Daedalus út. Nei, hann var með Daedalus, Rapier minna ég. Ég meinti það. Já, ég ánæði með hann. Chromie! Ok. Rapierin er að koma í courier núna. Já. Sko, ef að pökna er núna einhverju góðu kóili, sko. Já, nú er hann að fara... Sturla damage. Út af bara karriðunum, sko. Hann getur drepið örsögulega 100%. Já, ég held að hann one-shoti bara alla ef hann er að kóila. Það komið Rós, aftur. Veit ég hvort að Rós nr. 13. Það var samt gott að vera með sjardir, refresher sjardin á EA, sko. Ég held að það sem að komast í lengsta leikinn, sko. Já, það var að skóka hérna... Það hlýtur að vera, sko. Búin að vera hérna bara síðan ég fæddist. Það eru góð endakallinn. Hex. Allt, BGB. Chromie. Geggjað skím hjá Brumma, maður. Þetta er ekki gott. Þetta er dieback. Ok. Dieback á EA. Endakallinn buybackað einsta. Erðu, Atli er með meira farm heldur en Chromium. Það er 1113 á Atla á móti 1106 á Chromium. Atli er líka með 22k í vasanum. Já. Já, Chromium er betri að nota gullið sitt, sko, það er greinilegt. Þannig samtalið með 15k núna, ég veit ekki alveg hvað hann á að kaupa hana. Hann er ekki búinn að borða Moonshard, sant? Já, hann er greinilega duglegri að kaupa dýra item, sko. Já. Herðu, Brummi, endakallinn! Finn endakallinn.
Hann á ekki backup í ennþá sko. Refresh er á Brumma. Endakallinn. Hann er döður. Új, þetta er dieback líka. Ekkert buyback. Vá, fylg hetja þessi síld. Rúfaló, hann er tæpur með reipjarinn sko. Vá, ok. Býttu nú við. Hvað er að fara að gerast þarna? Herru, bot! Bot. Yngvi. Stöður. Hann hlýtur að buyback einsta. Chromie. Gæti hérna Chromie sko. Hvar var arkordin? Var þetta ekki að tippi það inn eða? Buyback hjá Chromie. Núna þarf alveg verið Thompson base defense 10 í 8 sko. Eitt buyback í búið. Vá, Til Savior og Radiant. Ég get líka lamið þetta kvikindi hjá honum. Nei, fá ekkert bygginga bara. Já, hóta þrónnu, þeir eru ekki buyback ursi. Hóta þrón. Já, buyback. Það sko. Við erum eitthvað störnað Hólf í Deathward. Inn í vel. Og hann kikkaði inn. Í tæmingi maður, vel gert. Og silence. Ok. Hann er saman með Book of Shadows. Fucking elska. Ég er bara fótstæður! Þrónu. Næja. Hann eitti... Það er góður sko. Þrón. Geta það býða aðeins? Já, stoppið þetta. Getur þú kokkaðan til mín? Já, ok. Ég er bara að læsa það sko. Ég leti eitthvað býða. Þetta er döð. Let's fucking go! Let's fucking go, maður! Holy fuck, sko. Þetta var litli leikurinn maður. GG easy fyrir Chromium, takk fyrir það. Ég veit ekki hvort að við náðum að skáka. Við vorum með Legend spilar, við skráum þetta á hann. Já.
Heyrðu mér eða? Wow. Ég heyri þér. Já, ég skal vera með. Ok. Það einhver að vita eitthvað hérna, sko. Ég veit ekki neitt. Ég veit reyndar hvað Róbert ætlar að pikka, sko. Hvað sagði mér á hann? Býði fyrir því, sko. Það var áherslu. Ég heyri ekkert þér. Ég heyri ekki í Frikka. Ekki? Nei. Já, ok. Ég heyri mér þegar hann unmutar. Heyri ég ekki bergvísla heyra. Já, komið sæl, velkomin aftur. Nýbúin að ljúka þessum allstarleik af 80+ mínútur. Góð skemmtun samt sem áður. En við erum hér mættir til þess að lýsa þriðja leik í úrslitum kraftvélamótsins og það er Rím á móti Tropa Delete. Yes. Við erum búin að sjá 2 leiki hingað til sem að, já, má segja þeir hafi verið pínu svona one-sided allan að leikur með 2. Já, fyrsti leikurinn var alveg ágætlega, já, en leikur 2 svona meira one-sided einhvern veginn allan tíman. Já, hvor spilarnir hjá TT náðu kannski ekki alveg að fá þessi item sem þið þurftu til þess að koma með eitthvað mótsvar. Shut down á lane á lækaninum náttúrulega rosalega þarna á miðunni. Hvað voru þeir svo með? Þeir voru með Sven og Razor. Já, náttúrulega Razorinn sufferaði svolítið út af því að Slunk þurfti að tépja á mitt og drepa, já, það var reyndar, nei, býtum við. Lækaninn var náttúrulega með 50 deny eða eitthvað eftir 10 mínútur eða eitthvað. Það var eitthvað rugl, sko. Já, með þetta nýja fasetami á lækan þar sem að þessir úlfar sem að það er ekki hægt að drepa og þeir veita auka HP og attack damage, var það ekki? Jú, ég held að sé alveg sko 400 HP og 100 damage. Já, minnstjórnar að segja ykkur að við getum hugsalega að sé einhver replays. Við sjáum bara við hengurum kannski fóðu að sjá eitthvað. Nú séu þetta. Replays úr leik 2 og vantar að vísu átíu að hinga. Ég veit ekki hvað þeir hluta að heyra hérna þeir sem er að horfa. Jú, við sjáum. Við sjáum, jú, en þarna þú veist Trummy kom með rosalega snemma BKB og getur þannig séð bara hlaupið ógeðslega djúpt og Sandkingin, ég held að Sandkingin og Lækarinn fengu þessi 2 core item bara á sama tíma, bara Blink og BKB. Þannig að þeir voru þarna rosalega efnilegir á þessari tímasetningu, cirka. Já, þeir píkuðu svolítið fast þarna, sko. Já, og þetta er líka rosalega snemma, þetta er bara 12 mínúta eða eitthvað sem þeir eru. Já, og forsar hitliði svolítið til þess að mæta þeim, sko, þótt að þeir séu ekki tilbúnir. Þannig að við vonandi sjáum, já, ég ætla að fyrir áhorfendur þá vona ég við sjáum aðeins við vonum fleiri leiki, meira. Aðeins fleira, já, meira. Í fyrra þá tók náttúrulega Rím, var það Fylkir þá, ekki, voru þið? Fyrsta seasonið var... Það Fylkir þá, já, en það var 3-0 sweep í fyrra. Já. Þannig að við, hérna... Er ekki alltaf svoleiðis eða? Nei, ekki fyrra. Nei, sko það kemur ekkert á orðið strákandi myndu aðeins svona experimenta, gera eitthvað svona sem er ekki bara, þú veist. Já. Ég heyrði reyndar í Arnari Súrda hérna fram að gangi á þann og hann sagði eða spurði ef ekki bara klára þetta strákar. Já. Klukkan er alveg orðið margt, það er alveg rétt. Hún er orðið margt, streymi búið að hérna, já, smá tæknileg vandamál hérna fyrir í dag en hefði búið að græja það. Þannig að við erum að hóa liðum saman í lobby og fáum að sjá drafti hérna eftir smá. Þetta var huge fight, hann fór eitthvað svo rosalega lengi að þið sjáu að Sandkingin kemur hérna hægra meginn aftur. Hann var sérst glimpsa í bases mínútu fyrir þetta, en það er bara ennþá fight í gangi.
þeir klínit alveg helviti vel upp þarna. Það kom fætaðin setni í leiknum þar sem að var í Radiant Jungle. Þar sem að ég held að Svennin gæti, það kom fullt af damage frá Sven en síðan þeir kætuðu bara BKB-in hans og drápa síðan með CM-ulti og meira sko. Það ekki bara þessi fætt, maður sjá. Jú, ég held það. Ég held að Sand Kingin einhvern veginn dett. Þarna hann að klára einmitt BKB-in sinn, svo kemur hann inn með fullt af damage þarna og síðan bara allt magic damage og þessi burstan. Og náttúrulega þessi Lycan gerir óhemju mikið damage. Já. Já, ég meina, þú veist, svona fætar voru samt alveg góðir, en svo bara einhvern veginn missaðir meir og meira stjórnina, skilur í þessum leik. Tóku nokkra svona góða fætar sem að, þú veist, þeir voru kannski ekki sko að þarna græða, en svona héldu í við að voru með jöfn trade og þannig. Já, ég held að þetta hefði farið kannski aðeins öðruvísi ef við hefðum fengið að sjá bara first item BKB á Razor. Já, voru Yasha fyrst. Já, ég skil alveg að fólk fari Mantasor hetju eða Sanchiasa, en þegar þú sér að þeir eru farið að þjarma svona fast að þeirra og þú sér að þeir eru fastir inn í Sand King, Sandstorm og svo er klokkarna eru bara ekki ná að komast út, sko. Nei, það er alltaf bara svo rosalega erfitt að þú veist, vera með svona ákvarðanir út af því að þetta er svo rosalega snemma í leiknum, það breytist svo hratt, sko. Þú kannski kom með Blade of Alacrity eða þú veist, kom með Yasha þitt, skilur. Það er erfitt að sjá svona langt fyrir. Hérna náðu nokkrum pikkum í röð, ná svona að halda sér í leiknum, bara ná alltaf einum og þú veist, í raun og veru engin stór fight sem að breykar út frá því. Nei. En ég held að það var kannski að koma eitthvað kompakana á þessum tímapunkti. Við sjáum svo örugglega aðeins seinna hérna í þessu klippu að Svennin hérna hendur öll út og hann er ekki að gera neitt skaða, sko. Nei, einmitt. Já, það er þessi fight held ég. Þetta er síðasti fightin hérna bara. Og þú veist, manni líður bara illa þegar maður er að nota BKB sinn og maður er að hlaupa í burtu. Já. Þeir voru samt ekkert að ná þessum Lycan. Þessi Lycan stjórnaði þessum leik alveg algjörlega, sko. Alltaf rústaði leininu með fullt að til næs og bara endless farm. Sér var hann komið með Axe þarna þegar þeir pussu top raxin. Þetta er bara gamla LGD straffið. Já. Það var alveg, hann stjórnaði þessu alveg og kannski finna þær lausnir í þessum leik TTE til að stoppa trömmi í, ég veit það ekki, en já, ég svona veltaði fyrst kannski, sko, Void Spirit bara átt að fara í þarna max á 2-fold af þessitt, eða þú veist, annan spilun og bara, þú veist, no good veifið út í það er miklu betur upp á no good veifið en þetta það er meira svona trading tool, sko. Þú getur ekki treytað við hann að læka hann með fullt af reachinni frá þarna þriðja galdurinn sínum og bara miklu meira líf, miklu meira damage, þú veist, ég held að hann er með, þú veist, 20 eða 40 plus damage bara í level 3. Og fær fullt af flatt HP eða ekki á úlfanum. Og hann er þarna, hann er universal hetja, þannig að hann fær ógeðslega mikið bara náttúrulega item líka. Þannig að, já, það er bara ekki hægt að treyta við. Líka mjög erfitt að banna hann út. Það er alltaf eitthvað annað sem kemur upp og yfirborðið þegar það er búið að banna út ákveðnar hetjur. Endalausar hetjur sem við erum með. Já. En það komið lobby, byrjaði að banna og banna, já, hetjuna sem er með kannski mesta vinnritið eftir þessa risa patchbreytingu. Legion Commander út, Wyvern út, Rými Lexi á þær og það er búið að banna út Oracle og Timbersaw. Oracle náttúrulega súrdabann, veit ekki alveg með Timbersawin, hvort að einhver á í Rím hafi eitthvað verið að spila það en ég veit að hann er sterkur, sko. Já, mér finnst, ég veit ekki, er hann samt, er hann sterkar en hann var? Er þetta ekki smá nerf á hann? Já, þú veist, nú er aðeins búin að horfa á Dream League. Þeir eru að tala um að, ég meina, þessi hetja var mjög góð fyrir. Já, og hann kom með þetta auka núk bara í level. Já, ég veit bara svona uncontrollable hérna sög hérna sem gerir eitthvað en mér skilst að hún sé fyrir eitthvað sterk núna, sko. Já. En kannski er eitthvað, hérna, eitthvað plan hjá Tropa að pika einhverjar 5 strength hetjur eða eitthvað, ég veit ekki. Witch Doctor út og Clockwork út. Ok, banna klukku og Witch Doctor, já, ég held að þið bönnuðu þessar, bönnuðu kannski Witch Doctorinn í síðasta leik, en ég held að klukkan hafi farið alveg í gegnum fyrsta draftið. Já. Witch Doctorinn líka, ef maður veit. Já, getur verið.
Það var ekki alveg að fylgjast nógu vel með því, sko. Nei, þeir tóku Disruptor í fyrsta leiknum allavega í staðinn fyrir Witch Doctor, mann ég. Banna Axin. Á TTS, þess að. Já, þetta eru held ég bara sömu bönnin svona, já, rýmrenda bönnuð Axin síðast ef ég maður rétt. Tropa taka Tiny. Það er fínt. Hún er mjög sterk núna. Já, þetta er náttúrulega signature á hundinum. Það er spurning, erum við með eitthvað flex á þetta? Ég vil bara sjá hundin á Pudge, sko. Alltaf því Sjóna hann á stream og hundurinn á Pudge, þá er hann ónað, sko. Já. Þá er hann ónað alla leikina sína, sko. Það er spurning, Rím tóku Pudge í leik, bara var ekki síðasta leik? Nei, það var fyrsta leiknum. Já. Það hefur reynst allan rosalega vel fyrir TDE að vera með hundin á einhverju svona, þú veist, Tiny, Mars, Pudge, einhverju svona hetju sem bara keyrir inn og er að gera svona early game space bara með dagger. Nákvæmlega. En það kannski fyrnar á móti Rím út af því að Sölvi er með svona nasty pick til þess að practice þessar hetjur oft, sko. Battinn og eitthvað. Jakiro, Rím taka Jakiro, Íslandsdreikinn. Þetta er sennilega Surta. Þetta er fínt á móti Tiny, finnst mér. Hann má eiginlega ekki við einhverju attack speed reduction. Nei, hann er líka komið með shard, nýjan shard sem held ég gefur, eða þú veist, gerir procentu damage, sko. Já. 2,5% eða 2% eitthvað svona í hverju tikki á ég man ekki alveg eitthvað prosent á það kemur allt saman ljós. Tropa vilja ekki spila á móti Jugger eða Wraithking. Sjáum við þetta með Craggy Coat, nei, Craggy Armor. Exterior. Þetta er hérna eins og Tiny vann og einu sinni fullt af svona... Já, það gat verið stönn, já. Þannig að þetta er gaman svona hvernig þeir eru aðeins að fara aftur í tímann og ná í Offlane með Portman Shield. Já. Good times. Rím henda í sitt second pick. Þeir banna út Drow Ranger. Einhver prediction sinna? Á Rím. Já. Hvað er IO í þessu patt? Ég veit það ekki alveg. IO eru svolítið skrítin en það núna... Prepare for battle. Það velur á milli að gefa attack speed og spella eða defensive, eitthvað armor og magic resist. Ég held að það sé alltaf góð hérna, sko. Já. Það er líka, ég fíla við þessi facet, sko, að sjáum hérna nýja Liquid Frost sem var shard. Move speed, 30% decrease og 25 bonus damage, 50 kilo. Ég held að þetta sé nefnilega bara orðið flat damage núna, ekki sem Já. En þú veist. Það er Moist Earth Spirit. Moist Earth Spirit, ok. Þetta er heldur bara í fyrsta skipti sem Moist spilar Earth Spirit í þessari deild. Já, það getur passað. Hann er að fara að sækja þá, eins og Yngva á hann í All-Star-leiknum, bara eins og Portugali hundur út allt. Smala. Hann ætlar að sína Yngva hvernig hann spila það. Já, hann skín þegar hann var að spila þessa playmaker fjarkahetjur. Já. Það er bara rosalega gott að vera með svona spilara sem er óhræddur og gefur hinum, þú veist, sýnir hinum spilarunum hvernig fætin lítur út. Og við vitum náttúrulega að hann er með þessa hæfileika sem að gera hann mjög komið fyrir að hann býr þig glundróða. Já, ég meina, þú veist, það er bara fakt að ef þú vinnur fætin og skiptir einhver máli og þú deyrir fyrst. Nei. Það er alltaf gott að geta einhvern veginn gefið liðinu þínu rosalega svona clear sýningu af því hvaða fætið þeir eru að fara að taka, sko. Þeir taka Ancient of Paragon á Tropa. Hún fekk alveg töluvera breytingar í nýja patchinum og nú snýst þetta allt að ná þessum, hvað, þetta er einhver charges. Einhver stacks, já. En ég held að þetta er rosalega svipað þetta var. Nema núna bara heitir þetta eitthvað, ég man ekki hvað heitir, eitthvað Bone Chill eða hvað það er, þarna. Einmitt. En þú veist, spellarnir gera ennþá svona sirka sama skada og slóa sirka jafn mikið og allt þetta dæmi, sko. Windranger, hún er líka breytt.
Últið fyrir bara í allar áttir. Ég er að sjá hvað klippur á einhverjum mjög förmum Windranger með últi og svona. Við mitt, við spyrum hvað þetta er. Getur verið Ingvi Já, er þetta ekki Ingvi? Jú. Ég held að þetta líka sé sterkt pick. Það byrjist allan að vera get ég hafa svona verið sterkastir þegar að í raun og veru Ingvi er að spila carry hetju. Já. Dyer's top tower has fallen. Við talaðum það svolítið í rýma þarna það er bara eins og maður sé með GPM buff sko, hann er bara alltaf með hæsta nettið. Ég veit það. Talandi GPM. Bilað. Mitt. Gott seg. Hvort það verður með hæsta nettið núna. Gott segway inn í næsta pick hjá Rím sem er Alchemist. Ég er búinn að sjá í match history hjá Icefog, einhverjir Alchemist-leikir. Já, einmitt. Er þetta offline Alchemist? Já, ég held það. Það kemur ekkert á óvart. Og fer í þetta greedy build sko. Okay. Allir er búin að vera rosalega spenntur að kaupa bottle fyrir miðjuna sína sko. Já, einmitt. En já. Nei, ég meina, hann fer bara í carry item, basically. Þú veist, hann er bara annar carry. Og svona leifir einhvern veginn hinum carryinum að svona taka sviðsljósið fyrir andstæðingana. Já. Hann er þá bara eitthvað gangaður, en svo er bara Alchemist sem að, þú veist, er ennþá breiðari og er ekkert smá leiðilegt að spila móti svona line-upi og þú ert alltaf að hugsa bara, erum við bara að fara að leiða að komast upp með það að vera með Alchemist offline sem er að farma. Þú veist, ef maður getur ekki refsað þessu þá... Nei, menn annarkvörð er sennilega að fara að farma, skilur nema þú bara stoppi leinin og eitthvað svoleiðis. Það kom eitthvað meta hérna fyrir einhverjum, kannski hálf ári síðan eða eitthvað, þar sem að menn voru bara að pikka ógeðslega greedy. En það er náttúrulega búið að breyta núna, þú veist, high ground og glyphs og eitthvað svona. Þannig að við sjáum til hvort að Trópar nái að refsa þessu eða ekki. Hérna sjáum við Windranger. Ok. Það er spurning hvort hann farið þarna snott snýta sér yfir alla. Komið nýtt þarna á Breiðsölbakkið. Við sjáum 3 strengþhetjur, 3 beefy hetjur hérna hjá Rím og ég sé ekki neina Vessel hetju og Trópaðin hetju svoleiðis. Þeir eru samt með EA. Þeir eru með EA. Þeir eru verið ljótur á móti þessum hetjum. Þeim er bara alveg sama, við pikkaði þessar 2 hetjur onni í EA. Þannig að Trópar hlýtt. Ekki bara að þeir þurfa að pikka þá meira eitthvað svona núk. Svona, já, því að hann náttúrulega fílar rosalega mikið eigi að vera með öðrum svona núkers í liðinu sínu, kannski Súsin eins og það var í fyrsta leiknum eða eitthvað svoleiðis. En eins og Lína eða eitthvað svoleiðis? Ég bara veit ekki alveg hvernig Hero-pólið er hjá PES, þú veist, ef þetta á að vera fjarki, en aldrei að veita með hérna Karri líka. Ég hef ekki gert heimavinnum minni alveg nógu mikið á bæði PES og Helga, sko. Nei. En ég býst við að við fáum hérna 2 meðlehetjur og þetta, ég veit ekki ef það eru að pikka eitthvað sem að springur strax, ég veit það ekki, kannski ekki alveg nógu sniðt. Já, spurning sko, þú veist, Væverinn er bannaður eða ekki? Faceless Void. Ok. Já, það er... Hvað finnst ykkur Time Zone? Ég er ekki fan. Ég sé ekki alveg í hvaða aðstæðum maður ætti að pikka Time Zone sem það hefur verið grónusfrið, ég er bara... Nei, ekki nema að væri, þú veist, support Void. Já. Ég held að fyrsti leikurinn sem ég spilaði í þessum patch þá pikkaði einhver óvinnur Time Zone, maður bara labbaði út. Ég held að sko líka máli er náttúrulega að menn eru svo vanir að þú getur hitt krónáinu bara á endanum en ef þú hittir Time Zone á endanum þá er það alveg useless sko. Þú verður eiginlega að hitta það í miðjunni, annars bara eru þessu fljótir að labba út. Það er góð punktur. En sko já, hérna EA er eiginlega orðin meiri counter á þessar strengþhetjur sem hann var út af því að ef hann tekur ákveðin facet, ég man ekki hvort það var, að þá einmitt damage over time, each death ram stack also reduces enemy strength. Þannig að þú getur tekur á þeim strength, sem er mjög gott í þessu tilfelli. Ég held að það sé líka bara að buffa cold feet svolítið, er það ekki orðið eitthvað í og í ef þú velur rétt? Já, ég man það ekki alveg, þetta er alltaf mikið af breytingum. Já, ég var að mynda að segja á hann sko, þegar patchin kom svolítið seint kvöld, kom ekki rétt fyrir minnati. Ég ætlaði bara aðeins að kíkja yfir það, svo klukkan 2:30 nótt og
Ég náði að tjekka kannski á 40% af öllum hetjunum og þessum breytingum sko, en þetta er spennandi patch og umbreytir svolítið gameplayinu. Já, líka, það er svo mikið af þessum breytingum. Það hafa alveg verið aðrir patchar sem er svona langir, svo mikið af breytingum sem er svona að lesa það einu sinni og þarf að lesa það aftur og jafnvel aftur bara, hvað? Einmitt. Og svona kemur í ljós hvað er meira overpowered og annað sko. Þetta er timezone-ið. Einmitt. Sá einmitt klippi sko þar sem að Faceless Void hendir timezone núna á óvinna Drow Rangers og þú sér bara öll projectiles í loftinu á leiðinni. Já, svo deyja það 1 sekundu. Já, þú veist, já, í raun og veru. Já. Þannig er önnur Ingo hetja. Herru, Primal Beast. Primal Beast, ok. Þetta er áhugavert. Primal Beast með Axe, Breaker, Bristleback og... Já, þetta er þá vantilega bara PS á Windrunner. Já, fáum Shadowfiend hjá Rím. Þeir eru sennilega að pikka Primalinn upp á kannski Axið, að reyna að breyka Bristle, þetta er náttúrulega rosalega reliable break á hann. Veitu, er þetta... hver er að spila mid núna fyrir Troppa? Hundur. Það er Hundur. Ég held að Tiny sé alveg 100% mid, eða ekki? Jú, Hundur er allavega á Tininum. En Shadowfiend er alltaf aftur komið með þetta slow á races og getur alveg verið erfitt að spila inn í þetta og ert meðlega hetja, en Tiny sem betur fyrir frekar tanki hetja. Mér finnst smá bila að þeir pikki Shadowfiend inn í Chrono, sko, eða inn á móti Faceless Void. Það er bara eitthvað sjálfsöryggi í gangi? Já. Ég held að Sölva hafi langað að spila þess að hetja á þessum móti, sko. Eða þú veist, í þessum leik hérna. Hann er ekki að fara í timezone-ið, sem er flott. Já, við sjáum það hér. Þeir fara í... Bristolin er að fara í Berserk, þannig að hann er að fara að spila meira bara eins og gamli Bristolin. Nei, hann var að skipta. Skipti, ok. Ég held að þetta sé áhugaverð hugmynd, allavega, að fara í... út í að þú veist... Er þetta Snot Rocket þá bara eins og gamli Axin, eða? Nei, þetta funkar ennur þannig að þegar þú ert lamin í bakið, í staðinn fyrir að poppi kvillútinu og poppar þess að snott á alla, þannig að jú, þetta er svona svipað á gamli Axin. Nefnum þú ert ekki að aktivita þetta, þetta er bara... Nei, þú ert ekki að aktivita þetta, þú í raun og veru bara hlaup inn og taka damage og þannig, já. Já. En... Já, þú veist, þetta gefur 20 mínus armor með fulla stakka, skilur við, og þeir eru með SF líka fyrir mínus armor og þarna... Og Alchemist Q. Og Alchemist Q, þannig að, já. Herru, viljið þið ekki taka við drengi núna? Take it away! Takk fyrir aðstofnarfriki. Hefum leik nr. 3. 5 leikmenn droppa hérna á miðinu og spurði hvort við sjáum eitthvað smoke play. Moisa fór fyrr á stað, niður botlinnið og við erum alltaf að fara að gera eitthvað. Þú verður að fá minnstjórn til þess að lækka ljósin henni inn í stúdíu. Já, ég sé ekki skjáin hérna, sko. Mikið betra, það er hvað. Ok. Æsvoka með Tango og Bronze. Já, það getur verið að hann hafa keypt bottle fyrir Trummi. Það lítur að vera, því hann á enga peninga. Já, hann kom með bottle og það var gaman að sjá hvort að þetta gefi honum eitthvað svona ekstra mikið lane advantage. Þetta mana region er alltaf ótrúlega gott. Spammar út þessum races. En bæði liðin okkur passív, hanga high ground sig ykkur megin og vilja ekki gefa anstæðingum tækifæri að fá first blood. Troppa náttúrulega, þetta er flautur leikur fyrir þá. Gjallarhornið glimur og við þurfum að sjá bounties og ég eftir so far. Bara búið að taka 2. Já. Mér sýnist Rím ætti að fá hérna 2 líka. Já. Með map possession. Þetta er svolítið sérstætt. Hann Yngvi ákveður að fara og blokka leiðinu sitt eins og midspilari. Í staðinn fyrir að fara bara í rún. Og þá sjáum við strax komið goldswing út af þessu. Moislung. Strax byrjar að treyta hana vinirnir Ancient Apparition og Earth Spirit. Og strax Trummi
Hann hefur núkað veifi bara með reisum. Og er komin í level 2 sem er mjög gott. Það verður svolítið erfitt lane held ég. Gæti verið það, já. Fyrir hundinn sko, en hann getur náttúrulega alltaf komið með eitthvað tossplay og refsað ef hann gerir einhverja villu eða fer úr positioni. En já, við sjáum að hann er strax komið, hann er með 6 last hits, en þetta er svona nokkuð hnífjaft bara. Þetta er ekki eins og, þetta byrjar ekki eins og hinn náttúrulega poppa trömmin bara Q og denæja öllu og last hitta öllu veifinni og... Nei, en það verður gaman að sjá þetta matchup og sjá hvað það ná að gera. Sjáum hann að fallegt split screen. Leikmenn með ofureinbeitingu er að ná sem lasthitum og deyja ekki í leiðinni. Já. Heyrðu, það er Trummy og hann ætti að lifa þetta af. Nei, hann deyr. Hann deyr. Kláraði líka botlinu sitt, þannig að hann var ekki að feildrekka þarna. Kannski sjáum replay á þessu, ég veit ekki. Ok, samt gott fyrir Trummy, fær XP-ið og... Hérna sjáum við það. Fría ferði base. Þetta er bara raises stack og þú sér að hann getur ekki hreyft sig. Nei, ekki hreyfist tæni hratt fyrir. Ói. Mjög tæft. Já, munar ekki miklu, það er þarna síðasta höggið og það... Ég spilaði það móti SF um daginn, ég bara gær, eða fyrir dag, sem DK eftir þessa breytingu og ég var að viðurkenna, ég skítapaði miðunni. Já, ég er búinn að taka 2 leiki í nýja patsinum og Medusa Fjarki var einn af þeim. Já, virkaði það? Já, ekkert mál. Herru, sjáum þess að replay Arnar dyr hann út í turni. Og Moisla drefur courierinn hjá Slöng. Moisla er tanki, hefur efnað á þessu. Faces Void, já þeir eru nokkuð jafnir hérna, karriérnir hjá sikkur liðinu 16 og 14 landstates. Já, hann spila hrættur, það er ekki góð tilfinning. Trummy er að reyna að bossa hann á millirinu en hann nær alveg að lifa þetta af. Courier deyr hjá... Já. 2 courier döðir saman tíma, sigur liðinu. Snúa hérna á... Gott hjart! Damage og Bristleback fellur velgert hjá... Það er Surda líka. Rottrópa. Hvað langt í 2 alltaf? Hann á 2 alltaf. Dodger það. Nice sidestep hjá Arnari Surda. Hann fekk sér hérna smá lúr hérna á hann. Já. Svo háir krakkar hérna í herbygginu við hliðina á honum að hann ákvað að taka sér smá pásu. Gott hjá honum. Við sjáum að hann er vakandi í þessu leik. Gott sidestep. En svona nokkuð tíundalaus leikur en við sjáum að þetta er það sem að... Það sé bara döður. Ég kemur hjálparunum. Á hann eitthvað að spila á... Nei. Aðna, vel gert hjá Trummy. Ég fristur í staðinn. Það er alltaf, hann labba bara leini. Og hvað gerir maður í þessari stöðu? Þurftu ekki bara að reyna að ganga SF? Jú, þeir ættu að... Þeir þurfa að taka ákvörðun hvort þeir ætla að reyna að hjálpa honum mikið mitt eða bara svona eiginlega semi-sakka honum. Já. Af því að Trummy er svolítið komið með yfirhundana á þessu leini núna. Já, alveg klárlega. Og ætti að stjórna því með við leikmannin sem hann er, sko. Gæða leikmaður. Sjáum hérna að Alchemist Offlane og Faceless Void eru bara að skipta þessu svolítið á milli sín. Hann er að max, hann er ekki búinn að fara neitt í passi hérna þá. Corrosive Weaponry. Það eru Sústalæti lífið topp. Það var að góð Ingva. Dongul hlýtur að teppa. Já, ok, nice. Þeir refsa
Slunk mætir á topplæni. En Slunk er náttúrulega típið frá Faceless-vætinu sínum, en Tiny er að make a move bot. Moisla mætir honum, ætti að sjá hann. Já, þarna finnur hann. Þetta er bara böggandi, þú veist, þegar Hundur er því miður ekki verið að gera neitt við hann á þessu tímapunkti. Hérna sjáum við replay top. Þetta er bara rosa mikið damage. Já. Og það er spurning, hann er hann að rössa Axe á Primal? Nei, þetta er Bristol. Drömmi komin í 6. Og Hundur er að ströggla svolítið og Moisla er að setjast í stöður. Trömmi byrja bara góð hundin, en... Nei, þetta er ekki alveg uppi á strákunum. Þetta hjálpar aðeins hundinum, hann fær kannski aðeins að standa á líninu núna og berja nokkuð gríp. Þá vil hann þarf að fara að flýja aftur. Hann tók vantarlega status resistance. Það er góð Ingva topp. Það setið. Með nokkra stakka Ingva eitt að lappa þetta á sér, já. Er þess virðið fyrir hann konsekvens að vera að elda hann eitthvað lengra? Konsekvens ásamt alveg slatta manna. Ekki alveg fyrir hann að söffara strax. Alchemist á ekki mikið. Og ekki komin 6. Það eru pressa á Helga að ná góðum Kronos í þessum leik. Þeir eiga náttúrulega eiga í ultinn í Krónóið og það er spurning. Já, og ættu líka að geta fengið breykið frá Ingva inn í Krónóið á Brissulinn. Hann er döður. Moisla típja topp, þeir típja 2 með topp. Shadowfiend er líka komin topp. Og Shadowfiend fær killið. Reisar hann niður. Og Hundurinn var búinn að róta þetta topp líka, en það hefði verið geggja fyrir hann hefði fengið að standa mitt bara og fengið að lasta þetta. Sammála því. Hann eittar svolítið tíma sem að, en kannski hefði Trömmi ekki típið, hefði hann ekki síðan labbað eða eitthvað svoleiðis. Hundurinn ætti að fá þessa rún. Já, Slunk gardar hana fyrir hann. Vel spilað. Annars bara nokkuð rólegt. Icefog fær svolítið að gera það sem hann vill í þessum leik til að byrja með. Helgi púla bara sjálfur. Helgi ætti að vera komið með fullt af solo XP bot, alveg eins og Icefoginn náttúrulega eftir að Moislan fór að róta þetta. Þannig að hann ætti að vera bara... Hann er að lasta þetta mjög vel með 51 lastið, en sjáum Trömmi aftur, 19 deny. Jeez, já. Þetta getur verið svona þegar þú ert að spila mot SF. Já, SF náttúrulega super damage. Já, en herru, það er Shackle á Consequence, þeir er góðan. Já, hann ætti að láta lífa, já, hann er fróðinn. Slunk var last þetta. Emitt. Vel spilað. Og staðan 7-5 eftir 9 mínútur. Nú ættu þeir að geta ógnað hans Helga hérna bot, en hann er náttúrulega með Krónó. Hann er ekki búinn að levela, jú. Það var grítið að hann var ekki búinn að levela það. Hann er búinn að vera í drauma heimnum hann að bot, þannig að hann hefði alveg getað að hugsa hvenær er ég að fara að Krónó það? Já, ég ætla bara að vera hér að farma. Nákvæmlega. En, Tropa byrjar að þjarma að Safeland turni rýmanna. En, já, ég held kannski að þið myndi stikka hans meira þarna en Arnarsúrta og Consequence eru mættir. En þeir eru eitthvað svona aðeins að ná honum hana, já. Og það er ulti á Ingva sem, Næs núk hjá þeim. Komast þeir í burtu? Já, ætti að gera það. Eigi ult, eigi blast, og þeir fá donglunum líka. Og Moisla, já, rúlar út. Það munið nú ekki miklu að Moisla hefði líka gefið henni eitt kill, en Trömmi er kominn og hreinsar upp Windranger. Og Slunk drepur. Já, hann náði að blasta Moislun á hann og hann bara á effektinu. Ok. Það var örgulega last tick, sko. Þetta er öflugt, þótt að Hundur hafi ekki fengið mikið hérna miðunni, þá er liðið hans búið að steppa hans upp og Ingmundur svolítið að stjórna lestinni akkurat núna. Og við sjáum hérna að Faceless verði mættur. Vildi kannski taka hann eitt Krónó. Já. En rým með 2 hetjur efst á borðið hvaða networth varðar. Og Alchemist, ég ætla bara að fara beint í Radiance, það er ekkert einhverjur
einhver nýtt strætti gangi hér. Hann er Með últíð í gangi. Klára turnin. Já, þetta er að tryggja sér lastið hérna. Helgi, já, smá í Melstram. Og það er spurning hvaða bild Trömmi er að fyrir, já, hann er komið með Dragolans, þetta er að fara beint í blink. Og... Nice eðpað. Já, flott stönn. Örspurri deyri hérna bot, Hundur fær kill. Kemur hérna ult niður, en Ingunna er að bakka út úr þessu. Þannig að Network lítið farið niður, hans niður, bara munar er bara 1000 gulli okkur þarna. Hérna sjáum við killið, Pési nær, Shackle og Hundur fylgir eftir með spellkombói. Það gerir alveg damage. Þannig er Lebron aftur, bara elda, langar að króna, langar að fá kill, en fær ekki neitt, nema bara assist-goldið. Já, ég vonandi að koma ekki á bítan rassinn. Já, hann er svolítið búinn að taka núna átti free lane og er svolítið bara búinn að vera að elda og langa króna og langa drepa, en það er ekkert gerst. Núna síðustu 2 mínútur. Hundur er kominn á miðjuna og það er aðeins á Moisla hendur tilbaka á... Nú hlýtur krónaðu bara að koma. Já, á Trömmi inn í eigi blast. Þetta er komboið góða, en það er ekkert damage. Er það damage, eða? Nei. Bitu, hann er ekki, hann er channela, já, það er stönn frá Alchemist á 4. Hann næri ekki timewalk í burtu. Og já, þetta var ekki þess verði. Lebron fær samt Moislu killið, en þetta var bara greedy. Þeir hefðu getað tekið bara fría Moislu þarna og sagt það gott og fara að farma. Já, Pítu, en Súrda fellur og Bristberg gerir það líka. Fannst þetta samt vera pínu svona, þetta er ekki alveg búið. Já, það verður að góða hérna á Icefogin, Hundur hendur hann upp í loftið. AA, Primal, Trömmi mætir inn, Trömmi klárar AA. Trömmi. Hann er látið, nice shackle, ok. Það var ekki nóg hjá Icefog, gott stönn samt. Annað og Lebron Helgi klára Icefog, já við gera það. Kemst Ingu út? Nei. Allir eru alltaf konur mitt, þetta er bara orðin einhver svona... Herru, þetta er bara einn langur fæt í hvað, 2 mínútur núna frá miður. Já. Og Hundur... Hann ætti að deyja núna. Já, hann ætti að deyja. Já. Það sem ég ætlaði að segja áðan var að þegar þið tókuð þarna krónuð á Shadowfield á miðunni, það lyktaði meira svona af einhverju desperation. Já. Verður að drepa og Voidin. En þessi Void er svona svo sem bara krónu núna, hann er ekki með neitt damage náttúrulega, hann er ekki komið milestone með hann okkur. Nei. Þannig að, já. Það hefði verið geggja náttúrulega að drepa Trömmi þarna, en það var smá gríti fannst mér. Já, þeir náðunum öndanum, en já, aftur á móti fjall Faceless Voidin fyrir það og krónuðið. Þetta er svolítið dreift, networkið dreift hjá Tropa á meðan að í liður rým erum við með Shadowfiend og Alchemist sem eru svolítið Hagenitt eftir networkið í leiknum. Sama Helgi komið Melstram eftir að fara í Mantastæl. Meira attack speed, dispel, en stutt í rati hjá Alchemist. Já. Hann er bara, já, fær að gera það sem hann vill. Hann er bara orðinn position 1 og... Já, eiginlega. Robert, farð þú bara að búið til eitthvað space fyrir mig, takk. Spurning, já, er ekki... Já, vantar hann aðeins upp á Axe, eða var það ekki? Já. Komið point booster og... Hann vantar 600 kall upp á Axið. Það er komið blink. Veit ekki hvort hann var með síðasta fight, en hann er allan komið blink núna. Hann getur hann kannski náð í... Hvernig á hann svo sem að ná í? Jakiroinn? Já, ég held það. Moisla gæti komist í burtu og... Þannig að... Trömmi kom með Arken Rune í bottle. Langar hann það er að fara næst í BKB. Hundur að reyna að safna upp í aðeins meira networth. Sjáum að vindurinn sér ekkert langt eftir honum í networthi.
og leikurinn rúlar svolítið núna á, eða þarf að segja hjá troppa megin sko að einhverjur ná koma einhver place, en hér sáum við Smoke og er það blinkur yfirlið? Ég er ekki alveg viss, en geti verið það, þeir sjá Súrdu og örugglega bara, nei heyrðu, það er að bíða eftir. Ok. Það var náttúrulega nótt og sá kannski ekki yfir hérna. Nei. Þannig að örugglega eina targeti sem hann getur sprengt á þessum tímapunkti er Jakiro. Já. Þannig að ég held að Moisla geti bara rúllað í burtu eftir fyrsta stönn. Einmitt. En þeir eru að taka midturninn og spurning hvort að við fáum mætingu frá Rím eða ekki. Alchemist komið með Rati. Annars smókur kiftur. Trummi náttúrulega líka super farmaður. 9300 networth. Já, skemmtilegur hérna nýtt fasetti hjá Primal sem gerir 40% meira damage á byggingar. Ég hef ekki séð svona hvernig það virkar inn í leikjum, en þetta er eitthvað sem að heitinu vantaði svolítið. Icefog næra að dodgea þetta og Icefog er hann farið í blinki næst. Hann er alveg verið að koma með, hann vantar 250 gull eða 300. Og Amplify Damage er að renna út á Tiny. Nei, hann á ekki nýtið sér þetta, en gott deny pick-up samt sem aður. Það er strax komið 4K gold lead. Já, þeir eru búin að vera með svona típist eitthvað Alchemist í liðinu. Já. En hann er búinn að svona aðeins hægjast, það er búinn að hægjast á þessu gameplay hérna sem gefur droppa tíma, en já, Moisla kemst í burtu, hundur Blast, hittir, Moisluna, já. Er þetta nóg? Hittir ekki. Það hefur verið nóg með þessu. Já. Frostbitten fellur ekki. Rosa hægt eitthvað núna. Já. Hvað er Voidin komið? Hann er að... Hann er þó bara hérna, hann er stutt í Yasha. En á sama tíma þá er Bristle líka bara að farma sín item. Bristle nætti að vera komið Axe núna, pluss... Æ, býstu því. Langt í næsta item. Heistrún topp. Bristle er í hana. Og Yngvi, hann er að fara þá leið sem hann teiknaði henni upp rétt á hann og það er Chrono á miðunni. Brissulin, Blast er ekki uppi en það er nóg. Já, vel gert. Já, nú fer Lebron Helgi aftur bara að chilla. Þeir eru að pressa hana niðri á mappinu og spurning hvort þeir náðu að taka tier 2, ég er ekki viss. Það er náttúrulega ekkert Chrono. Nei. Glyphs nú það. Það eru auðvitað að fylgjast með þessum mannið hennar, rúlar út alla trissur. PS langar að finna, hann er með Atos. Er Iceblast þar? Er eitthvað follow-up? Nei, það er það ekki. Náður Súrda? Nei, það er hætti við. Þetta gæti verið gríti. Alchemistinn er niðri, hann er svolítið splittaður, en þeir náttúrulega ekki með ward á honum. Nei. Það verður kannski bara eitthvað heppið powershot inn í týrin, en Icefog kom með blink. Ég er að fara að bíka upp í og Moisla, hvað er það? Eðurlens eða? Ég sá ekki alveg hvað hann var að kjúa. Moisla geta alveg tekið Eðurlens, hann verður að taka Eðurlens. Eða var það eigin disk? Strax? Já, þess það meikar náttúrulega sens, sko. Þetta er ekki inn í Chrono og Tiny getur ekki börstað hann. Hann gata náttúrulega ekki fyrir þetta, en við verðum bara að bíða að sjá. BKB kláraði Trummi, hann er level 14. Smoke hjá strákunum í Rím, verið að smita. 4 manna Smoke, Bristle farmað þú bara triangle. Icefog fremstur í flokki. Spurning hvort þið sjáu þetta, en þeir eru mjög stutt frá Helga. Það byrjar að og góð Helga og Reis og hann er döður. Þetta er fallega gert hjá Rím, verður að segjast. Hann er ekki eins og bregðast við. Mjög vel spilað. Stóðan undir vision eða var þetta smoke break? Þeir eru ekki með visionuna.
Og þeir eru ekki bara með hann sentri þarna. Þeir eru bara með sentri þarna. Vel gert, þetta er svo gott setup-leið þarna hjá Alchemist. Og þetta er ekki heti sem þú vilt sjá dauða í þínu liði. Nei, þeir ætla að fara beint í rós. Svo Maxið að vinna á Bristol. Þannig kemur allir mínusarmorinn til starfa. Einmitt. Mjög fljótur rós. Vá, þeir eru mjög snöggir þessu. Eiginblast yfir það, það skiptir svo sem engu máli. Það er ekki til að follow upp á þið. Þeir eru með Chrono. Þeir eru samt sem aður aðeins og langt í burtu og ég held að þeir sé bara að fara að leipa þeim. Það ætla að vilja þetta. Þeir ætla að fæta það, þeir smóka. Kannski snúa við núna. Nei, þeir finna hérna Moisluna. En Moislan rúla bara í burtu. Næst smoke break hjá Moislunni. Mjög flott smoke break og ég held að hann vissi alveg hvað hann var að gera þarna. Já, hann vissi alveg að þeir væru allan að reyna eftir að hann fekk eiginblast yfir liðið sitt. Já, maður finnst þetta dæmi sko að hann getur bara rúlað í burtu frá öllu. Pínu fárlegt sko. Það getur vel verið að Rotin hafi ekki tengt almennilega að hún byrjaði að rúla en sjáum við það er annað eru beint í það Chrono og Brissul. Það kemur bara Jakir og sull inn í það og bara ekkert að frétta. Ekki alveg nógu gott. Yngvi komar inn. Springur Yngvi sem var að drepa Brissul en hann hleypur í hináttuna. Fá Moisluna. Hann er eini sem er döður hann. Jú, Yngvi í vondumálum. Yngvi er döður. Vondumálum. Döður. Næs ægisblast. Þriggja manna í ulti, 100 mættur, tekur komboði sér. Alchemist áinn, Surta í vondumálum en við sjáum hérna að Hundur er næs! Shackle shot. Flott shackle, nei hérna power shot. Já, power shot, já, alveg rétt. Og Trummi líka, byttum við. Það er bæback á EA en þetta er klálega þess virðið en á honum líka. Við erum með spella, þeir stöna Avalanche. Hundur gerir frekar mikið damage svona og búm. Og Slöng passa sig á því að last hitta hann örugglega. Herru, þetta var stórt hjá Tropa. Þetta var það, þetta var mjög stórt og þetta var bara bæbakki, þetta var ekkert annað. Þegar hann tók og solo Chronoar, Brissul og síðan fær hann hana ísinn í andliti, þá held ég þetta væri bara búið sko. Ég líka. En aldrei ekki. Sjáum að hérna PC er að gera þvílíka vinnu á þessum Windranger. Hitti þetta tveimur mjög góðum powershotum í þessu fight. Klárar Brisselbackinn og Yngvi líka gerir svolítið mikið damage, hann fór bara beint hann inn, óhrættur. Yngvi er að fara í Sivas næst, komið með Thurnalsrátið, þannig að hann fær ekki axe eftir það. Jó, ég býstu því. Lítur ekki útræða eins og þið þurfið akkurat núna en það verður gott á eftir að fá þetta break og Brissel til dæmis. Já, þessi Brissel er svolítið, hann er svolítið lítið illafarmaður. Já. Hann er á eftir tveimur korum hjá Troppa og langt á eftir sínum korum. Og það er hann aðeins að... En hann er náttúrulega bara að spila offline from position 1. Já, það er alveg rétt. Þessi Alchemist er bara búinn að vera í junglinu að farma og Trummi náttúrulega bara rústaði leininu sínu og fekk að gera það sem hann vildi. Já, hann er að fara í... Er þetta ekki Tunnelsrát á Brussel? Jú, hann er með hann að resepíið í backpack. Einmitt. Trummi level 15. Og bæði lið svolítið í sínu horta akkurat núna hann er að ná næsta itemi. Ég held að finnst svona eins og því lengra sem er liður á hann að leika á þess að Rím sé að pressa á þá því betra fyrir Tropa. Já, það eru náttúrulega með Voidin. Hann er sterkur leit með Chrono. Chrono er náttúrulega sjúklega góð sterkur spell. Yngvi fer inn, Icewalk, Vapor ulti. Eiblast, þetta ætti að vera nóg. Geta þér törnað. Það er Rot á Bristleback. Inn í Shackle. Trample. Er með nótast að taka út Consequence. Hann snýr bakinn í og... Chrono og geggjaður Moisla maður. Úf. Alexander Moisla hérna bara eins og rallybíl. Hann deyr samt. PSG næra klára með fókusvæðir Trummi, BKB ulti. Og einhvern veginn hann er bara að bjarga fólki í hana. Vel gert og einhvern er að blokka þarna rullið og fínt stönn hjá Alchemist en það er inn í Rot. Þeir halda áfram. Þeir eru bara stjórn öllu. Þeir eru bara komnir yfir í network líka. Herðu, og þarna fyrir Surta inn. Nei, þetta er einhver aðeins smá misskilningur. Surta aðeins að spóla yfir sig þarna. Þetta er no-go zone. Bara...
ég meina, þeir rústu þessu fight, Chrono var ekkert frábært. Moisla náði að eyðileggja þetta Chrono eins og hann gat. Já. Samt rústuðu fightnum. Þeir eru að standa sig mjög vel, ég meina Helgi er búinn að eiga mjög erfiðan leik og Chrono hans er ekki alveg að tengja, en það skiptir ekki máli vegna þess að Pési og Yngvi eru á fullu. Sjáum að replaða þessu, Yngvi hleypur hana inn í bounty, þeir skiptaðu á milli sín, sjáum hann rúlar í gegn. Þetta er sjúklega flott play hjá Moisla. Þú veist, þess að snýra hann hana við, sko. Ef ég væri í Moisla, þá væri ég, hvernig dirfistu? Þú áttur að fara heim. Og svo fleymaðir Moisluna. En hann er bara komin í eitthvað baby-sirur hlutur. Hann bjargar hann líka alginum og bara... Samt deyr algin líka! Þetta er alveg... Þetta er komist. Svo fer hann inn... Algin góðar inn til að bjarga Moislinu og deyr fyrir það líka! Þetta er chain feed, eins og kallast á góður í ennsku. Já, og ekki með súrta þetta. Blessaðu strákar! Partíið er hér! Hello there! En við sjáum að þeir eru að fara í eitthvað go-play. Það Eithellens á Moisluna? Já, þetta er Eithellens. Þetta er bara... Bíddu. Hvað er að gerast? Það er ekki Masti B. Chrono, nei. Nice rúl. Nei, herru, það er TP inn. AA nær að nota ultið sinn samt sem aður annar deyr. Icebox með BKB í gangi, Trömmi komin inn í miðun aðeim. Poppar BKB, ulti, hundur er fýraður en í bakgrunnum þá er Yngvi komin inn í backlanið en hann er farin í Brisslubakk af öllum og er nú aftur Brisslum og þeir vilja bakka. Ok, smá anti-climax þarna, AA deyr. AA var rosa framalega. Já, hann típiði bara inn í þetta, þeir voru að elta, þannig að ég skildi það vel, en hann dó strax. Við eigum Chrono eftir. Já, hann var ekki með það á hann, sko. Það er einu spilin sem við eigum eftir. Ok, af ultum þá. Það er stutt í BKB hjá 1000 gullpeningar í Primal Axe. Þá myndi ég halda þessi Bristlebakk bráðni bara. Ég held það líka. Hann er að fara í Sanjiasa. Það tankar sig hans upp. Heyrðu, Moisla minn, varst að keyra yfir þig? Hann er góð aðeins að bruna hana. Búinn að vera að daðra við hana heil lengi. Gleipnirinn hana. Rót í andlitið og shackle-shot. Ég verður að segja að Pési er pulling his weight. Pési er búinn að geggjaðan leik. Og Yngvi. Yngvi getur verið með eitthvað svona ógeðslega djúp play af því að hann veit að Pési kemur á eftir honum og hjálpar honum. Og hundur er alltaf að fá meira og meira. Já, já. Komið Echo Saber. Hann mætir á sín target og stunnar þau og tossar þeim og þannig að... Taka hérna pota í tier 2 bot og sjáum á skorbröðunum, 28-14. Það var nú ekki svona gott rétt á hann. Nei, þeir eru með góðlítið líka, 3K. Hversu pirrandi að taka rós og það endar á því að vera bara, já, vendipunktur í hinátuna eftir það. En leikurinn er langt frá því að vera búinn. Yngmundur er að góða hérna á Bristol. Shackle! Þeir eru þvílíkt shackle-shot og... Ef við Chrono, geggja Chrono, en geggja Jakiro stöff inn í Chronoinu. Hundur mætir BKB, komum BKB. Surta... Konsekvensin er að lappa í burtu, það er enginn að deyja akkurat núna. Surta með mjög lítið HP, hundur í vandumálum, BKB búið, Icebox er ofan á honum með Rati, næra klára hund og lappa út. Og Moisla þeir, eitthvað slær hann í baklunum. Já, þetta var eiginlega gefið að hann er að fórna sér eitthvað svona aðeins til þess að búið til pláss fyrir sína menn. En, ok. Þarna var Surta, ógeðslega vel staðsettur með gott icepath inn í ult. Eða ultinn í icepath. Já, þetta er lykillinn að því að díla við hennan Void. Allavega pre-BKB. Já, Yasa en Kaja komið hérna á Shadowfundin. Er Voidin komið BKB? Ég sá það ekki í fætnum. Nei, ég sá það ekki. Það er Bloodstone og Primal næst. Já, það er mjög öflugt. Bloodstone. Býtum við Iceboxur hérna. Hann ætti nótið líka. Já. Új! Gleipnirinn var að lenda í hausnum á honum hana. Surta. Primalinn. Nice forstaf.
Og þeir lifa aftur allir. Og smóka. 4 manna smók. Robert þarna á... Hann að connecta við þá. Hundur, breyka smókin. Hendir Moislanu inn. Moislan góð. Icefog með ágætt stönn hérna. Moisla dáinn. Það meira. Það breyk á Bristle en með damage Hver krónóið? Það Cooldownni. En hann steindauður á Bristleback og midturnin nokkuð... Hann BKB á Helga allavega. Jævins. Hann var hlýtur að hafa verið með hinlegin. Hann 2 skall núna. Sjáum að Primal. Sjáum að það building damage. Og Tiny náttúrulega líka. Þetta Tiny. Maður tekur ekkert eftir því að hann sé gera 40% meira tower damage en þessi hedja sko. En okkur drullu saman það á meðan að hann að drepa fólk. Midturnin fallinn og high ground opnast. Erum við að sjá í fyrst skipti núna allavega í bracketum þar sem ég sé þessum bracket að Rýma spila from behind? Já. Það var tímabili í Upper Bracket Final þar sem þessi lið áttu, mér minnir að map 2 hafi verið, sko map 1 var bara stomp hjá Rým. Minnir að map 2 hafi verið aðeins jafnara og tropa þá aðeins yfir í midgaminum. Það geti alveg verið að það sé rangt hjá mér, sko. En við sjáum hérna allavega að tropa eru konum með yfirhöndina þessu leik og þurfa aga til þess að sigla þessu heim. Já, þú þarf að spila smart. Spila smart og Rose á bóðstafnum 86% win probability á Gaben. Það náttúrulega það faceless. Hann helviti sterkur leit, sérstaklega hann fer sér refresher þá bara ef þið ná breykinu á Bristle og Yngvi að búið til rosa mikið pláss fyrir það og til að setja upp þessa fæta en sjáum að þeir eru komnir hérna í Rosebit og... Það er ekki rast og Moislan nær hann að stela. Please. Næ, það hefur ekki að. Hann góðar inn, stoppar teipið! Hvað náði hann í hana? Shardin? Bannerinn, hann fekk bannerinn. Þetta vort sko, ég segi það. Super creeps. Nei! Hann deyr á gleifninum. Við erum að sjá 4 cores hérna á Tropa. Windranger komið gleipnir BKB. Þannig að þetta var samt sem að vera alveg fínu hugmynd hjá Moislarinn að ná þessu. Það hefði náttúrulega verið alveg típist ef hann rúlaði hann inn og tekið Aegis. Já. Töffarinn sem hann er. Hann bjóst ekki við að vera alveg svona snöggir. Hann var ekki tilbúinn fyrir að Rose var döður. Hann fekk bannerinn. Það er einhvað. En það er komið 8k lead og Aegis. Jöp. Þeir eru í bílstjórasætinu, Tropa. Powershot, skátar hérna Icefog. Ég veit ekki hvaða item Icefog komið með núna. Það voru 2 turnafarðir high ground en ekkert Rax ennþá. Yngvar fætar, fær Icepathið en hann notar breykið sitt. Það er öllu flaggað en þá kemur hundur. Býttu nú við. Blastið, ok. Gekkja Chrono. Þriggja manna Chrono. En Jack Hero nær úrstíðinu. Hvað er að gerast hérna? Moisla döður. Nei, þetta var Icefog, ég held að það var Moisla. Buyback og Alchemist. Dongul er látin. Stundur, það var að henda okkur mér í fontan eða hvað? Nei, það er stun. Byttu. Nú kemur Trummy. Trummy er breykaður. Hann lifir. Byttu. Hvað er að gerast þetta? Ég ætla að býða eftir að hann hendur minn í fountain. Þannig kemur það andreifingi. Þetta damage! Og Icefog deyr dieback. Dieback, já, og það er PC sem tekur það. Þetta ætti að vera 2 set. Ef ekki bara allur basin. Eða þess að 3 röks. Ég vil ekki vera leiðilegur en ég held að þessi leikur er búinn. Nei. Ok, þeir eru bara að byrja að klína upp núna. Við vita að Alchemist er 70 sekundur í hann og þeir ætla að taka Megas og Rýmstrákarnir hljóta að vera að klóra sér hausnum. Hvað gerðist? Trummy með fína byrjun og
Nei, ha? Hættu þessu Yngvi. Ég held að þetta sé bara ekki gefa Yngva Primal. Þeir bræðurnir eru búin að vera sturlaðir á þessari hetju síðan hún bara kom út, sko. Já, það er engin líki. Og það gæti bara verið hér, sko. Er Yngvi búin að spila Primal eitthvað í þessu móti, eða? Ég er búin að horfa svo lítið, sko. Jú. Gott ef hann spilaði ekki Primal á móti mínu liði. En þarna var þetta bara... Lykillinn þessu sigur var bara Yngvi og PES. Þeir bara unnuna leik. Ég er hjartalega sammálaður og það er tipp á Trömmi. Og við erum að fara í leik 4. Trömmi náttúrulega rústaði... Hann rústaði leininu sínu en bara Yngvi og PES sáu allan mid-game playmaking. Yngvi góðaði djúpt, PES kom á eftir honum og þeir bara slátruðu þeim. Það skiptir bara engu máli þótt að Fisklisflötu hafa átt einhverjum vandræðum hana með placement og Kronos og hitt og þetta. Já. Þetta var liðið sem steig upp og hérna bara virkilega vel spilað hjá Tropa og ég er bara mjög ánægður að sjá að við séum að fara í annan leik. Kannski var það líka ógeðslega kokki hjá þeim að pikka Alchemist Bristolback inn í hennar AA, sko. Já, Bristol átti bara erfitt uppdráttar eftir að hann fekk Axe, þá var bara Primal komið með Axe sjálfur, breykar hann og já, ég veit ekki alveg, þú veist, en þetta var einhver vendupunktur hann eftir þetta Aegis pick-up. Mér fannst þessi Bristolback aldrei ógna neinu, hann bara algjör non-factor í þessum leik, sko. Hann var bara göttur. Hann var göttur. Já. Þetta var ekki bröddgöldur, það var bara göldur. Lítið sæti svín. Já. En herru, við ætlum að skella ykkur í örstutta pásu og þegar við komum tilbaka að þá ætlum við að kíkja á stutt viðtal. Tilbúin í viðtal. Núna? Já. Ég verði að fara fram og fá mig bara loft, sko. Já, gjör það. Hvað heitir það? Já, ég er bara að fulla það fyrir.
Komið sæl. Í þessu myndbandi viljum við hjá Kraftvélum fara stuttlega yfir T6 línuna frá New Holland. T6 vélarnar frá New Holland koma í mörgum mismunandi útgáfum. Allt hefur það með hvaða gírkassi í vélinni. T6 koma í Electro Command sem 17-16 gírkassi með sjálfskipti möguleika. Dynamic Command sem 24-24 gírkassi sem margverðlaunað fyrir tækni og sparneytni. Síðast en ekki síst þá kemur hann í Auto Command útfærslu sem fullstíglus gírkassi. T6 Electro Command eru framarlega í hentuleika fyrir hinn hefðbundna íslenska bónda. Þær koma bæði 4 og 6 sílindra og eru hestöflin frá 145 til 180 mótorhestöfl. T6 eru librar og drekklaðnar af þægindabúnaði fyrir notandan eins og fjarandi framhásing og fjarandi húsi. Þær eru með 50 km drifi og þægilegt að skipta þeim eða nota sjálfskiptimöguleikann. T6 eru með 100% læsalegri drifrás ásamt því að vera með bremsur í framhásingu. T6 vélarnar eru með 5 tvívirku ökuóttöku attan ásamt því að vera með útskjótalegum dráttarkrók. 3 aflúttakszhraðar eru á vélunum og eru þær allar með Auto PTO kerfinu. LED-vinnuljós eru orðin staðalbúnaðar á T6 ásamt því að þær koma með 2 gulum blikkljósum á ökumannshúsi. Fyrir meiri upplýsingar búnað og verð vil ég benda ykkur á heimasíðuna hjá okkur eða hafa samband við okkur sölumenn landbúnaðartækja hjá Kraftvélum. Það ekki? Leit ekki vel út í byrjun. Þú tók ekki play. Þetta einhver máli, þetta fór dói svo hann. Þessu var ekki. Henni komin í gang. Víkt á. Ég var með þessa áðan sko. Da-da-da-da-da. Mér finnst það ekki, það ekki hátt í þessum sko. Halló, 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 halló. Halló, halló. Í hvað headset er ég? Er ég 3 eða? Og ég lækki mér eða? Prófa það. Halló, halló, halló. Halló, halló. Það er alltaf. Da-da-da. Sjáumst. Komin hérna í 4. leik, TDI vs Rím. Players are load in, sýnist mér. TDI tók senasta leik. Freka convincing, meðan við senstu leiki. Já, áttu aðeins erfitt early game, en síðan bara var keyrt. Já, mitt. Bara primal gaming, sko. Já, þeir fættu vel. Já. Og hérna, já, voru líka kannski með aðeins betri picks. Eða þú veist, pickinn er kannski matchu aðeins betur á móti heitinum hjá einum. Já. En hérna... Það er spennandi að sjá. Ég held að Rím ættu að banna hann primal. Já, primalinn var, myndur þú segja að hann hefði verið stærsta vandamáli í senasta leik? Já, mér fannst leiknum, allir fætar voru stjórna bara Ingva primal og síðan á PS á Windrunner. Þannig að
Ég held að Primalin sé meira þrett en Windrunner en kannski eru öfugt sko. Já, einmitt. Af því að Windrunner gæti alltaf mætt á eftir Primalinum, öllum fætum, spila með honum og þeir stjórnuðu öllu. Já, og setta það líka upp þá þægilegt fyrir Voidin að koma inn og króna eftir að Primalin góður sko. Já. Held að það sé mikilvægt fyrir TDI að ég myndi að pikka allavega eina svona tanki strengþiði sem ekki Tiny sko. Þeir eru mjög hrifnir af Tiny en mér finnst bara Tiny ekki alveg vera að fylla þetta hlutverk sko sem að Tiny sem að Mars og Primal hafa svona gert í leikjum hjá þeim. Já, síðan var þetta náttúrulega líka bara kannski vannmat að pikka, halda þær komist upp með þetta Alchemist, Bristleback, pikka á móti sem AA. Já, einmitt. Hann náttúrulega counter það svolítið út. Einmitt. Og það var, maður tók svolítið eftir að eins og Bristleback, það var eins og hann vissi ekki alveg, hann var eitthvað mjög confused í item-buildinu, náttúrulega út af þessum, hann vildi ekki byggja Bloodstone, hugsa líklega ok, ég fara að blasta mig, ekki ég lagst til að keypti eitthvað sand í lókin, þú veist, svona ekki að optimæsa einhvern veginn hvað heitan sinn geti gert sko, þannig að þeir vilja örugglega fá eitthvað svona meira favorable matchup fyrir Consequence. Já. Og hérna sjáum við eitthvað replays, þetta er laning stage, Trummy mætir og drifur PS en ég minnir að þeir nái, já. Þarna var líka kannski, mér fannst þetta allavega svolítið gríti. Já, einmitt. Hjá Helga þarna að últa Beinton og Trummin í staðan fyrir að drepa bara Moisluna en þarna var líka bara... Þeir vantaði basically blink á Tiny fyrir þetta play að virka. Já. En hann fór náttúrulega inn og náði Moisluna tilbaka en sen er þetta náttúrulega bara ógeðslega langur fight og Voidin kemur aftur inn í hann. Ég held að allir koma aftur inn í hann. Já. Þannig að fáður hann Brissul. Primal spillanir voru allir að gera rosalega mikið í þessum leik. Bæði, þú veist, trampolið, öltið og chargeið. Já, og mér fannst þessi Alchemist ekki eitthvað... Jú, hann formaði ógeðslega vel í byrjun, var bara orðinn... Þannig sé pose 1, fannst mér. Hann var verið að meira prioritas að farma á hann heldur en þannig Brissul. Já. Brissul formaði bara Axe og síðan var hann með liðinu sínu, en þessi kom aldrei inn. Nei, ég mitt. Hann kom aldrei online. Og þetta er svolítið ólíkt rím sko, mér finnst þeir hafa allavega í fyrri svona útgáfum af þessu liði, þá hafa þeir pikkað, þú veist, venjulega eina hetju sem á að, þú veist, vera win-conditionu þeirra, sem hefur verið, þú veist, þegar allavega mitt, þá var það svo mikið hann sko. Já. Fyrir ekki var að spila CK eða Monkey eða eitthvað svona semikari og svo var fekk allavega verið fyrir aftan okkur þessa spil sko. En í þessu, þeir hafa reyndar alveg farið í svona triple core strategíur alveg oft, en þessi bara var ekki að virka kannski bara út á matchupunum, kannski út af því að þeir executuðu ekki nógu vel, en þeir eru örugglega að fara aðeins að skipta gír í næsta leik. Þetta var líka góð fight fyrir TDI og lúkkaði illa þegar þeir viffu svona semispilunum í byrjun, en svo eru þeir bara, kemur geggjað setup hérna fyrir A-blastið og 3 manna tiny spells. Já, og sér eru náttúrulega líka með þarna Shadowfiend sem er náttúrulega bara win lane, lose game, hetja. Jú, það er rétt. Hún er svolítið svo leiðis. Freki gæti sagt okkur allt þess að hetja og hann var hérna, það var kannski mistök að hafa hann bara í fyrstu 2 leikum sko. Game 4 var leikurinn að hann hefði getað sagt skoðanir á Shadowfiend sko. En já, ég við erum komin í drastið. Hvað eru komið með? IO Slardar first pick frá TDE. Þannig að IO, það er actually frekar surprising. Ég veit ekki til þess að slöngspila þessa hetju. Banna... Ok, þetta er Rím IO. Þetta er öfulið hérna. Já, ok. Þannig að, já, Vitstóður Juggernaut hjá TDE, ok, það er mega sense. En já, IO Slardar, það er keislu picks, opener. Slardar gott matchup náttúrulega móti Jugginum, hann getur bassað hann og gert mikið physical damage í hann spinni, þannig Juggernautin aldrei safe í rauninni. Já, og þessi IO er náttúrulega signature súrta hetja. En vissulega Vitstóttur ágætt svona ágætt svara móti IO sko, en náttúrulega með hann double svona hennar kask spell sem bánsar með til tökja hiti mjög öðla. Grimstrúk. Það kemur Grimstrúk fyrir súrta og þetta stefnir í svona strength. Þarna kemur Windrinserinn. Ég er alveg ánægður með það. Já, Windrinser og Mars. Ég er ánægður með að sjá þetta. Þetta geta þær flexa á Yngva og Hjalta. Og þetta reyndist mjög góð hetja fyrir á móti TSR
pikkuðu hann tvisvar í röð og og bara lúkkaði einmitt mjög convincing. Ég er búinn að bíða eftir að pikka þessa hetju í finals núna því að hann lúkkaði eins og hann hendaði playstylum þeirra alveg sérstaklega vel. Hvernig Juggy í þessum patsi? Spurning, ég hef ekki alveg séð nógu mikið til að geta sagt til það sko, en hann fekk einhver buffs. Núna getur þú krittað á spinninu sko. Já. Svona cool dæmi. Það er byggja putts og þetta er putts til að countera Jugger á lane. Þetta er gamalt og gott fram í strat sko. Flashheapin þegar þú fara hann upp í level 2 held ég, þá gerir spinnið ekki damage runni af því þetta það blokkar svo hvert tick á damage. It's the Juggernaut. A fine idea. Og já, þannig að Rím er komin með, já, 2 snakkeljur og 2 spinnið í nakkun. Þannig að það er pikka ansið aggressive aggressive line-upina í game nr. 4. Þannig að þetta er Slardar carry? Þetta Slardar mid? Slardar carry, já, ég myndi halda að þetta væri Slardar carry eða mid. Ég held að þessi putt sé örugglega að fara á móti Jug. Er lækan ennþá opinn eða? Lækan er opinn, þannig að þið geta að fara í lastback lækan. Gæti virka ágætlega með þessum tveimur kissleitjum og Wolfbite er örugglega frekar gott á Slardar sko. Ég velti fyrir mig hvort þeir vanti eina teamfight í viðbót á Rím til að svona búið til smá svona rúm fyrir þessar strengtheitu sko til að koma inn og kasta spelunum sinum. Það er alveg ágætlega mikið af kontróli hjá TDE. Þeir eru með að rýna og Vitsdóttur sem að geta svona yfir kontróla vel. Lúkar eins og næs leikur fyrir Vitsdóttur ef hann fer sinn sko. Það getur verið mjög svona næs bouncing targets fyrir stafinu og ekkert það mörg kontról til að sloppa hann sko. Þeir eru búin að reysa úr svona lastbann TDE. Og nýja, rýna hjá Mars, mjög cool. Svona vision mechanic þar sem að við sjá ekki inn í að rýna hjá óvinnum sko. Já. Ef þú ert inn í rauninni sér það ekki út og ef þú ert úti það sér ekki. Mjög töff sko. Já, það eru lokapikkin hérna. Þetta er spennandi hvað þeir munu fara í hérna. Þetta er svona... Þetta eru 2 midlane pick, eða ekki? Já, ágætlega jafnt svona draftmynd hingað til myndi segja. Það er mjög sterkt fyrir TDE að fá þetta anti-strengt þetta er Þeir vilja ekki byggja Necro, þeir hafa að tapa öllum leikum Necro. Það er að þetta getur verið væðan mögulega, en... Nei, hún er bönnuð. Timber er líka bönnuð. Þeir bönnuð hana sjálfur. Já, þeir bönnuð hana sjálfur, ok. Þannig að það... Prepare for battle. Já, það er kannski ekki það mikið búið til að kontra strength-kóruna. Undying mid, let's go. Já. Gætu farið eitthvað eins og örsvíkir Undying. Undying mid, let's go. Ég var til þess að Undying. Elskar zombie-en, sko. Það er Wraith King Lastback, ok. Startar mid. Já. Ef þeir vilja fá matchupið... Nefnum þessi Putts mid. Já, gæti verið Putts mid. Það er vissulega möguleiki, sko. Ég held að Atli spilir meira Putts heldur en... Hver er offline? Já, Atli er offline. Trummi náttúrulega? Trummi er midlaner, já. Já, ok. Já, þá er það örgulega Putts offline og Trummi mid og Stanley komur á sens. Ok. Ekkert eitthvað rollswap eða eitthvað svolítið stóð til að fá Puttsin og mid. Atli er náttúrulega góður á Putts. Já. En Puttsin er alveg sterkur offline. Hann spilar meira upp á tanki, svona að vera tanki skóðsveika veldur en það sem setur mikla pressu með einhverjum rotation, sko. Geturðu kúað fyrir hotn núna? Já, það er búið að breyta sig. Það er þetta ná ansi löngu pennastriki með þessari kurvu, sko. Þetta er að hugsa sér vel þeir eiga heila mínútur og reserve-tíma eftir, þannig að... Heldur þetta verði random PA eða? Gæti verið sterkt. Það hafa nú góðir menn lent í random PA-leik. Jú. Þeir fengu alveg á pásu, sko. Ég sá allir að Arnar lagði sig aðeins í sófanum, sko. Það var ekki gott. Hann sofnaði í síðasta leik reynilega þá eftir það. En já, ég veit ekki alveg, það væri næst fyrir að taka eitthvað svona, þú veist, kannski örskikar eða eitthvað, hvað byggjaði þetta? Bang! Stunking, ok, þetta er samt ágætt, sko, því það er rosa mikil potential að hitta marga með stönninu alltaf. Þetta er sterkur teamfight hjá TDE. Já, mjög sterkur. Ég held að þetta geti verið gott, sko. Þetta er Putts mid.
Og Sun King á gott matchup held ég á móti Wraith King í lane. Wraith King fyrir Boneguard sinni sem ég held að sé ekki... Hann Dust Devil... Nei, og Wraith King þar, já. Byrju, það skellibildið eða? Já. Byrju, það ekki miklu lélegra heldur en hitt? Jú. Wraith þarna dótið meta sko. Það held ég ástæðan okkur svona sterkur núna. Þetta Wraith Strike eða hvað? Já. Það lítur að breyta. Já, ég held það. Ég held að þetta sé ekki, líka á móti Sun King ekki gott að fara í þetta skelli sko. Það svo mikið EOE í það. Já, eða Mars. Já, svo. Ok, ég held að, já, þetta alveg flókin leikur fyrir Rím sko. Þeir eru ekki með winning matchup á segulinu sinu. Þeir eru með winning matchup á offlinenu, en þú veist, LeBron aldrei að vinna lanes, þeir eru ekki að læga á hann til að vinna lane sitt, þannig að það bara karja leikinn á endanum sko. Já, þetta verður, Yngvi nær alltaf að búið til það mikið space fyrir karriðin sinna, hann ætti að fá einhvers konar farm. Og í rauninni sko, þú veist, Jugg ágætt hetja fyrir LeBron því að hann alltaf að fara að mæta í fætana sko með liðinu sinu og Jugg náttúrulega gefur mjög mikið bara svona með mjög lítið itemum. Hann alltaf með damage og spin og wardin sko, þannig að en snýst, þetta mun líklega snúast þetta millinu og byrju, Trummy tekur putts á mid og Icefox startar offline, ok, þannig að þá, já, ok, já, það náttúrulega líka mjög gott matchup svo sem startar á móti Jugg, ég var ekki alveg búinn að pæla í því, en þá þetta Mars á móti putts og ég held að Mars geti nú bara átt fínt lane þar sko, ég held að það sé örugglega betra fyrir TDA sko. En ég held að Robert hafi farið með Boneguard inn í hennar leik. Þannig að þetta skellibild. Ok. Var allavega með það last second, ef við getum séð það hérna bara... Já, hann með Boneguard, ok. Já. Já, ég ekki konvins sko, ég held að hann ætti að fara í ritt hérna bildið. Það tipp á einhvað, en hann er nú ekki þekktur fyrir að láta þetta á sig fá. PS og slögt tippa líka offline sinn. Og Moisa fer orða lane sitt early. Til ég smoka inn á enemy side og Rím standa saman hinum einn eins og búið að gerast í öllum leikjum í þessari seríu held ég. Já, ég held að Yngvi geti karrið þennan leik á Sun King sko, þetta alveg, þú veist, ég sé ekki hvað á stoppan í teamfights í rauninni fyrir utan að Slardar kemst ofan á hann og fara eldan sko, en jafnvel þá þarf Slardarinn BKB. Hann þarf BKB að því Yngvi mun alltaf fara í Akanums á þessu í þessum leika, ekki? Ég veit þetta ekki, Yngvi hann hefur alveg verið að mixa bildunum eitthvað á Sun King sko, hann ekkert endilega, hann ekki eins og Icefox á SK byggir alltaf sama í bildi, það fyrir Arcane, Blink, Bracer og Axe sem hefur bara virkað mjög vel, en Yngvi alveg þekktur fyrir að fara í Jules eða þú veist, Russia Wind Waker, kaupa Strength, Blink. En hann náttúrulega ekki að fara að flippa eitthvað núna, en hann samt alltaf með eitthvað svona interesting build sko. Móðislega með interesting play og leitt að íta fyrsta gripinu beintin í turn til að reyna að fá líklega leinið sitt aftur á second wave. Feilar hann að blokkina aðeins? Missir aðeins. En næri ekki inn í turn samt. Súrdamæti hann að mitt og... Kannski ég lasta þetta næs hérna. Já, Marsin mjög þægilegur sko til einhvern veginn að hann með þetta AoE poke sko með hérna buffinu sinu. Já. Hérna er við sælininn, það eru tveir Juggar á móti Wraith King, það komið aftur safe carry með það svona. Það á Robert bot, það sem ekki alveg hvað gerist, en hann lifir. Sun King komið með þetta innate caustic leitt sem mjög næst. Gott pose-shot. Spurning hvort það sé góðinn að hann. Yngvi komin í turnin. Já, það samt ekkert aggro, þannig að þetta meiðir hann ekkert sérstaklega. Hann er eiginlega alveg, þeir eru báðir frekar low mana hann á botlininu. Þetta last pick Wraith King ekki allavega gott fyrir lane sko. En alltaf vissi ekki matchupið, þannig að það kannski erfitt að blama, þetta bara alltaf svona safe pick, en
Hann er bara að ströggla mikið hérna. Það er lastið sem er komið 3 lastið. Það er eitthvað. Meðan er LeBron að eiga mun betra lane en topp. Trömmi heldur uppteknum hætti á middinu. 10-4. Já. Hann elskar að spila heitur með mikið base damage sem geta búljað í CS-inu. Þetta er rosalega leik á lækan hérna fyrsta leiknum. Og leikir náttúrulega bara áðan á fíndinu. Já. Hann kom með leinið alveg upp á tunnum en byrjar alltaf að taka tunnin. Hann getur ekki alveg frist leinið hérna, en samt fínt fyrir hann sko. Hins vegar þá ætti Mars að vera með advantage í rune control sko. Á móti Pudge. Hann er með mun auðveldari leiðir til að íta út creepauðinu sinu. Hvorinn sem er að struggla mest er sannlega Wraith King, en kannski er þetta líka pælingin hans að hann sér fram á hann muni eiga erfitt leiðin. Go top minni. Maldit, en hann fær mikið heal, það er erfitt að bursta í einhvern viss healið. Tekur svona talsvert skada. LeBron er að mannfæta. Deyja báðir en Icefog fær XP-ið. Já. Þetta er Icefog í hag. LeBron enn og eftir að eiga erfitt lane hérna í þessari seríu. Go bot. Setur Skellis niður. Yngvar að taka þessu svöglir damage. Skellis er frá lemja, hann á ekki stönn út. PS tanka creeps. Á erfitt með það að notar fyrirfærin sinn og kemst út. En já, það er ansi erfitt að ná burst svona einhverju quick killi á slardarinn með Maledict sko. Þetta heal er svo erfitt að koma sér gegnum. Já. Og Maledict er náttúrulega Þyrftu eiginlega bara að byrja, þeir verða eiginlega að byrja á Ionum til að geta drepið slardarinn. Já, einmitt. Maledict er líka að læra á að því það tekur bara að spilin skoða bara hversu mikið fyrir næsta tikk. Já, hefur lífið lækkað frá senasta tikki og healin eru svona sterkur counter á þetta mekanik sko. En hins vegar eru miklir potential, það er alveg góður potential á svona einhverju gateplay fyrir slöng sko. Fram í húka rúnir í það mitt. En hundurinn fer í bottrúnið. Ég held ég er að ná að halda Sölva frekar lofa mitt sem er góðs viti. Hann skiptast á waterrúninu hérna. Robert Day! Já, ná kill á Robert, það er mjög gott fyrir það. Yngur frekar low en hann... Var þetta eitthvað skelli, explode, bara sprengja skelli í svo fullu eða? Sjá hvað gerist hérna. Nei, hér eru enga skellís. Nokkur low creepið, hann hefur líklega farið í stun. Og power shot. Já, ok. Þetta er svo mikið sprengjað, já, ok. Aðeins, Robert hann var ekki nóg varkaður. Hann gerði sér ekki grein fyrir öllu þessu rosalega núki með burrow strike, power shot, bara allt lífið. Og allt lífið. Hann hefur, þetta er gott af, LeBron er low, en Icefog er líka low. Új, nær hann rétt sem er senasta bassinu. Sárt fyrir LeBron maður. Já, ok. Slöng er samt að, þú veist, hann er að fá mikið XP allavega. Kannski getur hann reynt að nýta það í að hjálpa liðinu sinna á öðrum leinum. Já, og hundurinn er líka komið með fyrsta skipti í seríunni með fleiri til næs heldur en Trummy mitt. Trummy byrjaði rosalega sterkt og síðan bara... Já, einmitt. Hundurinn, þetta er... Hundurinn er standsið mjög vel hérna. Fyrsta skiptið í seríunni þar sem hann er bara að eiga even farmlane. Einmitt. Það er gott. Ég held að sé svolítið á putsinum að setja pressu í early-gameinu sko. Því að hann er ekkert að fara, þú veist, á even farmi þá mun... Já, slankarinn, látinn... Alvöru kersla hérna top sko. Og það hefur viljað meira því frá hundininn. Hjalti TP-r inn, gæti verið gott turnaround. Double TP! Finnur Moistu. Missa spyrinu, ok, byrju, gæti átt eitthvað meira í hann. Hann sér ekki út til að geta teðrað, þetta er enda geggjað nýtt fyrir... Já. Ég veit ekki, getur hann teðrað í gegnum vegginn? Nei, kemst ekki í gegnum vegginn. Já, ok. Þá skiptir þetta ekki jafn miklu máli, ég var bara yfir mig spenntur hann í smá stund á nýju stöffi. Ég veit ekki hvað hann tók á Marsinum sko, hvort hann hafi tekið það eða hitt.
Já, er þetta ekki alltaf þetta, er þetta bara nýtt faceit þetta blend-out? Já, sem ég ætla að segja Reyking, hann náttúrulega með þessum skellís þá hefur hann mikið potensiálega að farma í Woods. Það er góð hérna á Yngva, en Dongul er bara lengst í burtu. Gott power shot, en hann er að hlaupa aftur í hann. Yngvi döður. Það ekki, hvað er langt í burrow strike? 5 sek, Shackle, hann er lifandi 1 sekund í burrow strike. Já. Ok, slagmæti bottom. Hér eitthvað í búið, já, salv á hann, ok, þeir geta góð hérna. Nú þarf hann að... Þeir geta drippað báða á bot, við LeBron í klandri tops kannski. Þeir munu góðan þegar þeir sjá að slöng sé eitt bot mættur, þeir bara þurfa... Þeir sjá núna allavega? Já, sjá núna. LeBron þarf að drulla sér í Woods meðan supporterna... Já, hann gerir það líka. Já, gott hjá honum. Það er góð á Dongul. Kask hittir ekki aftur. Æjá kemur inn. Ok, Pudgeon líka, þetta lítur ekki vel út. Nei. Ná kannski, já, ná Roberti, en veitu... Yngvi! Yngvi tæpur maður. Yngvi ennþá lifandi. 2 hit. Moistlega með hann næst í. Yngvi er ekki með... Geggjaður húk! Geggjaður húk hjá Sölva. Yngvi er ekki með... Hann er ekki með Sandstorm. Einmitt. Ok, já, gott rotation hjá Sölva. Hann fær hann að 2 stacks röglega. Hann fær allavega 2 kill. Já. Mikilvægt 3 pudge. Að fá stacks á flashy visit. Já, hvað er hann að bilda? Hann fyrir í face boots og ætlar í veil. Ok, þannig að hann er að stakka armor, hann vil geta verið tankja móti skildornum. Ferðu bara veil hérna og síðan næsta item eins og blinkaði eitthvað eða ferðu strax í sífasinn? Held að fara í veil blink. Eða ekki? Jú. Það er dive hjá Yngva. Yngva er mjög tanki. En þeir eru búið með báða spiluna, það er ekkert meira í búið. Moisle mætir bot. Yes, á hann vindrun. Nei, hann er döður. Hann mætir með Trummy, ok. Mjög góð rotation hjá, gott reload hjá Moisleni. Hvernig gengur, heyrðu, Já, það er fullt af fólki mætt. Slöng? Hann var ekki að ölti á Trummy. Heyrðu, Æjón er farinn! Þetta er geggja kill á... Æjón fór á þess að taka Trummy. Alvöru gríf á... Moisle minn! Hann típjaði niður eða eitthvað, ég veit ekki. Og svo fleimaðir Moisluna. Þeir gera það stundum, sko. En ef við skoðum hérna bara, þeir eru 3 korarnir, eru efstir í Last Hit Nice. Ok, samt á undan í nettvörð á Slartanum, já. Hann er búinn að fá náttúrulega mörg kills. Helgi er búinn að fá rosalega frítt lane núna síðustu 3 mínútur. Já, það er svona að spila á móti Slartanum, það er ekkert joke þó. Já, það er alveg erfitt náttúrulega, en hann er búinn að nýta sér það. Já, hann er búinn að catcha upp basically, hann er jafn við Slartanum sem er besta hærinni sem hann hefði getið gert. En nú er góð núna. Ásand Omni, þeir vita af því, hann vill... Slöng, cancela típi. Cancela típin, ok. En þetta er fínt fyrir LeBron, þú veist, þá fyrir hann bara að fara í Woods og Moisle er búinn að veista rotationinu í top. Og getur kannski sett pressun á bot, þeir eru 3 þar. Undurinn, hann heldur áfram bara að forma mitti. Það er 10 mínútur og hann spurning hvort fara það. Go á Dongul, hann á ekki, jú hann á ulti. Þetta kask var umöðulega leiðilegt bara, heyrðu, LeBron mættur. LeBron mættur, ok, það kemur ulti, það er ekkert rotation frá Rím, þeir vilja ekki törna hérna. Yngvi! Býtu, ok, Robert döður, Icewaka mættur, þeir munu fá slöng, en þeir fá ekkert meira. Þannig að treyta slöng fyrir Wraith King og ulti hans. Og LeBron ætti að eiga TP til að komast upp aftur, eða ekki? Fór hann ekki gegnum portalið? Jú, hann á TP og það er enginn að forma topp núna, þannig að... Hann ætlar að forma þriðningin í stað. Já, það hefði verið betur fyrir hann að fara topp held ég, því að Slartanum kemst ekkert upp aftur, sko. Nema kannski hann geiti fyrir aftan hann, já. Hann getur náttúrulega geitað, sko. Moisle bara að forma 1 topp núna. Já, Slartan er komin topp núna. Eyðileggja allt fyrir Moisleni. Rera svo Moisle inn á Limmy Creeps. Já, og það hetjan sem að velja sér til að gera það er Æjó. Spurning hvað næsta play Er það Mast-TP top, eða 2? Já, þeir vilja drepa Slartaninn og Æjó saman. Það er ekkert mikið turnaround hérna ef að þeir ná að jumpa Æjóinn. Ef það er smoke, hvað er spurning? Nei. Jú, hann kemur hann. Hjalti mættur, er hann með blink, það er spurningin, hann ætlar bara að hlaupa á það. Glæslegt inn í arína, Moisle down, allir einn eftir. Það er ekki TP, þeir eru alltaf að skilja hann bara eftir, leiða hann með deyja. Geggjað rotation hjá TD, þeir eru komnir... Geggjað burrow strike, Moisle er svolítið nálagt á hann þarna, sko. Þeir eru að leita að aggressive play, sko, en Trummy vill
graður Hann á ekki mana. Nice sidestep. Ok, nice dodge hjá hundinum. Vanur spilar á, eitthvað típi samt mitt. PS að mæta á hliðinni. Hann þarf að íta hann með burtu með spjótinu. Næra spjóta hann við 3, en það engin fleiri típis. Þetta bara... Og hæfa á turnin. Já, Trummi hérna samt ennþá. Hann með húk. Og það íló inn. Þeir vilja fá kill á hundin. Það blinka á Icewalk, ok. Þeir taka PS og fá staks á Trummi, það gott. Og fá turnin. Það var ekkert... Kemur óvart samt að TD vilja ekki mæta hérna og fæta á móti þessu Wisp-TP. Kannski voru þeir ekki með TP readies. Og þeir hafa fullt af spells, já. Vitsvoturinn var ekki með TP, þannig að þeir nýta sér það. Hundurinn góður aftur inn. Hann heldur að þetta væri safe. Nei, hann á ekki mana fyrir Omni og allur fjandinn laus, maður. 2 free kill, maður. Og þeir fá stauri líka. Helviti slæmt fyrir TD, maður. Þeir voru alveg búin að... Nú geti snowballu farið á stað. Já. Það gæti gert það, sko. Spurning hvort að Marsin komið blink. Þetta veldur hann sem mikið á því. Hann svolítið gæinn sem þarf að nissi þetta fyrir þá. Hvað Robert með? Hann ekki með rask. Nei, hann ekki með neitt, sko. Hann þarf fullt af tíma að komast inn í leikinn. En sama saga með Helga. En Helga samt að fara að mæta þess að fight og gera slatta fyrir liðið sitt. Það meðan að Robert ekkert að provæta mikið út. Já, hann með stansi? Ég var búinn að sjá það. Það Jug tekur ekki damage, fær hann þá ekki meira damage, eins og í últíunni sínu. Eða meira attack speed eða ekki, það eitthvað svona... Jugger? Já, Jug. Það eitt face... Já, það hitt mitt. Já, hann kannski með kritti á bleitinu núna. Getur verið. Hitt soundaði gott bara fyrir Agarnum spildi eitthvað. Þeir fá frían dirt bot með Skellies og það smoke frá Rím. Þeir vilja fá eitthvað sem í triangle, það enginn í triangle hjá Dire samt. Þeir splittaðir, Yngvi að fara með Woods. Sölvi sér eitthvað, hann vill fara í trianglein, þeir finna slöng hann niðri, ná slöng. Remi fær að fara í tríð. PS leipur í burtu. Og þeir virðast ekki alltaf fá meira, eða hvað, þeir hljópa ansir hand. Nice slow og PS. Gætum ekki PS. Já, hann ekki með Donglen. Þannig að þeir fá 2 hérna, og Hjalta kannski líka, Hjalti Hann á ekki blink. Já, hann dauður, sko. Blinkaði hann inn í þetta? Blinkaði hann til að hann bjarga PS? Hann ekki komið blink, sko. Nei, ég var að horfa á eitthvað annar sem var með blinktakar. Ég held ég var að horfa á Marsin sem... Hefði líklega komist út ef hann væri komið blinkið. Það spurning hann hefði bara átt að reyna að lemja nokkru creeps. Það var stilt, það var örugglega kveikt á Icewalkinu. Ég sá að blinktakar á cooltowni. Þeir eru aðeins disconnected svona TD núna. 3 gæjar að make aggressive moves inn í jungle menn hinn þeir eru að farma. Ég held að þeir þurfa aðeins að synka sig og ákveða hvar þeir vilja spila og hvort þeir alltaf spila aggressive eða ekki. Það er ekkert mikið gert 3, sko. Þessi Jug var líka búinn að kompaka aðeins inn í hann leik og síðan er allt farið tilbaka. Já, basically. Jugginn þarf að mæti í fight og fá eitthvað nokkuð killseldi til að actually komast á ról. Slangt TPR á turnin. Býtu. Það er eitthvað góð niðri. Góð á að rýna á Robert, hann ásend ulti. En það er rosa mikið að spelsina í gangi. Moislar Ríóleiketar fyrir aftan, hann ætlar að bjarga honum. Næra bjarga út. Það er staur í gangi. Þeir þurfa að resetta hérna TD. Þeir eru búin með alla spelunum. Nice, Shackle og... Yngvi fellur. Kemur Omni. Omni fer connector á Surta, næra hann Surta. Já. Surtunni, ok. Hvað eiga TD eftir svona? Það er... Nei! Blinkjana. Power shoti braut 3 sem hefði connectat og stönni í hundinum. Þeir eiga... Nei, þeir eiga ennþá Pudgeinn inni. Hann ekki einu svona að mæta. Þeir vinna hann að fight án þess að Pudge mæti. Blinkin að koma núna í courier, myndi ég halda á hundin, á Marsin. Þeir þurfa bara Yngva fyrir auka damage með þessum kompómum sinum. Hinnar heitunir ekki að gera nógan skada eins og til að vinna þessa teamfights. Yngvi típa bot aftur. Þeir vilja taka fight áfram. Courier FK. Pudgeinn mid. Ok, þeir góa Moisuna. Ná ekki að breyka dótið. Það börðastræk á Robert. Í bakinu nær Icewalk 2 killum. Hann lósamt, hann með maldið á sér. Pudgeinn að mæta. Þeir eru 3 samt sterkir en ennþá. Pudgeinn gæti... Hann jumpar inn á Jugginn á nærunum. Það er soulbind á Yngva og hund. Trummi dregur hundinu út. Hann ekki að spýra hann í burtu. Icewalk tippar Trummi og Yngvi virðist vera döðans matur hérna. Hann þarf að ná eitthvað næst stönni út ef hann ætlar að komast burtu frá þeim. Já. Það var ennþá... Þetta fara að líta... Það komið 7 á gold lead. Þetta fara að líta svolítið... Bara...
Þetta var lélegt initiation. Þeir blóðu rosalega marga spells á Wraith King. Marcinko er líka þarna inn á Æo og Low Robert. Þeir þurfa að... Spýrar á Æoinn í staðin fyrir fyrir náttúrulega ón okkur öðrum. Hefði hann spjótað Wraith Kinginn, þá hefðu þeir drepið hann sko. Hann var low hana, það var connecta spýrin á hann en hann fór á Æoinn. Það er aðeins að vanta upp á fókusvari hjá TDE núna. Og Rím með pushing power núna frá... Veitu, það er góð á Moislinni. Náðu þeir að drepa hann samt, ég er ekki viss með það, hann er mikið. Nei. Þeir eiga heldur ekki Omni sko. En Jug fær down. Kemur 2 minna stun frá Yngva. Þannig kemur Omnið. Omni á Pudge samt, það er ekki að gera mikið damage. Hann er steindur. Hann er steindur að Jugmaður. Ná bara Moislinni, þetta er ekki gott sko. Og missa sennilega turnin. Þetta er aðeins að jumpa gunnið á þessum mark sko. Liðans er ekki tilbúið að follow up í Arena. Þeir þurfa líka að ná bara fleiri hit. Drömmi stoppar dæfið frá Icewalk, hann setur beisli á drenginn. Banna að dæfa. Spurning, já. Pudgeinn er bara að fara í Axe núna. Þessi Pudge er rosa farmaður. Já, hann er... Hvað er hann með marga? Hann er með 11 stakka líka, þetta er bara orðið skrimsli sko. Þessi Jug er ekkert að fara að drepa þennan Pudge í bráð sko. Nei, sannarlega ekki. Þeir eru ansið mikið til að drepa hann sko. Svo er hann að fara að vera með þetta Purge frá Grimstrókinum og Save. Og heali frá Æo ef hann þarf þess sko. Þeir þurfa alveg bönns á þessu, þeir þurfa að sífast, þeir þurfa helst bara vessel. Svo þegar hann fær Axið og lifesteal-talnum sko, þá snöggt feilur. Hann var ekki undir um vorot til að sjá hann bara úr fók og jumpa hann. Bottonin fellur. Stýturinn á hjá Rím sem að fellur. Þeir eru að grúpa mid eitthvað aðeins. Börtar að pussa inn með Skellies. Eða búið sundið það allavega. Meðan að Slartar og Moisa eru að handa. Wraith King er komin online núna, hann er komin með Armlet og Go á Yngva og Rilo. Hérna er Yngvi, hann er mertur. Ná blink. TP... Óóóó! Það er út, ok. Gott space, gott space. Þá getur Lebrun farmað aðeins. Rólegur. Það er ekki brálegur þóskur alltan. Hvað er hann komið með itemum? Hann er með milestone. Úff. Já, frekar öf sko. Frekar öf. Veri. Þetta er leikur sem ég var til að sjá Mjölni. Já. Helgi er bara ekkert mikið Mjölnir rush carry-spilari eitthvað. Hvað þýðir þetta? Já, þetta er hann að feed-dóti, eða peningadóti. Já, ég veit. Þetta er sparisjóðurinn, samlas upp í Axe. Getur innlistað þetta hvernig sem maður vill. En það ávaxtast með tímanum. 79% vinn. 75% á Rím sko. Þeir TDE þurfa að taka góðan fæt núna eða ætla að snúa... Þeir eru að taka nokkra. Já. Þeir eru að taka lán hjá þessum... Það er að byrja einum. Já, þeir þurfa að taka lán hjá Vitsdóttarnum eða þeir ætla að reyna að komast hratt inn í þetta. Þetta gæti verið það sem þeir þurfa Rím núna að fá þetta second life á Icewalk og þá er farið að vera ansi flókið fyrir TDE að vinna tímvæta því það er ekkert target sem þeir geta í rauninni burstað, engin core sem þeir geta burstað í fyrstu round á spil sko. Nei, akkurat. Trömmi tekur reysinn, það kemur mér óvart, þannig kannski vill verja kipsinu sitt. Mér bara líður eins og Trömmi sé ekkert að fara að deyja. Nei, mitt. En ok, hann er þá að fara að spila mjög aggressively og blinka inn með Axis sitt. Þetta er kannski bara gott. Góð pæling. Icewalk alltaf spila meira safe. Moisla. Icewalk. PS, hann er að... Hann er vindrunnu, slöngarinn, ætti að vera dáinn. Hann er einhverju sjúku deathwoldi en það gerir ekki mikið damage. Þeir eru að keyra, ná 2 killum, spurning hvort þeir fá fleira. Ok. Jæja. Mjög gott find. Finna Yngva. Hvaðan kom Yngvi? Ekki gott. Yngvi er döður. Yngvi er dead. Þetta er óþarfi held ég. Ég held að... Hvaðan kom hann? Já, ég held að þeir hefur bara gett gefið hann turn og fæta high-groundi sko. Núna hafa þeir aðeins meiri tíma til að... Var hann að reyna að kötta veifið eða? Getur verið sko.
Hann var aðeins og öruggum með sig þarna. Og Rím ætlaði hækka hann bara, þeir vita að þeir eru sterkir akkur núna. Komið blink á Wraith líka. Og á þessum tíma leiksins þá geta þeir bara tanka gegnum alla spelana hjá TDI. Það er rosalega lítið sem þeir geta gert til að breyka gegnum allt þetta HP og heal sem er í boði. Já. Taka Tormin. Það er ekki næstu nóg mikið damage til að geta ókunnaði með eitthvað smá. Bara, mér líður svo trömmið ég sé ekkert að fara að deyja í þessum leik, sko. Kannski ef þeir ná mjög góðu Arena með follow-upi, stun follow-upi. Þeir þurfa helst að ná sko supportarum og einu með 2 cores. Og ég veit bara ekki hvort það sé að fara að gera, sko. Það er mjög auðvelt fyrir Surta og Moisa að standa bara alveg fyrir aftan og lega Putz og Wraith King að tanka. Já. Ég setja alveg búinn fyrir framann og hann getur tankað einhverja spels til að byrja með og svo grúpa svona Hjalti nokkrum í Arena kontrinu sitt. Ég held að Hjalti getur ekki verið gæðinn til að byrja fætinn, sko. Nei, en Fresh meat og Pest, dauður. Mér finnst bara eins og þessi Jug, jújú. Mér finnst það Jug degi nema hann ulti og ulti hans er ekki nægilega sterkt núna til að ógna neinum. Bara leið og ef hann ítir að spinn, þá er hann bara dauður held ég, sko. Bara Trömmi étur hann og Dongul lemur hann og Icefog, þannig að það er rosa fátt sem ég sé að þessi Jug getur gert til að breyta þessum leik, sko. Núna þurfa þær að mæta og nota allt rastlið sitt á Rím. Þá geta þeir kannski törna þessu. En þeir eru ekki að svara þessu, þeir eru allar efinn bara að taka Rax sínum mér. Jú, þeir eru smókaðir, ok. Þeir vilja berjast, það eru allir gæðin hérna. Næs Arena, geggjað Arena, en hann er steindauður. Og Lebron Helgi spinnar og... Á einu killi. Óhóhóhó! Þeir eru ekki að deyja! Þeir eru ekki að deyja! Jú, þarna. Ok, ná fyrsta lífinu og kannski einhverjum fleiru. Ok, þeir eru bara 2 eftir. Trömmi er 1 hérna. Góð buybacks, en... Hvernig drepaði Trömmi núna með engu maledikt og engu? Ójójój. Úff. Ultrakill á Trömmi, er hann að fara að fá Rampage-ina? Er hann að fara að klára þessa seríu með Rampage á Pudge? Ná killi á Rampage á Trömmi. Robert Deyr, hann er ekki fyrir að ná að pusha kannski nær hann eins og Raxi. Hvað er þetta? Mantle of Intel? Nei, Bracer. Hann droppar Bracerunum sínum. Og Axinum sínum. Það er aðeins verið að bíða með hérna. Þetta er samt, hann er ekki að enda leikinn allavega, en helviti næst að fá Rampage. Já. Þetta var náttúrulega drauma initiationi sem að þeir fengu. Já. Og spandiruðu fullt af buybackum, en... Ok. Þetta var einhvað. Þetta voru einhver kill. Þeir fá að spila leikinn áfram. Já, þeir náðu að verja base sitt. Já. Töpu einu Raxi, en það er hægt að kompaka frá því. En þetta er ansi strax daga sem að rýmur í núna. Já. En við sjáum að það er hægt að ná, þú veist, það er hægt að ná þessum supportum sem er definitely rétt að leiðin til að gera það. Gott geggjað að rýna hana og spýr. Inn í síðan Burrow Strike ultið og bara fullt af damage. Þetta voru rosa fljótar að törna. Já. Ég held að það var að blinka bara inn í að rýna blind, sko. Þannig er líka supportinir náttúrulega búist ekki við eins og smók kannski, en þetta er geggjað spýr. Vá, hvað þeir voru fljótir! Það var enginn ekkert hérna... Moisa nær samt að lifa í gegnum þetta og healar það og annars hefur þetta farið svo illa, held ég. Og Pudgeinn alltaf er orðin svo sterkur núna að hann getur tankað spells og ef það eru bara einhverju í hliðanum þá er hann að fara að lifesteala með bottinu sínu, sko. Það er rosa flókið að drepa hann, sko. Sérstaklega þegar Yngvi döður með náttúrulega með hérna Sivasa sitt. En ok, það er góð bot. Það er eitthvað að vera að reyna að, já, þetta var náttúrulega þessi Robert allar að reyna að pusha. En það fer ekki langt. Erum með góða leið til að klíra Skellies, sko. Það er búin við top, hann er að fara í manta. Þetta er svolítið, þeir eru ekki með ekki núna, sem Trömmi misti í síðast fight. Já, það er næsti, einhver sleipar á sportdreganum. Nú þurfum við bara annan smók og fullt á drasli.
Og ef þeir ná að sprengja mauslinu, það náttúrulega gerir þetta allt auðveldara. Þeir eru með alltaf spilinu svona, þeir geta náð einhverju initiationi hérna á Rím. Það er þeim í hag að byrja fætinn, Þetta veldur mikið á herðum Hjalta, hann þarf að ná góða rýna til að setja upp fyrir liðið sitt. Svo að Sandkingin komist inn. Ingu vil ekki góða fyrstur inn, þannig að... Og þeir bakka bara eftir turnin. Þeir eru smá sprengir, þetta er alveg skeri að fæta inn í þetta Vitsóttar hérna Mars dæmi allt sko. En já, ef að Moisa stendur með gæjanum sínum á hægrandum sko, þá er alveg, hann er definitely killable sko. Það er mér að skeri sko ef hann er lengst frá aftan og diskurinn er að veða eitthvað hérna. Finnur ekkert. Og Krókur sem að lendir ekki. Það er góð. Finnum við. Og Yngva eitt að labba út í þessu. Rýna! Rýna í bak. Halló, sína Rýna, takk. Ok, en hann fellur Dongul inni, spinn. Ok, Dongul fellur einu sinni. Það er ekkert bæ á... Yngvi dauður, Yngvi á bæbak, engin annar. Já. Æjæjæjæjæj, og PC dreipir sig á blöðmjölinni. Trömmi með útríld, hvað er Trömmi mörg kill? 17-1. 17-1, rosalega framistæða hjá Trömmi í lokaleik kvörðuleildunar. Lokar þessu á Pötts. Kóla GG á Rafþjóðfélagið meira, vinnur þannan leik og er þar með kvörðuleildarar meistarar nr. 3. Já. 3. sísón í röð. Eftir glæsilegan leik. Konfetti, yey! Konfetti, wú! Já, þeir eru bara... Það þarf að búa til súpertím til að vinna þá. Já, en mjög samfærandi leikur hjá þeim. Náðu að setja mikla pressu á óvinni sína og hérna... Já, takk þetta. Að lókum. Eftir geggjaðan puzzleik hjá Trömmi. Já. Trömmi bara... Það var svolítið hann í þessum leik, er það ekki? Já. Þetta var eiginlega svolítið hann í gegnum þessu serju. Já. Hann stjórnaði alveg þessum lækanleik. Já. Hvað spilaði hann í Game 2? Maður ekki. Game 1 var lækan var Game 2, minnum mig. Já, ok, þá var hann... Ok, en síðan í þessum... Náttúrulega í síðasta leik sem þið tapað, þá náttúrulega... Hann stjórnaði þessu, en hann var bara sjáttafínt sem er ekki... Sem er svo létt að drepa. Þannig, já. En jú, Trömmi stjórnaði þessu í gegnum þessa seríu og Icefog eftir húnum, Moisla átti geggju play í Game 4 góð save Nei, Game 3 sem þeir tapa Þannig að en MVP hjá fyrir mig er náttúrulega Trömmi sko. Já. Eða Súrta fyrir að leggja sig. Já, Emil gerði það sem er þurftu og þú veist, en hann var að eiga, þetta voru hans úrslit. Já. Alveg klálega. Hann náttúrulega drafta líka kaftinn þarna og ræður öllu, hann er innvaldur. Einmitt. Ég veit ekkert það, en ég segi það bara, hann er innvaldur þarna og bara karriða sem liðið sitt. Spila bara mjög vel. Heru, þá held ég getum bara klift í pásu og sótt meistarana og afhengt verðlaunin. Komum aftur öll smá.
hjá mér er liðið sem lenti í öðru sæti, það er Tropa de Elite. Bara, ef þið deilið þessum mækarna, þá getið aðeins spurt ykkur nokkra spurningar. Fyrst bara smá lófaklapp fyrir TDE, annars sæti, vel gert. Hvað fór úrskeiðis í leik 4? Hvað haldið þið? Ég myndi setja þetta á communication issues og já, við þurfum kannski bara eins og við vorum að ræða ég og Ingu, við þurfum kannski aðeins meiri reynslu af því að spila saman og skilja nákvæmlega hvern annan sem náttúrulega Rím hafa nóg af sko, því það sem þeir hafa á okkur. En já, við enduðum náttúrulega bara á því að forsa einhverja skítafæta þarna sem að það gekk ekkert upp þarna í svona 3 mínútur og það var bara 10k networth á þá og þetta var eiginlega bara svolítið rough eftir það, þannig að shit happens. Kannski erfitt þegar IO slartar keislan fyrir gang sko. Hún átti ekki að fara, þetta átti ekki að fara svona vel fyrir það sko. Við vorum að taka vondafæta og takk. Og ekki alveg nógu synkaðir einhvern veginn. Þetta hefði alveg getað enda betur held ég sko, en fuck it. Já, bara fuck it sko. Heyrðu. Hvað var, aðeins á betri nótum, hvað var uppáhaldsserían ykkar í mótinu? Uppáhaldsanstæðingar? Klálega TSR. Já. Ok. Yes. Bæta við, það var mjög gaman að taka Boomers 2-0 eftir að hafa tapað 0-2. Það var líka mjög ridík. Já, redemption arc. Já, það var gott. Kekja. Já. Til hamingju með áfangan. Fáum við að sjá TDE í Kraftadöld 4. Já. Ekki. Já, við erum ekki hættir, við erum rétt að byrja. Nú? Þessi, ok. Já, ok. Það er að unmjúta, Snorri. Já, við förum ekki fett. Ég tala fyrir hönd í þetta. Kekja. Ok, herru, til hamingju strákar. Takk fyrir þetta. Er það ekki mynd eða eitthvað svona? Jú, hendi mynd. Ekki? Á ég að taka mynd? Ég sé að þú vilt vera með. I wish, with the cool boys. Það sé ekki það. Let's go. Allir segja Gott. Súper. Takk fyrir okkur. Já, takk fyrir okkur. Já, takk. Þá ætla ég bara að kalla á svið sigurvegara Kraftfélagadeildarinnar 3. Ræðisfélagið, múluna! Til hamingju með sigurinn, strákar. Peppaðir? Þreytir. Já. Þreytir, já. Hugsanir leik 4, hvað, þú veist, eftir að hafa tapað game 3, hvernig ætluðu að redemptiona þetta? Sko, við vorum bara byrjaðir aðeins að hugsa hvernig þetta hefði farið betur og hvort við kannski dröftum aðeins okkur í hotn. Spjöllum aðeins saman og fundum einhverja lausnir og resettum og 4 resettu. 1 náði ekki alveg að resetta. Skiptir engin máli hver það er. En svo komum við tilbaka og... Er Róbert þessi sem resetta ekki eða? Dongul, Wraith King, Consequence. Það var Atli. Já, hvað var ykkar uppáhaldsmoment núna í deildinu 3, fyrir utan kannski að vinna? Sko, persónulega fannst mér gaman þegar þið töpuðu þegar ég var ekki. Það var mjög næs á móti endaköllanum, þannig að sjá þetta á endakallana. Sjá þetta á Frikka líka, geggjaður standard. Sjá alkemist Bjarki. Kannski Frikka enga líka, náttúrulega. Já, Frikki líka. Svo máttu, spurðu líka Róbert. Má ég fá? Já, takk þetta. Hvað var uppáhaldsmomentið þitt í Kraftfélagadeildinni? Þú veit það ekki, sko. Ok, flott. Pizzabak, Róbert. Pizzabak, já! Þannig að þegar við unnum langa Ark-Warden-leikinn á móti TSR, það var juicy. Já! Það var bara mjög leiðilegt, ég fekk ekki að peka Oracle, sko. Já. Það var hatur á minn mann. Já.
Já, ég var ekki inn leikjum. Spilaði eitthvað? Já, takk fyrir þetta. Er það ekki bara komið að... Mæslega, núna ertu búin að vinna slöng í Best of 5. Ætlarðu að hætta að búlja hann? Sjálfsög ekkert á móti slöng, hann fáránlega góður og klukka. Ertu búin að sættast? Já, auðvitað, maður verður aðeins að hæpa upp þetta bíf sko fyrir fólkið til þess að vera að meina mest. En jú, klárlega, bara TT, fucking ógeðslega góði playerar. Allt fyrir content, en því miður ekki í dag, því miður vorum við aðeins betri eftir hennan ógeðslega langan dag, en sjúklega við spilað geggju kraftjöldildi yfir höfuð. Svo bara verður þetta ennþá betra. Takk fyrir þetta. Þá bara já. Alltaf hefðum þetta grip inn og ég held að þessi bara En MVP. Leiðu honum að klára Árós. Hann sem sagt ennþá hérna. Hann í þessu herbyggi. Hann í þessu herbyggi. Það frikki á sjöndadýpunum. Líka svona late game sofa viðtal á eftir, eða ekki? Það engin sofi í dag fyrir mér. Nei, það ekki sofi. Sofin eitthvað cursed. Ok, ekki sofi. Við stöndum hérna í late game viðtali. Ætlar þú í late game viðtal þá eða? Já, hann kíkir. Ég negli kannski í hraðaspurningar. Fá áhorfendur aðeins að kynnast því móislega betur, sko. Stressaður? Já, mjög. Fólk þekkir mikið nóg vel. Ég sé bara æðarnar í enninu að skjótast út, sko. Það eru tveir, já, þetta nú alveg að vera búið hjá okkur í kvöld, en það eru tvö verðlaun sem eftir að veita. Fyrst það sem sagt MVP-verðlaun og það voru margir sem komið til greina. Úr mörgum liðum, til dæmis átti Daniel góða sprettið þarna í mótinu. Það mitt. Róbert fekk einhver stig. Frá sjálfu sér. Nei, ég hef aldrei gert það. Já, Rikki Kaus og Róbert og fullt af flottum spilurum. En í þessari deild þá var einn maður sem bar höfuð ofar herðum og má segja hafi karriérleiðið sitt. Bæði in-game og í strategíunni og það er Trömmi sem fær MVP-verðlaun Kraftfjölddeildarinnar 3. Vel að sig kominn og hann fær Monster Heyrndól og Monster Drykki. Geggjað, til hamingju. Já, svo það þú vilt kannski kynna seinustu verðlaunin sem við náum ekki að veita? Já, síðan síðustu verðlaunin sem við ætlum að veita í kvöld, það er sem sagt leikmaður sem spila flesta hetjur í deildinni. Og hann því miður ekki hér í kvöld. Hann ekki hér í kvöld, hann fór að sinna barni, baby. Þannig að já, það var sem sagt Fannar, Chromium. Og hann spilaði 15 hetjur. Mjög, já, stóð sér virkilega vel í mótinu, karriði líka liðið sitt í 3. sæti, myndi segja. Og vel að þessu kominn. Hann bara Fannar og mátti sækja þetta eitthvað, ef við komum sér til inn eða eitthvað. Þú fær líka Monster Heyrndól og Monster MSG. Já, Monster Heyrndól og Monster í búið Monster. Já, þá held ég að þessi bara viðeigandi að þakka styrktaraðilum, Kraftfjöldum og Monster fyrir að leyfa okkur að halda þessi mót og þakka mótstjórninni sem eru með mér að gera þetta. Takk Hrannar. Já, takk fyrir ykkur. Og Snorri og Rikki og Já, Snorri ekki mynd, og fá Snorri mynd eða? Já, Snorri, hvað er það? Takk líka allir sem komu og í Arína. Já, bara geggjað að sjá alla, góð mæting. Blessaði Snorri. Já, bara takk fyrir geggjaða deild, þetta er búin að vera mjög gaman að prodúsa í kringum þetta allt og spila smá, spila ekki mikið en spila pingil. Já, 1-2. En já, og bara hlakka til að hvað kemur næst, eins og bara í haust, stór plöður fyrir hausti og svona. Hvað er medalíða þín? Bergur? Fyrir Snorra? Hún er þannig að þetta, já, mitt. Já, það var eitthvað. Gleymdi leikmaður, sko. Spila eitt leik og fekk medalíu. Já, sjálfsögðu. Það er bara eins og PS í fyrra. Já, þá held ég að þetta sé bara komið á okkur. Við getum kannski sagt eitthvað frá plönum.
Já, ég var kannski að bjóða ykkur bara sæti og að hlusta á okkur, Berg, spjalla í smá stund. Það er ekki kannski ekkert mikið sem við viljum segja, en... Can't hold all these prizes. Já. Já, sem sagt það sem að... framöndan bara. Framöndan. Við getum allavega sagt að hérna, það verður önnur kraftdeild í, eða annað stórt mót að ári. Já, sem sagt kraftdeildin 4 kemur aftur í janúar á næsta ári. Já. Það er staðfest. Og það verður, já, við erum að stefna að við halda mót með, við getum bara sagt að við höldum mót með öðru formati sem að verður svona mjög skemmtilegt í haust sem verður svipað en aðeins öðruvísi, aðeins skemmtilega einhverju leyti og mun svona að vera, já, held ég gott variety fyrir sinna. Já, ég held að líka að þetta mun kannski gefa leikmönnum sem eru aðeins læra MMR tækifæri til að fá bara leiðbeiningar frá bestu spilurum á Íslandi, sko. Akkurat, og við erum svona, markmið okkar er núna að efla og svona sérstaklega draga inn fleiri spilara og hérna búið til space fyrir svona fleiri til að koma inn og hérna þróast og læra og hafa gaman og taka þátt í þessu svona keppnisumhverfi. Já, við kannski bara komandi vikum eða mánuðum munum við náttúrulega útskýrta betur hvað við eigum við, en en þið getið allavega beðspennt. Já, að þetta verður, svo sagt, já, litla kraftvéladeildin verður haldin í haust. Já. Aðeins öðru í þessu formati. Í september. Þannig að já, það er allt frá okkur í kvöld. Takk hérlega fyrir áhorfið. Takk fyrir þátttökuna. Ég ætla að taka viðtal við Móislu. Viðtal við Móislu? Já, okay. Móisla, viðtal. Já, viðtal við Móislu, ok. Ég segi takk fyrir mig. Sjáumst bara í haust. Halló. Velkomin aftur. Takk hérlega fyrir. Já, virkar ekki sófinn? Nei, það er eitthvað skaft. Andskotin. Ég var að setja þetta á okkur, eða? Headsetið? Ok. Já. Þurfum ekki að taka samt headphones með? Já. Nær það svona langt? Já, þennan gæja. Ég elska. Ég verð þarna hinum megin. Þið verða að sýta báðir þarna, það sem að Robert er. Já, það? Já. Ok, Robert, nú þarfst þú að færa þig. Get the fuck out of here. Voruð þið bara komnir á trúna? Já, hjá mér er Alexander Moisa, COR, kraftvéladeildinni 3 og 2 og 1. Já. Ég ætla bara að spyrja það nokkra spurningar. Já. Svo getum við átt smá samræði. Já. Fyrsta spurning bara, hvað gerir þú svona utan Dota? Hvað gerir ég? Ég sem sagt bara er að vinna hjá Reykjavíkurborg og síðan er ég bara að sinna fyrirtækinu mínu. Ég er að Marinar Síld og já, svo er ég bara að spila mikið Dota og æfa, jiu-jitsu, amerískan fótbolta og... Já, geggjað. Já, bara svona allt og ekkert. Já. Hvað finnst þér nýja patchin Dota? Herra, hann er rosa overwhelming fyrst, finnst mér. Já. Svona til að koma sér inn í þetta. Mér sýnist hann samt funkar vel, sko. Já. Það er ekkert eitthvað eitt sem er ógeðslega broken og þú veist, það var kannski aðeins vesið með koordinatorinn í byrjun. Það sem hann var ekki að sýna MMR í strax sem að það þurfti alltaf að disconnectora leiknum og svona. En já, þetta er svona... Já, fylgjast með MMR bara. Já, erfitt að fylgjast með MMR-inu. En þetta er klárlega svo mikið, sko. Þú veist, hefði átt að patcha fyrst bara eitthvað svona passive
og svo Facet Já, ég abilities. er alveg sammála í þetta innate dot hefði mátt koma fyrst og síðan Facetinn, sko. Já. Og þetta var alveg blaut tuski andlitið, sko. Já. Og náttúrulega kom inn á þetta uppáhaldsmoment í Kraftfélagdeild 3. Já. Áttu kannski eitthvað fleiri moment sem að stóð upp úr sem þú bara manst eftir eða hugsar bara svona einhvern tímann yfir daginn bara? Nei, ég held ekki sko. Ég held að kannski uppáhaldsmomentið mitt þú veist, kannski núna þegar vorum að spila kannski leik 2 þegar ég var klokk. Mér finnst að spila klokkinn rosalega vel. Já. Svo átti ég góða nöku líka þarna, eða svona fína, mér fannst ég ekkert eiga spesnöku. Þetta var rosalegur nagga, sko. Já, takk fyrir. Þetta var frábært. Takk fyrir. Þannig að já, svona kannski þessi síðasti song geggjaður. Og þannig alltaf bara, já, uppáhaldsmomentið kannski bara núna að komast inn í úrslitin og taka þetta loksins aftur. Þú glemdi líka að koma inn á hann, þú syngur líka. Já, ekki? Ég er kórsöngvari. Já. Búinn að vera bassi núna í mörg ár. Já, mikið. Takk fyrir. Takk fyrir. Já, ég er svo að fara í meet and greet, sko. Það 100 manns að bíða eftir mig frammi, sko. Já, red carpet og... Já, það skrifa undir... Moista Cigar að returna. Herðu, ég glemdi Cigar. Shit. Já, ég verðum að taka einhverja myndir einhvern tíma seinna. Já, tökum alveg myndtöku. Já, það ekkert Moista Cigar moment hérna. Nei, en já, hérna alveg spurningar en hendi hraðaspurningar. Þegar þú ert orðið svona ógeðslega góður í þessum leik, hvað þú gerur til að bæta þig í leiknum? Hvernig heldur þú áfram að bæta þig sem spilari? Ég held að svona in general fyrir alla, maður þarf rosalega mikið að geta gagnrýnt sjálfan sig, sko. Já. Hvernig maður spilar og þú veist svona pínu átt að sjá því að maður er kannski ekki jafn góður maður heldur. Já. Og persónulega finnst mér alltaf gott að taka 1 skref tilbaka til að taka 2 áfram. Bara að vera humble þá? Já, kannski bara frekar svona skoða hvort að þú sért að gera hlutina rétt. Já. Kannski byrja að skoða replays aðeins meira og taka 1-2 replay hjá þér líka. Og svona á og til, það þarf ekki að gera alltaf, en þú veist, einhver leikur sem þið fannst, þú kannski ekki spilar rosalega vel, rýna betur í hann, sko. Það er líka kannski það sem að það er náttúrulega margir spilar að tala sko, meðan deildirnar eru í gangi, þá bæta sig flestir mikið, sko. Það er kannski líka það að ég held að flestir horfi á leikina sína, horfi á voddin daginn eftir eða eitthvað og heyra náttúrulega hvað lýsendur eru að segja, horfa á sjálfa sig spila, sko. Ég held að sé ekkert almennt ekki margir sem að eru að horfa bara á publeikina sína í replayin, sko. Nei, einmitt. En það er sem skilar, sko. Ég held að það sé náttúrulega ógeðslega líka mikill munur á því að spila pub og að spila í liði. Já. Veist, í liði ertu með plan, þeir eru allir á sömu blaðsi, þú þekkir alla og getur spjallað alla. En í pub þetta er náttúrulega miklu erfiðara þar sem að, þú veist, þetta er bara einhver randoms. Já. En þá þarf maður að skoða sig rosalega vel, sko, þú veist. Já. Og reyna bara að spila svona sem einstaklingur eins vel og getur, sko. Já. Þá ætla ég bara að henda þér hraðspurningar. Yes. Hvað ertu gamall? 28 ára. Uppáhaldslag? Ég ætla að segja God Hour. Með? A$AP Ant og A$AP Rocky. Það er rosalegt lag. Geðveikt lag, já. Ég er búinn að hlusta á ógeðslega oft. Já, ég var með það, ég hlustaði svolítið á það fyrir 1 eða 2 árum. Já, ég er bara, það poppaði hjá mér og ég er bara búinn að spamma það. Já, það er galið lag. Geðveikt. Uppáhaldslið í ensku? Horfi ekki. Arsenal. Horfi ekki. Arsenal. Ég ætla að segja City og það eru bestir. Making history. 4 sem í röð. Come on. Uppáhaldsbíómynd? Grand Budapest Hotel. Geggjuð. Með Wes Anderson. Já. Æðisleg mynd. Gott svar. Hvað forseta ætlar að kjósa? Veit það ekki. Nei. Því miður, ég er ekki búinn að kynna mér þetta. Viku til að hugsa um. Hvað segirðu? Viku til að hugsa um. Já. Það er bara svona stutt í þetta, maður. Það er að sjá til. Já. Uppáhaldsþættir? Ég ætla að segja Breaking Bad. Já, gott svar. Geðveikir, sko. Ef þú mætti ráða hvaða hetja myndi fá Arcana, hvaða hetja væri það? Clock. Já. Eitthvað en Earthspirit eða eitthvað? Já, Clock. Clock, já. Já. Slöngvað með sama svar, sko. Já. Það er svo mikið sem þú getur gert með Arcana hérna. Ég var alveg til að sjá það, ég hef aldrei spilað Clock. Þú veist, Rockets, Hook og Cogs, þetta er allt. Já, Action og hvað getur gert eitthvað töff með því. Já. Það er mitt, já. Hvað ertu búinn að spila Dota lengi? Bara,
hvað ár byrjaðir? Ég- Dota 1 eða Dota 2, Hón? Félagi minn kynnti mig fyrir Dota 2012. Í rauninni spilaði ég fyrsta leikinn minn í Dota árið 2012. Einhvern tímann í september eða október eða nóvember. Og svo leist mér ekkert það mikið á hann. Nei. En ég ákvað að downloada honum 1. janúar 2013 og hef búinn að spila síðan. Huge. Já, þannig að það hefur verið eitthvað 16 ára cirka. Já, ég var 21 árs. Já, það er ekki 28 núna? Nei, jú, sorry, já. Jú, ég var 2013, jú, ég var svona 17. Já, 17, já. Og síðan já, að lokum uppáhalds voiceline bara í leiknum ever. Erum að tala hetju voiceline eða bara yfir höfuð? Bara yfir höfuð og hetjur, bara Sko, uppáhalds voiceline bara. Hetju, ég elska svona slardarhláturinn. Hann ógeðslega fyndinn. En svo elska ég kóriðsku Casters voiceline. Simón Sigurði! Simón Sigurði! Það er geðveitt. OG inspired. Já, ég elska OG. Hörru, já, þá bara held ég þetta, ég er alltaf búið með spurningarna mínar, sko. Já. Ertu með einhver loka orð, eitthvað svona í lokinu eða? Nei, svona, ég vil bara þakka kærlega fyrir stuðninginn frá öllum. En átti bara ekkert á móti slöng. Þetta var allt líka bara smá svona uppleiki til þess að fá smá beef í senuna og svoleiðis. Það er svona eins og celebrity beef, sko, það er alltaf svona ekkert almennilegt undir því, sko, en náttúrulega fara aðtekli, sko, þetta var gott mím. Þetta er bara svona gott content, þannig að alls ekkert á móti slöng, hann er frábær, ógeðslega góð klukka og bara player. Geggja mót, vonandi bara heldur þetta bara áfram. En mér leist líka vel, ég heyri ekki alveg, vonum að tala undir X-rank mót, kraftfélagdeildin. Já, sem sagt næsta mót verður í haust, litla kraftfélagdeildin, name pending og það verður sett með öðru viðmóti. Það verður þannig að læri MMR spilarar fá aðeins betra playing field og þessi háu rankuðu spilarar sem við eigum í sinni, eins og bara þú og bara allir aðra sem eru í Immortal og Divine, þeir eru kannski frekar að fara í smá svona kennslu hlutverk, þeir sem eru til í það. Er það eitthvað sem að þú myndir hafa áhugað á? Já, klárlega. Þetta er eitthvað sem ég er búinn að vera að hugsa síðan við vorum með fyrstu kraftfélagdeildina að gera þetta. Já. Ég held að ég og Bergur erum held ég fyrstu til að hugsa einhvern veginn svona almennilega út í þetta. Þetta er svo þægilegt einmitt fyrir einstaklinga sem eru undir X-ranki, bæði til að vera betri og líka til að jafna þennan, vera á jöfnu grundvelli. Líka svona skemmtilega að dota, þú veist, hver er að vinna. Já, þá sko við erum að hugsa á móti ef ég vil gefa aðeins meiri upplýsingar. Við erum að hugsa svona kannski líklegast eitthvað undir Divine mode. Það sem er skipt svona millivegin að vera jafnt í liðum en einnig að vinir fá að vera saman áfram. Já. Og þá kannski ef að vinir eru saman í 5-stack og eru hátt MMR þá fá þeir kannski Divine coacha meðan lið sem er lærra MMR myndi fá þig eða fannar eða whatever. Þannig að það er svona verri liðin, þú veist, sem eru með lærra MMR myndi fá þá hátt rankaðan coach. Og liðin sem væru hærra MMR myndi fá kannski Divine eða Immortal, þú veist, lærra Immortal. Ég held líka sko náttúrulega þeir, þú veist, ef þú ert með lið sem er average legend, þá getur náttúrulega high Divine spilari getur alveg veitt mikla innsýn hvernig að komast upp í ancient og svona, og síðan náttúrulega líka. Ég held líka að þetta sé mjög þægilegt upp á það að, þú veist, kannski taka fleiri þátt í því, út af því ég held þetta getur líka verið ákveðið svona mental stuck, að þú veist, sæna upp í kraftfélagdeildina og allt í einu eftir að spila með alveg góðum gæjum og þú veist, kannski fá menn einhverja minnumáttakend og bla bla bla. Þú veist, margir, mér finnst stundum upplifið þannig að margir Íslendingar, eða veist, bara fólk sem ég tala við reglulega og dótaspilarar, eru með einhver svona, þeir halda að séu verri en þeir eru. Þú veist, einhvern veginn, þeir svona downplaya sig ógeðslega mikið. En mestmegnis af þessum einstaklingum, þú veist, eins og dæmis Ruffalo, bara stóð sér ógeðslega vel í All-Star-reiknum. Doomsday, bara Doomsday Dave, eða ekki?
Doomsdave, jú. Já, Doomsdave, hann líka bara absolutely var að smyrja mér þarna í þessum All-Star-leik og margir, þú veist, strákarnir sem voru að lana í kraftvélum, bara virkilega high-level Dota, þú veist, einmitt, þau þurfa bara nokkra leiðbeiningar og menn er að spila ótrúlega vel, sko. Ég held að það muni koma sterkt inn og verða vinsælt, ég vona það allan að bara við getum virkjað fleiri spilara og einnig þá, ég veit alveg af nokkrum spilurum í sinnum okkar sem að hafa mikinn áhuga á að vera svona að þjálfa og kenna. Já. Þannig að ég held að það muni bara vera geggja og við munum náttúrulega, ég og Bergur munum svolítið plana aðeins betur og veita frekari upplýsingar en þetta er svona ground layer, sko. Já, endilega bara æmitt. Þetta er geggja tækifæri til þess að, þú veist, skrá sig sama hvaða rankmenn eru og upplifa líka svona smá svona liðsvæp út af því að, þú veist, Dota er líka, þú veist, þetta er líka bara liðsleikur. Þannig að þegar þú ert að spila með 5 einstaklingum og þið eru að reyna að vinna saman og eru með eitthvað svona plan saman, það er allt annað en einhver ruslpub með 3 Rússum og 1 Svía sem er bara að missa máli, sko, þú veist, maður svona, þú veist, leikmenn sem eru vinir og hafa spilað saman í mörg ár og eru kannski Archon eða Legend eða Ancient spilarar, þú veist, þeir eitthvað að taka pubsana sína og allt það og síðan, þú veist, að þeir þekkja svo vel, skilju, þegar þeir koma saman í lið, þá spila bara virkilega góðan Dota og þeir eru að drafta saman og þú veist, þannig að þetta er svona að spila í svona deild býður upp á svo mörg tækifæri í leiknum sem að eru bara ekki í boði í sko. Já, einmitt. En já, bara geggjuð hugmynd. Geggjuð hugmynd. Það verður gaman að hérna hjálpa til og fylgjast með þessu líka, þannig að... Og síðan fyrir þá sem eru, þú veist, high MMR spilarar, við erum ekkert að sakka ykkur heldur, við ætlum að reyna að halda einhver mót mögulega í sumar, milli jól og nýjárs og allan að vera eitthvað svona lítið mót í ágúst. Það ætlum við kannski að stefna á eitthvað bara hóphitting, bara svona hópefli sem er kannski ekki tengt Dota endilega, að bara finna það sem fólk hefur áhuga á. Koma okkur saman og jafnvel bara fá okkur bjór og spjalla og það verður geggjað. Það getur verið bara hvað sem er, sundferð, hópsundferð. Já, meltdown sundferð. Eða ég veit á nokkrum einstaklingum sem að spila fótbolta, sko, það verður gaman að kíkja í sporthúsi einhvern tíma eitthvað og taka eitt bolta. Eða bara, fara á eitthvað pub eða eitthvað, pubbar allt. Bara whatever, sko. Það verður líka með, þú veist, Dota samfélagið svo þétt og sterkt, sko, á Íslandi, þú veist. Það þekkjast allir mjög vel, sko. Já. Einmitt. Já. Er tónlist? Er búið að slökkva á okkur, eða? Já. Það var náttúrulega slökkt á okkur. Nei. Nei, ha? Heyrðist það ekkert í okkur? Já, ég fylla í hálftíma viðbót, ekkert mál. Var þetta viðtal sakkað, eða? Ok, heyrðist í mig. Byrjum bara upp á nýtt. Byrja að fleima bara. Já, einmitt, gottum við ræðsvöldingar aftur. Ég man ekki sem svörin, sko. Nei, komum kannski ný svör núna. Spicy. Já, það verður fyndið, sko. Já. Var viðtalið ekki tekið upp? Jú, það var tekið upp. Það var tekið upp? Það var tekið upp. Erum við live núna, eða? Já, við erum live núna. Eru þeir að tala við þig? Já, og það náttúrulega, já, ég er með headphones. Erum við live núna? Ég heyri ekkert. Já. Við erum live. Já, hann sagði já. Já, ok. Ég heyri bara, ég fæ bara svona innsæði frá Snorra. Já. Sko, ég var ekkert í þessu viðtali. Snorri svaraði bara fyrir mig. Þetta voru ekki mín svör, sko. Já, ég skilði, já. Með PR-tím. Já, hann er bara að lesa skript og ég er bara eitthvað að endurtaka. Þetta er svo bara að forseta kaplaðarna, bara allir komnir bara með handritið af minni. Já. Nema þú ert með hann í eyrunu. Japp, ég er með hann í eyrunum. Og í hjartanu. Í hjartanu, já. Já, hver á ekki Snorra í hjartanu? Come on. Hann er æðislegur. Hann er geggjaður. Hann er geggjaður. Shoutout á Snorra. Shoutout á Snorra. Já. Erum við núna live, eða? Já, wrap it up, slúttum þessu. Já, bara takk fyrir árið. Takk fyrir áhorfendur. Takk fyrir mótið spilarar og allir sem voru að vinna með mér í þessu og bara allir. Já. Og bara allir. Virkilega skemmtilegt. Allir. Já. Hvað er aftur? Einn fyrir alla, allir fyrir einn. Já, takk. Með þessum orðum ætlum við að kveðja í kvöld.